Góðan morgun, tit. Tað er bara praktiskt. Jákup Sørensen situr aftast har, hann fer at tulka í norðurlendskt. So eg fari at mæla tykkum, sum skilja føroyskt, til at seta tykkum so langt fram sum gjørligt, tí annars verða tit órógvaðir, tí hann fer at sita og tosa beint aftan fyri tykkum. So bara, eg meini, og viss tað er, at tað eru tóm pláss, so er tað best, at tey eru aftast. Bara fyri tykkara egnu skyld. Her eru til dømis fleiri tóm pláss her frammi. Kom fram eftir, so jú betri pláss er her, jú harðari kann hann tosa. Er tað, so stendur skermurin her. Stendur faktiskt tað, sum eg akkurát nú sigi, ja. Cool. So, men viss ikki nakar brúk fyri tí, so kann onkur annar gott sita her. Tað sær ikki út til at vera so øgiliga stórur tørvur á tí. Ja, ja. Lukka bara ein minutt eftir teknikkinum. Tað er faktiskt bara meg. Ok, fínasta slag, so byrja vit. Góðan morgun, tit. Byrja nú. Skal tú so svelgja nær, so. Góðan morgun, og væl afturkomin tit, sum vóru her í gjár, og hjartaliga vælkomin tit, sum ikki vóru her í gjár. Ja, tit eru sjálvandi øll líka hjartaliga vælkomin. Vit vóru her í allan gjár, eg tosaði norðurlendskt í allan gjár. Tað er næstan so tvey vikur í Danmark, tað er næstan so eg ikki dugi at tosa føroyskt meir. Dagurin í gjár hevði norðurlendskt fokus, og tað var nógv interessant at hoyra, og stuttligt altíð at fáa íblástur og hugskot úr grannalondunum, og eisini stuttligt faktiskt at hava eina kenslu av, at vit saktans kunnu vera við. Tí at tað er heilt sikkurt ikki nakað at taka feil av, at vit ikki, okkum nýtist ikki at smæðast burtur, fyri at siga tað á tann mátan, tí at vit hava so nógv genial starvsfólk úti í skipanini, sum gera eitt megnararbeiði, og sum er, ja, sum stendur so absolutt á hædd við alt tað, sum tey gera rundan um okkum. Og í dag er so fokus á føroysk viðurskifti, og skráin er øgiliga fjølbroytt. Tit hava fingið skránna, hava tit øll fingið hana? Hon, ja, og viss ikki, so liggur hon á veg oman gjøgnum brekkuna, so stendur hon í einum sovorðnum stativi her. Her er, og so hava tit fingið eina tasku, tit sum, hava tit øll fingið tað? Annars er tað her úti. Her er ymiskt í. Millum annað, sum eg sigi, so her er regnslag, men her burdi faktiskt heldur verið eina sólbrillur, tað kundu vit ikki vita. Men tað verður so næstu ferð. Eg havi hug at siga tað, at, ja, eg kann fyrst byrja við at siga, at tað verður stroymt alt beinleiðis, og tað verður eisini goymt tað, sum verður stroymt. So tað, sum var í gjár, tað liggur á heimasíðuni hjá Raclip, Pætur, ja, raclip.com. Og tað fer eisini at liggja á heimasíðuni hjá okkum, so tað verður at finna, tað er longu har, og alt frá øllum, og á YouTube. YouTube. So tit finna alt tað, bæði frá degnum í gjár og frá degnum, og frá í dag og her. So at tað verður, sum man sigur, forevigað. Ja, og so hava vit ein tulk aftanfyri. Jákup Sørensen, hann tulkar í norðurlendskt. So at tit, so eg havi sagt, eg veit ikki um tit, tey sum sita aftast, eg hopi ikki tit verða órógvað, so mugu tit bara koma fram eftir. Og so taka vit tað herfrá, tað fer sikkurt at ganga fínt. Her eru fleiri norðurlendingar, sum fegin vilja vera við og fylgja við, hvat hendir í dag. So tí hava vit fingið hann at tulka, og tað verður skrivað og tulkað á skermin her. Til tað praktiska. Evnini í dag og eisini í gjár eru øgiliga ymisk og øgiliga áhugaverd, og tað er í nokk so stóran mun talan um evnir, sum vit ikki eru so øgiliga von at tosa um, og ikki kanska hava tað so øgiliga bekvemt við at seta orð á. Eitt sindur grenseyvirskríðandi viðhvørt. Onkur hevur spurt, tá vit hava fyrireikað okkum, ja, men hvussu skal eg so orða meg? Altso, eg tosi við brúkarar og við forskellig, og hvat fyri orð skal eg brúka? Kann eg siga mogga? Ja, eg kann saktans. Ja, altso, fleyga sær og øll hesi tingini. So eg haldi faktiskt, at vit skulu brúka tey orðini, sum vit føla er natúrlig, og hvussu er tað, sum vit brúka til dagligt, so at tað blívur natúrligt. Og eisini hetta her við ymiskum benevnelsum og orðingum, tá talan er um brekøkið. Her skulu vera nakar, sum sigur, brúkar orðingar, sum virka stoytandi ella ófantaligar, so hevur tað í hvussu ikki verið meiningin, so vita tit tað. Eg hugsi um, tað er ofta at ting, sum ljóða eisini provokerandi, sum onkursvegna í fyrstuni, hvussu flyta nakað. Og í gjár var ein norðmaður, sum, nei, ein norsk kona, sum legði fram um eina verkætlan um kynslív og tey, sum bera brek, og tað var so um tað at koyra í koyristóli. Og yvirskriftin var: "At gå eller rulla, alla vil knulla." Og so flenna øll. Var tað so, jú. Og tað er akkurát sum skek, so flenna man, men so er man absolutt fingið poengið, og tað er eitt sindur har vit eru, at man, vit mugu bara siga tað sum tað er. Eg havi hug at nevna, at meðan vit hava fyrireikað hesa ráðstevnuna, so Doris, sum hevur arbeitt saman við mær alla tíðina, hon sigur ein dagin, altso, hon er suðuroyingur: "Eg veit ikki, fari at ganga tveir heilar dagar og tosa um sex, tað veit eg ikki." So sigi eg: "Veitst tú hvat, Doris, tað er fínasta slag, viss tú tosar um brek, so tosi eg um sex." So tað er eitt sindur, man hevur sovorðnar spískkompetensur, eg eri eitt sindur ervervskadd. Hon er nógv meira inni í tykkara øki, og eg eri meira inni í hinum økinum, tí eg havi arbeitt við harðskapi og kynsligum ágangi í 5 ár, og tað er akkurát sum ikki so øgiliga nógv, sum kann skelka meg longur á tí økinum. So eg haldi, vit skulu bara samd um, at vit bara kalla ein spaka fyri ein spaka, og ansa eftir, at vit ikki seta ta politisku korrektheitina fram um evnið. Skulu vit siga tað? Og so haldi vit byrja. Tóra, tú ert tann fyrsta, ger so væl. Nú er linjan líka sum løgd, tá. Rætturin at vera tann, eg eri. Og tá eg sigi hetta, so ljóða orðini væl. Svarið eg vanliga fái upp á spurningin ella setningin er: "Sjálvandi hevur tú rætt til at vera tann, tú ert." Hinvegin liggja tvey týdningarmikil evnir í hesum setninginum. Annað ræður um sjálvan rættin, eg havi at vera tann, eg eri, og hin leggur upp til spurningin: Hvør eri eg í veruleikanum? Uppgávan at svara hesum spurningum er ikki løtt, tí í summum førum er neyðugt, at fleiri standa saman um uppgávuna. Eg veit tó, at bara tað, at eg eri til, gevur mær nøkur grundleggjandi rættindi, mannarættindi. Og hervið finni eg eisini svar. Eg kann peika á mannarættindasáttmálan, tí eg eri menniskja. Um eg var eitt barn, so peikaði eg á barnarættindasáttmálan, og tí eg beri brek, so peiki eg í dag á ST-sáttmálan um rættindini, sum eg havi sum einstaklingur. Tá ið rættindini standa skrivað svart upp á hvítt, so kann tað onkuntíð vera lættari at kenna til míni rættindi, enn at kenna og vita, hvør eg í veruleikanum eri. Tað krevur eitt sindur meir. Tað er meira persónligt, og tað er í grundini ikki altíð lætt at vita, tí veruleikin er heldur ikki altíð ein konstantur veruleiki. Og tí eg eri samansett av fleiri pørtum, sum gera meg til eina heild. Eitt menniskja. Eitt menniskja, sum framum dýrið hevur eina visku. Hetta merkir millum annað, at vit sum menniskju eru einstaklingar og hugsandi, sansandi verur, sum tó finna tryggleika í felagsskapinum. Takk. Vitandi um rættindini, sum eru skrivað, so hevur tað týdning, at eg í felagsskapinum kenni meg elskaða, virðismetta, men tað hevur eisini týdning, at eg viðurkenni meg sjálva, hvussu eg síggi út, og eisini kropp mín. Sjálvsmyndin og sjálvsálitið er alt tengt at hesum, og hervið eisini sálarlig heilsan. Og soleiðis er tað fyri okkum øll. Tað er her í dag, at eg havi hug at steðga. Eg og vit øll eru jú samansett. Ein partur av okkum øllum ræður um nakað so grundleggjandi sum kyn, kynslív og hervið eisini kropp okkara. Kynslívið er ein natúrligur partur av øllum menniskjum, eisini okkum, sum bera brek. Eitt sindur løgið, tí tá eg fór at leita ella hugsa um, hvat kynslív er, Og tað er kanska orðið, sum ger tað, at eg valdi at brúka kynslív í staðin fyri seksualitet. Og hvussu tað kann forklarast ella skiljast, so fór eg eitt sindur at ivast. Og eg fór at leita og lesa eitt sindur, og eg googlaði eisini. Og nakað av tí, sum eg fann, er hetta. At kynslívið er ein samantvinnaður partur av persónsmenniskjuni hjá øllum menniskjum. Kynslív er ein grundleggjandi tørvur og partur av at vera menniskja, sum ikki kann skiljast sundur frá øðrum partum í lívinum. Kynslívið merkir ikki tað sama sum samlega. Kynslív er heldur ikki tað sama sum at fáa fulnað, og heldur ikki tað sama sum eitt erotiskt lív. Og tað kann vera partur av okkara kynslívi, men nýtist ikki at vera tað. Kynslív er nógv meira enn hetta. Tað er tað, sum drívur okkum at søkja kærleika, hita og nærleika. Hetta gerst sjónligt, soleiðis sum vit kenna okkum, ella føla okkum, røra okkum, nerta við ella vera nortin við. Tað ræður eins nógv um at vera sansalig sum kynslig. Kynslívið hevur ávirkan á tankar, kenslur, handlingar og samveru okkara, og harvið eisini bæði á sálarliga og kropsligu heilsu okkara. Tá ið heilsa og sálarlig heilsa er ein grundleggjandi mannarættur, merkir tað samstundis, at kynslig heilsa eisini er ein grundleggjandi mannarættur. Í veruleikanum, so skulu vit inn í kjarnin av tí at vera menniskja. Ráðstevnan í dag, ið eitur Brýt tabu. Yvirskriftin boðar frá, at her er nakað, sum vit eiga at taka í álvara. Somuleiðis eru her viðurskiftir, sum vit eiga at gera betri at taka upp. Bæði við hvønn annan og eisini við tey, sum kenna seg ovbyrðað av at stríðast við tað, sum á mangan hátt er fyritreytin fyri eitt gott lív. Hetta er ikki, sum vit kanska hava lyndi til at hugsa, ósømiligt at tosa um ella óviðkvamt at taka upp. Tí einans við at seta orð á tað, gerst tað natúrligt. Vit tosa ikki bara um kynslív hjá fólki, ið bera brek, men eisini um kynsligan ágang. Fyrst skulu vit sjálvandi staðfesta, at vit, sum bera brek, hava eitt kynslív. Síðani kunnu vit staðfesta, at vit, sum bera brek, kunnu vera í størri vanda at vera fyri kynsligum ágangi. Og hetta er ein álvarslig avbjóðing. Í kunningini frá Almannaráðnum um ráðstevnuna verður eisini, ella enntá staðfest, at fólk, sum bera brek, eru fyri ágangi, og tað vita vit. Gransking aðrastaðni vísir, at hesi fólk eru í størri vanda fyri ágangi enn onnur fólk, og samstundis fáa tey minni stuðul, eftirsum vit hava lyndi til at síggja skerda førleikan ella brekið heldur enn ágangin. Víðari stendur, at tað er trupult at tosa um kynsligan ágang og annan harðskap, og uppaftur truplari vísir tað seg at vera, tá viðkomandi, sum er fyri ágangi, ber eitthvørt brek. Júst tí hevur Almannaráðið, Sig Frá, saman við Nordisk Velfærdscenter, skipað fyri hesi norðurlendsku ráðstevnuni, og tað ynski eg at takka fyri. Sum eg byrjaði við, so skulu vit sjálvandi kenna okkara rættindi, men vit skulu samstundis gera betri til at kenna okkum sjálvi. Vit, sum bera brek, eru ikki øðrvísi enn onnur menniskju. Og tí er tað óivað óneyðugt hjá mær at siga, hvussu stór hendan avbjóðing í veruleikanum er. Tí vit eru øll ótrúliga ymisk, eins og øll onnur. Fyri okkum kann tað eisini vera ein avbjóðing at kenna okkum sjálvi, og tí hava summi brúk fyri hjálp til hetta. Samskifti, vegleiðing, ráðgeving, samvera og møguleikar at vera virkin og læra at kenna egin mørk. Tað er tað, sum hevur stóran týdning at fáa virkað. Eg kann stutt vísa á Eystursáttmálan um rættindi hjá einstaklingum, ið bera brek. Ein og hvør, ið ber brek, hevur rætt til virðing fyri sínum egna likami, likamliga og sálarliga sjálvræðisrætti á jøvnum føti við onnur. Føroyar skulu taka øll hóskandi stig til at verja fólk, ið bera brek, fyri einari og hvørjari erræning, harðskapi og misnýtslu, og eisini viðurskiftum, sum viðvíkja kyni. Tryggjast skal kyns- og aldursstýrd ráðgeving og stuðul til fólk, ið bera brek, og teirra avvarðandi og hjálparar. Eisini við at geva upplýsing og uppvenjing í, hvussu ein sleppur undan, hvussu ein sleppur undan, verður varugur við og boðar frá tilburðum um eirræning, harðskap og misnýtslu. Beinast skal burtur mismunur móti fólki, sum bera brek, í øllum viðurskiftum, sum viðvíkja giftarmáli, familju, foreldraskapi og persónligum sambondum á jøvnum føti við onnur, til tess at tryggja, at rætturin hjá øllum fólkum í giftingarførum aldri, sum bera brek, til at gifta seg og stovna familju, sum byggir á frælst og fult samtykki frá báðum fulltíðarpørtum, verður viðurkendur. Hetta eru stór orð. Rætturin, hann er staðfestur. Men ráðstevnan, bæði í gjár og í dag, brýtur tabu. Boðar frá, at her er nakað at arbeiða við. Skyldurnar, sum Føroyar og eg og tú hava mótvegis teimum, ið hava avbjóðingar, eru staðfestar. Men spurningurin er, hvussu vit laga umstøðurnar soleiðis, at hetta gerst veruleiki. Eg fari í dag ikki at gera meg klókan uppá stóru tabuini, sjálvt kynslívið, ella um vandan fyri kynsligum ágangi ella harðskapi. Tað lati eg tykkum, fakfólk, sum luttaka í dag, gera. Eg fari tó at staðfesta, at her eigur munagott arbeiði at gerast, so vit kunnu kenna betur tey føroysku viðurskiftini hesum viðvíkjandi. Tí vil eg staðiliga heita á tykkum øll og politiska myndugleikan ikki longur at lata hetta vera eitt tabu. Hetta er ein veruleiki, sum vit eiga at seta orð á, gera nakað við og als ikki at góðtaka. At fólk yvirhøvur undrast á ella ivast í míni rættindi, fyri síðan at ivast í, um vit, ella eg sum beri brek, havi tørv á einum kynslívi. Tað ger meg ørkymlaðan. Hetta er einki at ivast í. Eins og øll onnur hava vit rættindi og skulu eisini hava møguleikan til eitt kynslív, sjálvandi um vit ynskja tað. Eins og øll onnur. Í 1982 giftist Joni Eareckson við Ken Tada. Tey góvu hvørjum øðrum sítt ja at liva saman í viðgongd og mótgongd og harumframt alt tað, sum sermerkti Joni. Tann veruleika, at hon hvørki fekk brúkt armar og bein og var bundin til koyristól. Júst her liggur ofta tað, sum onkur kann ræðast. Ken sigur, at fólk undraðust á, at ein maður, sum var væl fyri, sá nakað í eini kvinnu, sum bar brek. Hvat var dragandi ella eggjandi við tí, og hvat sá hann í henni? Ken sá nakað, sum fleiri onnur ikki sóu. Hann sigur, at tey, sum kenna Joni, vita, at hon hevur eitt vakurt hjarta, og hon er vøkur innan, ljóðar sum ein klisjé, men hann bleiv forelskaður í henni. Joni sigur, at hon var bangin, tá hon møtti Ken, sjálvt um hon helt, at hon hevði livað nóg leingi einsamøll. Hon ferðaðist nógv og dámdi sítt frælsi, men hinvegin visti hon væl, at eingin hevði nakrantíð spurt hana um at koma út við sær. Joni og Ken møttust og komu at kennast, og eitt kvøldið bjóðaði hann henni so út. Hann var søgulærari, og næmingarnir undraðust á, at hann vandi so nógv. Men Ken visti, at hvis hann skuldi bjóða Joni út, so var hansara uppgáva at fáa hana úr og í rullustólin, nakað sum hann sjálvur skuldi gera. Og hetta var bara byrjanin til tað, sum slett ikki líkist teimum vanligu, vøkru, einføldu, romantisku søgunum, sum vit vanliga siga hvørjum øðrum. Fyrstu ferð tey vóru úti, vóru tey í biografi, og tað kvøldið mátti Ken bæði skifta posa og tøma posan við pissi aftan fyri eitt træ. Ja, tað sum fer inn, tað má eisini út. Og tað høvdu tey ikki hugsað um tað kvøldið, tá ið tey fóru út. Og vinirnir høvdu ávarað Ken. Teir royndu at fáa tey at fara burtur eitt vikuskifti einsamøll, so hann veruliga kundi síggja, hvussu stór hendan avbjóðingin var. Men hann noktaði. hóast tað var eitt hav av ósvaraðum spurningum um, hvussu hetta fór at ganga. Og tey fyrstu árini vóru trupul, tí Ken mátti gera alt einsamallur. Hann mátti vaska smyrslið av andlitinum hjá Joni, hjálpa henni á vesi, venda henni í songini um náttina, tí tað kundi hon heldur ikki gera. Hann undirvísti um dagin og keypti inn aftan á arbeiðstíð, og hetta kravdi nógv meira, enn hann hevði hugsað og væntað. Tað var kropsliga møandi og sálarliga ein avbjóðing. Einaferð segði hann við Joni, at hann kendi tað, sum hann var komin í eina fellu, og hendan kenslan gav honum skuldarkenslu. Her var samveran og samtalan góð. Joni svaraði: "Um eg var sum tú, ella um eg var tú, so hevði eg følt akkurát tað sama sum tú, og tað er ikki tín feilur." Tað gjørdu tey av ikki at fylla hvønn annan við vreiði, men heldur at biðja um hjálp. Og vera opin og ærlig við hvønn annan og loysa trupulleikarnar við at tosa um teir, heldur enn at goyma og grava teir niður. Joni sigur: "Eg haldi, at tað er ein fyrimunur, at eg giftist við mínum besta vini. Brek hevur ikki verið í vegin fyri kropsliga nærleika okkara, men vit vita, og vit hava roynt, at tað er meira í romantikki og kynslívi enn tað, sum hendir frá beltinum og niður." Tað er alt hetta, bæði tað vakra og avbjóðingarnar, sum vit skulu tora at seta orð á. Um tit spyrja meg, sum ein, sum ber brek, so haldi eg, at vit eiga at styrkja um persónligu bondini. Hervið eiga vit at gera grundleggjandi rættindi galdandi og gera karmar soleiðis, at fólk, ið bera brek, fáa møguleika at læra seg sjálvan at kenna, um neyðugt fáa dygdargóða undirvísing og ráðgeving, so tey til dømis ikki sita einsamøll á netinum og leita sær ósoldaða vitan, sum sjáldan hevur nakað við veruleikan at gera. Fáa møguleikar at koma út, vera saman við øðrum, og á nakran hátt gjørligt at møtast og natúrliga gerast góð við ein, sum tey eisini kunnu luta lívið saman við. Ja, kynslívið hevur týdning. Tó hevur umsorgan, nærleiki, kærleiki og góðar løtur saman, uttan at kynslívið endiliga er í miðdepli, stóran týdning. Joni hevur eisini sagt: "Um tú veruliga trýrt upp á virði í lívinum, so hevur tú umsorgan fyri teimum veikastu og mest viðbreknu borgarunum í samfelagnum." Við vón um, at vit megna at knúsa hesi tabu, vil eg takka tykkum fyriskiparum og øllum tykkum, sum vísa áhuga og vilja gera nakað munagott hesum viðvíkjandi. Tá fara føroyingar at merkja, at her kunnu vit liva rættin at vera tann, vit eru. Takk fyri. Bíða líka, Tóra. Tóra, tú skalt líka heilsa upp á Doris. Og eg sigi Tóra, eg meini Tóra við Keldu, so vit hava eitt sindur lyndi til at vera so óformell í Føroyum, men tað er kanska tí, at eg haldi, at øll kenna teg, men tað gera tey nokk eisini tey flestu. Takk fyri, Tóra. Við Keldu. Takk fyri, Tóra. Ein rørandi røða. Og eisini øgiliga sigandi og upplýsandi. Fari at geva tær eina gávu, afturfyri at tú vildi brúka tíð upp á hetta her. Og tað er ein gáva, sum okur hava keypt frá verkstaðnum Virkni í Havn. Og eg rokni við, at tit flestu vita, hvat tað er, men tey, sum ikki vita tað, tað er eitt verkstað, har sum fólk, sum bera brek, arbeiða nógvar tímar hvørja viku. Og tey gera øgiliga nógv vøkur ting. Eg havi nøkur av teimum heima hjá mær sjálvum. Og so fór Elin og eg ein túr ein dagin. Fóru runt, hugdu, hvat skulu okur keypa, so fóru okur inn á Virkni. Og har hingu nakrir fuglar, sum okur fullu fyri pladask. Og teir eru gjørdir úr leiri, ja. Og seta ull á, og tað serliga er, at ullin er frá Stóradímum. So tað er ein gáva, sum er eitt sindur økologisk, og hon er sosialt medvitandi og øgiliga pen, og so fyllir hon ikki so nógv. Og so er tað eisini eitt kort, sum ein sum eitur Hans Eli hevur málað. So enn eina ferð, takk fyri, og øll sum koma at geva sítt íkast í dag, fáa henda fuglin, og teir norðurlendingarnir sum vóru her í gjár, hava eisini fingið ein sovorðnan fugl heim við í kuffertið. So, ja. Takk fyri. Bjørghild, Djurhuus, ger so væl. Tit sum komu inn aftan, sindur aftan á vit byrjaðu. Vit hava ein tolk aftanfyri, sum tolkar norðurlendskt, og eg sigi tað við øll, tey sita aftast, vælsignað at koma, her eru fleiri tóm pláss her frammi. Um tit órógvast her aftri, og so kanska geva Jákupi eitt sindur betri rúmd og pláss til at tulka, so øll tey norðurlendsku eisini fáa verið við. Her eru minst 10 pláss her frammi, so kom endiliga framum, sett tykkum. Ger so væl, Bjørghild Djurhuus, heilsufrøðingur. Eg havi hetta her av Veittra vita 5 minuttir eftir. Ja. Ger so væl. Ja, góðan dag, øll somul. Stuttligt at síggja so nógv fólk. Eg havi starvast sum heilsufrøðingur í Gigni síðan mitt í hálvfemsunum, til fyri nøkrum heilt fáum døgum síðani eri eg givin á arbeiðsmarknaðin. Og tað er út frá mínum gerandisdegi og mínum royndum, eg skal siga nakað um kynsliga heilsu og kropsfatan. Sambært WHO er kynslig heilsa ein støða, har likamligur, sálarligur og sosialur trivnaður er knýtt, relaterað til kynshug, ella kynshugi. Tað krevur eina jaliga og virðiliga tilgongd til kynshug og kynslig samskifti, eins væl og møguleikan at hava trygg kynslig upplivilsir uttan tvang, uttan makt, mismun ella vald. Átøk, sum hava til endamáls at fremja kynsliga heilsu og trivnað, snúgva seg um, umframt at breiða út vitan, at økja sjálvsvirði hjá borgarunum, teirra tilviti og persónliga styrki til at standa ímóti at fara inn í eitt óynskt kynsligt samband. Og tilgongdin skal vera jalig og virðilig. Lýsingin av kropsfatan er: Eg virði og góðtaki allan tørv og mín kropp akkurát sum hann er. Allarfyrst vil eg eisini siga stóra takk til fyrireikararnar, at tykur varpa ljós á hetta týdningarmikla evni, og hetta verður sera áhugavert at hoyrt alt, sum komið fram higartil. Tey, sum eru líka gomul sum eg, minnast, hvussu tað var fyrr, tá eg var barn og ung, at alt sex var tabu. Hóast okur øll vistu, at tað var ein natúrligur partur av einum menniskjaligum tørvi. Eg plagdi at siga við børnini: "Hetta er líka so natúrligt sum at eta, sova og vera til." Tí er gott, at slíkar ráðstevnur verða hildnar sum hesar. Tí okur vita, at nógv er hent innan økið, men okur vita eisini, at tað er langt á mál, og at okur øll somul hava nógv at læra. Endamálið hjá Gigni er millum annað at fremja heilsu og fyribyrgja sjúku, og ein av kjarnuveitanunum er at veita heilsufrøðiliga tænastu til allar familjur, børn og ung í Føroyum, sum er millum annað at ráðgeva viðvíkjandi likamligari, sálarligari, sosialari heilsu og trivnaðin hjá børnum og ungum. Allar barnafamiljur í Føroyum fáa eina heilsutænastu. Tann allar, allar fornemasta uppgávan hjá einum heilsufrøðingi er fyribyrging. Og júst tað hava okur høvi til, í og við at okur síggja øll børn frá nýfødda barninum og til endan á fólkaskúlanum. Okur eru øll fødd við einum tørvi, sum seinni blívur kynsligur. Okur vita, at lítil børn dáma at og gleðast um kropskontakt, at tey blíva kroyst, klemma, kela og mussa, og tá kunnu lítlir dreingir fáa standing, uttan at tað er kynsligt. Og øll lítil børn kanna eisini sín kropp og nema seg á privata øki, uttan at tað heldur hetta er kynsligt. Tað kemur seinni, gentur byrja kynsbúning um 10 til 13 ára aldur, um dreingir um 12 til 15 ára aldur. Okur hava sum heilsufrøðingar eina umráðandi uppgávu, ja, ikki bara okur, men øll, sum eru um børn til dagligt í gerandisdegnum, at okur frá byrjan av virða tað privata økið, bæði við gerðum og orðum. So barnið veit og følir, at hetta er nakað heilt natúrligt. Tá eg sum heilsufrøðingur í skúlanum møti fyrsta floks barnunum og teirra familju, tá práta okur um ymiskt sum hevur týdning fyri familjuna. Millum annað koma okur inn á tað privata økið. Eg spyrji: Vita tit, hvat tað privata økið er? Og tað gleðiliga er hent tey seinastu árini, at í dag eru fleiri og fleiri, sum siga: Ja, tað veit eg gott. Ein genta segði so fitt: Ja, tað veit eg gott, tað er mítt hjarta. Eg sigi við tey, eg havi eina mynd av einum barni, sum fer í bað, at tá tú fert í bað, so kunnu gott foreldur, ommur og abbar gott turka tær um kroppin, men eingin má spæla við tína pissikonu ella pissiling. Tað er ikki loyvt. Eg sigi, heima bestemma tey vaksnu, her á skúlanum tað stjórin, men yvir tí privat er tað bara tú, sum bestemmar. Tú kanst sjálvur røra og spæla við tín kynsgøgn. Ein smádrongur og foreldur hansara eru inni hjá mær og práta um hetta evni. Tá eg sigi hetta her, so hyggur hann so fitt upp á pápan og sigur: Spælir tú við tín? Og heldigvís svarar pápin: Ja, gott, tað geri eg. Henda søgan sigur, at tað er loyvt at tosa um evnið, at tað ikki er tabu. Tað er ikki flovisligt. Okur virða barnið, men síðst men ikki minst, at tað leggur lunnar undir víðari samrøðu av hesum slag, eisini tá koma til tannárini. Og so er eisini fáa tað fram, at eingin kann heldur biðja teg røra við teirra kynsgøgn. Eg tosi við børnini eina ferð um árið, ella eg havi tosað við børnini eina ferð um árið, og tey minni tey aftur á, hvat tað var, eg tosaði um. Og eisini tá eg fari í flokkin, so plagdi eg siga: Hvussu var tað nú? Hvat siga tykkum nú? So rópa tey hart: Tað er ikki loyvt at røra við hjá nøkrum øðrum, og eingin má røra við meg. Og tað er ikki ein hemmeligheit, ið barnið skal ganga við. Tað er eisini viktigt at fáa tað við. Tað er ymiskir mátar, okur kunna velja at greiða frá hesum evnum. Eg nýti sum sagt ein faldara við myndum. Annars starvsfelag eg kenni, hon setir seg niður við barninum og teknar ein sirkul ella ein kvinnumann ella hvat tað skal vera. Og innast í midtini skrivi eg, í næsta teigi tey næstu, og tað kann vera nærmasta familja ella vinur, og síðst onnur. Møguleikin er at práta um mørk, og hvør kann røra við meg, og hvør kann koma tætt upp á meg. Tað er ein góður máti at práta út frá. So fleiri eru undirvísingarhættirnir, sum eru góðir at koma í samband við barnið, og tað mest umráðandi, hvussu fái eg boðskapin fram. Seksualundirvísing er sera umráðandi fyri kynsliga heilsu og trivnað hjá teimum ungu og kann forða fyri, at tann ungi, børn, vaksin, verða krenkað kynsliga, og sum okur øll eiga at fyribyrgja. Tí endamálið má og skal vera, at eingin verður tvungin til kynsliga samveru uttan samtykki. Og okur vita, at tað eru ræðandi tøl her, sum siga nakað annað. Hvat er normal kynslig samvera, er tá tveir partar eru samdir um, at soleiðis skal tað vera. Fyri nøkrum árum síðan starvaðist eg í skúlanum Trønni, og minnist eg væl onkra hending. Eg haldi, um eg skal siga um meg sjálvan, at eg eri rættiliga opin, so upplivdi eg mína ótilstrekkiligheit og ósikkurheit. Minnist enn mína fyrstu samrøðu um kynslív við deyva gentu, har eg greiddi frá via tolk. Og eg varð heit um skallan bara við tankan. Eg føldi meg so kiksaða, eg veit ikki, hvat orð eg skal brúka. Eg var so ósikkur og so fakliga óílatin, kann eg siga. Minnist eisini eina aðra støðu við nøkrum dreingjum við Asperger, har eg skuldi vera so natúrlig og greiða frá tí normalu kynsmenningini, og prátaði um onani, fleiga sær, sum ein natúrligan part. Og eg datt í ta veitina, at tað var so natúrligt og so almindeligt. Tað skiltu teir ikki. Hetta førdi til nakrar stuttligar hendingar heima. Tann eini drongurin setti seg við døgurðaborðið at hjálpa sær sjálvum. Og mamman var heldigvís ein, sum segði: "Hygg, far tú út at vesa og ger teg ferdigan, vaska tær um hendurnar og kom so aftur til borðs." Ja, men Bjørgvin segði tað, at tað var so. Eg mátti venda aftur og siga og vera greið og klár í mínari frágreiðing, at tað er ikki í býarbussinum ella við døgurðaborðið. So jú, eg fann út av, at eg kundi ikki bara yvirføra tað, eg plagdi at brúka til tann vanliga tannáring, yvir á onnur. So vitan og førleikar um hvør einstakan er sera umráðandi. Hvør er móttakarin? Ein onnur søga er um ein fittan næming, eina gentu, sum vildi vita, um øll vaksin høvdu sex. Mamma og babba, ommur og abbar? Ja, segði eg, tað tykti hon uppá. Nakað seinni var eg vitjaði í bygdini, har hon er frá, og eg úti spáki mær ein túr saman við fleiri, og ein bilur kemur framvið, sum bremsar hart upp, rúturin fer niður, og sama genta sigur við bilføraran: "Hygg, omman, hatta er hon, sum sigur, at abbi og tú hava sex." Skemt til síðus. Eg haldi, okur, sum eru børn og ung, eisini skulu virða okra rollu sum fyrimyndir. Líka so væl sum okur kunna hjálpa og virða barnið, líka so væl kunnu okur koma til at skaða tað og geva teimum skuldarkenslu og føla seg forkertan. Kanska enda skuld og skomm í staðin fyri at viðurkenna ein natúrligan tørv. At eg sum skúlaheilsufrøðingur havi størsta vitan frá, eri rúmlig og virðilig, eri á bylgjulongd við børnini, uttan at eg fari endiliga á eitt annað málbrúksstøði, og uttan eg ræðist tað, og at eg avstemmi hvørja ferð, hvat fyri orð kennast tey við og eg við, og hvørji orð skal eg brúka. Mínar royndir eru, at tá skúlabørnini koma til mín, ella eg fari í flokkin, og eg havi tíð, og eg eri ekta áhugað, so er so gott sum øll, sum eru so ærlig, og eg havi mangan tonkt, at tað er ótrúligt. Eg veit ikki, um eg hevði verið so ærlig og svarað spurningum, um onkur spurdi meg, tá eg var barn og ung. Eg hevði fyri stuttum ein møguleika at vera inni í einum serflokki og greiða frá tannáringunum og natúrligu menningini. Tað verður ikki kropsliga og kynsliga. Eg brúkti sama PowerPoint, sum eg vanliga brúki í framhaldsdeildini. Eg hevði tó foreinkla tað, alt innviklað og óneyðug orð vóru vekk. Tey vóru so ymisk sum øll onnur, onkur skilti tað lættari enn onnur, sum eisini er púra vanligt. Eg var bilsin um, hvussu áhugað tey vóru, og spurdi minst líka nógv sum teirra javnaldrar. Og prátaði nógv um mørk, um at beðist vera samd og ærlig fyri hvørjum øðrum, tá tey ætla sær kynsliga samveru, um ikki, so mugu tey bíða. Hvussu umráðandi er at lurta eftir mær sjálvum, følist tað rætt, og aftur, eg bestemmi yvir mínum kroppi. Eisini at práta um væntanir. Hvussu var tað nú? Um menstruatión, og okur snakka nógv um menstruatión orðið, nú er onkur lærari, sum hevur gott forstand upp á mál, sagt, hví sigur ikki bara mánabløðan? Eg ætli at siga tað nú. Og møguleiki at fáa børn. Hvussu kunnu tey fyribyrgja, og hvørjir møguleikar eru? Og teir eru nógvir og fjølbroyttir. Vísa teimum hugtøk, sum verður nýtt, og um týdningin at brúka hana rætt. Hvørjir møguleikar eru til gentur og fyribyrging, práta og svara spurningum. Og umráðandi at sex er kærligheit, umsorgan, nærvera, álit, virðing, og ikki bara við einum hvørjum tilvildarliga. Okur eru so nakin, ikki bara kropsliga, men eisini so sárbar. Um onani, dreingirnir spyrja ofta, er tað farligt, hvis eg fleygi meg fleiri ferð um dagin? Er tað farligt, ella er tað ok at gera tað sjáldan? Og her minnist eg, ein framhaldsdeild spurdi ein genta meg, eg blívi so provokerað av, at tú sigur, tað stendur í Bíbliuni um onan, og ikki í Bíbliuni stendur um nakað onani. Er tað ikki gentur? Ja. Eg greiði frá um porno, tað er ikki verulig kærligheit. Práta um, hvussu viktigt tað er at læra sín kropp at kenna, hvat er vanligt, og siga frá, tá okkurt er annarleiðis, sum ikki fungerar, sum tað skal. Og eisini sex og rúsevnir, tí tá verða mørk flutt ofta í tí sambandinum. Kynssjúkur og tekin um, hvussu eg blívi sjúk, ella hvat tá kann henda. At øll børn og ung fáa vitan um kynsliga menning, óansæð og ikki tengd at, hvør næmingarnir eru, og at okur møta børn, har tey eru, er so heilt víst ikki ein floskul í hesum førinum. Eg eri yvirbevíst um, at børn, ung, øll vaksin eisini, sum hava verið út fyri onkrum krenkandi, so siga tey frá. Tey siga antin við ongum orðum, nógvum orðum ella einum kropsspróki. Og tey broytast. Og tá er okra skylda, at øll børn og ung eiga at verða sedd, hoyrd og vird. At okur, sum hava vitan um vanliga barnið, hava ta fakligu vitanina um júst hetta barnið og megna frálæruna út harfrá. Og eg haldi, at opinleiki er ein førleiki, dialog við barnið, tann unga, tann vaksna, men eisini við umhvørvið, familju og starvsfelagar. At okur øll eru menniskjur og skulu tora at taka í egnan barm og læra av mistøkum. Eg minnist eina hending, sum eg í dag eri sera kedd um. Eg var sum ung sjúkrasystir í samband við ungan mann við breki. Hann kundi ikki røra seg frá hálsinum niðureftir. Eg skuldi sum heimasjúkrasystir inn til hansara. Eg minnist ikki, hvat uppgávan var, tað er líka mikið. Tá eg kom inn, kemur maðurin úr baðinum, heimahjálpin hjálpti honum, og hann var sostatt nakin. Eg skuldi sjálvsagt sloppið mær út og bíða, men eg setti meg á songarstokkin at bíða. Henda støðan var alt annað enn ok. Eg var sjúkrasystir og helt á tí kontuni meg hava autoritet ella hvat til at forsvara mína handling, sum var sjálvandi ikki virðilig. Okur eru øll menniskjur, og tí er sera umráðandi at steðga á, reflektera og læra av sínum feilum. Ongantíð er so stór broyting og menning sum í tannárinum. Ikki eingong tá barnið fer til gongu. Tað er ein ørkymlandi tíð, eg eri í ongan manna landi, spennandi og strævið. Onkur sigur so skemtiliga, at heilin er stongdur við eini umbygging. Tí øll sentrini eru til staðar, men leidningarnir liggja sum ein fløkja og ikki settir í. Tá so nógv leikar á, er einki at siga til, at kynslig heilsa, nei, kynslig avbjóðing er so stór fyri hvørt einasta unga menniskja. Um tað er so, at okur sum eru fyrimyndir, signalera ósikkurheit, verður tann ungi enn meir ørkymlaður. Megna okur ikki støðuna, so eiga okur at lata onkran annan taka tann partin. Tað er virðiligari enn at lata sum um og í ringasta føri einki at gera. Er hetta mítt borð, er útsagn, eg ofta hoyri. Alt, sum kemur til mín, er mítt borð, um eg taki mær av tí ella sendi tað víðari. Og eitt afturat, børn læra rættiliga skjótt okra kropsspråk, onkur meir enn annar. Okur skula og eiga at viðurkenna ymisleika, útsjónd, evnir og førleika, at okur øll eru góð nokk, akkurát sum vit eru. Ein góð sjálvkensla, eri eg vís í, hjálpir og er við til at seta mørk. Ein góð sjálvkensla merkir ikki, at tú heldur teg vera allarbest. Tú góðtekur teg, sum tú er, við góðum og minni góðum eginleikum. Lat okkum øll hava viðurkenningina í geyma heilt frá nýfødda barninum. Gerðir og rós skal samfelagið og skúli og onnur taka sær av. Eg síggi teg, og eg hoyri teg og virði teg. Og tá tú hevur álit á tær sjálvum, er tað lættari at siga ja, hvat eg havi hug til, og nei til tað, eg ikki ætli mær. Hvat er so hent av broytingum? Ja, tað eru nógv børn í dag, sum tora at spyrja. Eisini truplar spurningar, og tað kemst av, at okur eru broytt í okkara samveru við børn og ungu. Okur hava opnað fyri, at hesi viðurskifti eiga og tora okur at práta um. Fyrsta bók á føroyskum er komin út, um eg kann loyva mær at reklamera, Kroppur, kenslur og kynslív, sum kann brúkast bæði heima og á stovni, allastaðni har børn og ung eru. Tað vil siga, um tað kemur um, so skulu okur vera um fólk, sum bera brek, eins og øll onnur í samfelagnum, viðvíkjandi frálæru og samveru, men aftur, tað er umráðandi, hvør er móttakarin, og tryggja okkum, at eg eri greið, týðilig og rúmlig, og ikki minst, at okur eru virðilig og hava virðing fyri hvørjum einstaka menniskja, uttan hvør og hvussu. Og enn einaferð, boðskapurin hjá WHO: átøk sum hesi, sum hava til endamáls at fremja kynsliga heilsu og trivnað, snúgva seg um, umframt at breiða út vitan, at økja sjálvsvirði hjá borgarunum, teirra tilvitan og persónliga styrkilsi samt mót trýsti at fara inn í eitt óynskt kynsligt samband. Takk fyri meg og góða eydnu til tykkum øll og okum, sum eru í verðini saman við børnunum, og lat okkum øll í felag lyfta uppgávuna til frama fyri hvørt einasta ung, vaksin og børn, ella menniskjur í Føroyum. Takk fyri. Takk fyri, Bjørgulf Djurhuus. Eg kann leggja afturat, at Bjørgulf verður við seinnapartin, tá fara vit at hava eitt sort sofaprát um evnið her. Takk fyri, Bjørgulf. Tú torir at siga tað, sum sigast skal. Eg minnist, tá eg las niðri, so kom heim í feriu, so hoyrdi eg teg í útvarpinum, tonkti, har er nógv hent við heilsusystrunum, síðan eg sjálv gekk til heilsusystur, tá eg gekk í skúla. Tú skalt eisini hava eina gávu, og hesa ferð er tað so ein, sum eitur Katrina, sum arbeiðir á Virkni, sum hevur málað kortið. Túsund takk. Túsund takk fyri, Doris. Túsund takk. Takk fyri. Takk. Her er kanska eitt sindur kalt inni. Teir hava skrúvað niður fyri hitanum. Nei, kuldanum. So tað skuldi gingið ein løta, so blívur tað kanska heitari. Annars mugu teir skrúva meira niður. So er tað rasin.fo. Nú fara okur, tað næsta sum kemur at tosa, tað er Beinta Persdóttir Joensen, og hon er leiðari á Rásini, sum er eitt skúlatilboð, háskúlatilboð í Runavík, ja, fyri ung fólk sum bera brek. Og hon fer at greiða frá, hvat ið mann ger á tí skúlanum á hesum økinum. Ja. Ordan. Fært tú koyrt tað longur út? Ja. Ja. Takk. Eg eiti Beinta Persdóttir Joensen. Eg arbeiði sum leiðari á Rásini. Og Rásin er, tað er kanska frægari, at eg bara taki og lesi upp her, hvat Rásin er. Rásin er ein eftirskúli til ung við menningartarnaði, ið er liðug við fólkaskúlan. Læran til lívið. Endamál skúlans er, at næmingarnir fáa ment sínar førleikar, so tey eftir lokið skúlaskeið kunna liva eitt so sjálvstøðugt lív sum møguligt. Skúlaskeiðið skal geva næmingunum møguleika at menna persónligar, sosialar, kensluligar førleikar í lestrar- og arbeiðslívi. Eisini skal næmingurin ogna sær fatan um lívið og tess møguleikar. Eg havi valt í dag at brúka heimasíðuna hjá okkum. Hon er spildurnýggj, og vit eru øgiliga glað fyri hana. So helt eg, at í dag var ein góður møguleiki at vísa, at hon er virkin. Og á heimasíðuni hava vit faktiskt bæði til barnaverndartænastur og onnur, sum hava áhuga í at koma inn á síðuna, so liggur faktiskt næstan alt. Og viss tað manglar nakað, so er tað ordiliga deiligt, at tit siga frá, viss tað er onkur undirskjøl, hugsi eg, sum vit ikki hava fingið við. Men eg haldi, at tað allarmesta er við. Tað, sum vit arbeiða fyrst og fremst við, sum er kanska vert at taka inn her, tað er at, nei, tað var ikki, jú, var tað ikki hatta? Her. Vit hava nógvar lærugreinar. Her hava vit valt at deila tær upp í myndum, av tí at nógv av okkara næmingum, sum søkja inn og sum ynskja at koma til okkum, eru kanska ikki so sterk til lesing. Og tí hava vit øgiliga nógvar myndir á okkara heimasíðu, soleiðis at mann kanska út frá tí fær visualiserað. Vit hava nógvar breytir, sum tit kunnu hyggja eftir, viss tit eru áhugað í tí, hvar vit koma runt um tey praktisku viðurskiftini serliga og bókfaklig fak. Har ímillum er tað tað, sum vit eru samlaði um í dag, tað er undirvísing um millum annað seksualitet. Og tað er kanska ikki tað, sum mann kanska hevur snakkað so nógv um í tí almenna rúminum, men á Rásini er tað, eg skal ikki siga, at tað er gerandiskostur, men tað er í hvørt fall nakað, vit brúka øgiliga nógva tíð uppá. Mann hevur altíð nýtt nógva orku uppá at læra næmingarnar at seta mørk fyri, hvat ynski eg at vera við til, og hvat eg ikki ynski at vera við til. Og har ímillum blívur tað kanska aftur, viss vit taka tann yvirordnaða seksuella partin, sum vit undirvísa í, so hava vit, nú hevur hon akkurát verið uppi, heilsusystirin her, men vit brúka heilsusystur, sum kemur inn at greiða frá. Og so brúka vit eisini løgregluna, sum eisini kemur inn á Rásina at undirvísa, og tá er tað kanska serliga tað, sum er okkara størsta avbjóðing í dag, er alnótin. Tað er internetið, sum er kanska ein tann størsta avbjóðingin, ið vit hava í dag millum tey ungu. Har koma teir inn, løgreglan, og tað brúka vit faktiskt nokk so nógva tíð uppá, tí at har er tað tær pornosíðurnar, sum vit síggja, at tey ungu ferðast nógv á í dag, um vit vilja tað ella ikki, so er tað so. Tað síggja vit. Og tað verður akkurát sum ósorterað, sum er blivið nevnt fyrr í morgun, sum tey ferðast á, og tað er øgiliga skaðiligt, og tað royna vit at læra tey at ansa eftir, hvar tey ferðast, Og vit undirvísa nógv í bæði Facebook, Instagram, Snapchat. Og vit halda okkum nógv til, tí tey ungu, sum koma inn til okkum, eru 16 ár. So tey eru jú øgiliga ung, og tey eru øgiliga dugnalig á internetinum, síggja vit. Tað er mangan, at vit uppliva, at tey hava sent myndir av sær sjálvum, kanska í ongum klæðum, til onkran, og ikki tykkum at siga, so gongur tað ein lítil løta, so er tað kanska eini 20, 30, sum hava somu mynd, tí hon verður víðari send. So vit hava kanska sovorðnar trupulleikar ímillum tey ungu við internetið, sum vit kanska ikki eru so opin um at snakka um, at tað hendir, men tað hendir alla tíðina. Og vit arbeiða við einum øgiliga útsettum bólki av ungum við menningartarni, og av einari ella aðrari orsøk eru tey komin inn í ta almennu skipanina, og vit eiga sum starvsfólk, meta vit, at læra tey at passa væl upp á seg sjálvan. Og vit hava eisini døgnvakt á Rásini, sum vit meta eisini er øgiliga týdningarmikið, tí tað eru nógvar situatiónir og nógvar støður, sum uppstanda kanska um kvøldarnar, hvar ið ung flyta heimanífrá. Tey koma at búgva saman við, gentur og dreingir koma at búgva í sama húsi, og tey eru jú ung. So vit eru øgiliga nógv um tey, og vit hava tey tætt hjá okkum. Og út frá tí hava vit, tá ið støður uppstanda, av tí at vit eru akkurát sum á staðnum, vit eru í støðunum, tey eru fá, vit hava átta inni í dag, annars hava vit sjey sovandi, og so hava vit ein dagskúlanæming inni. So fáa vit hjálpt teimum í sjálvum støðunum, sum uppstanda oftani. Og tað er kanska tann mest, hvat skal man siga, tann besti undirvísingarhátturin er ræðuliga ofta, at tú er í støðuni, at tey hava møguleika at koma til mín, sum eri á vakt, og práta við meg um, hvussu tey hava tað akkurát í hesari løtuni. So øgiliga nógv av okkara undirvísing fer eisini inn at møta teimum í støðunum, sum tey koma í. Hetta her við at, við kynslív og við undirvísing, altso, viss man hugsar um á okkara, tit finna tað eisini inni á her, her er eisini tað, at kynslív hava vit reglar fyri, og tað er so aftur í stríð kanska við eystursáttmálan viðhvørt, í hvørt fall, at sex ella, ja, tað at fara í song við hvørjum øðrum er ikki loyvt á eftirskúlanum. Og so koma vit í krambulasju við eystursáttmála, og so fara diskussiónirnar í sving, og vit hava havt mangt lívligt kjak á skúlanum um akkurát hetta her. Men vit hava okkara reglar og okkara mannagongdir at fylgja á Rásini, og tað hava vit so verið við til saman við Mentamálaráðnum í summum førum, og summi ting hava vit verið aðrastaðni og vitjað, hvar vit hava sett okkara reglar og mannagongdir upp í mun til aðrar eftirskúlar í Norðurlondum rundan um okkum. So eg hopi ikki, at vit stoyta nakran við, at vit eru her. Tað, sum er øgiliga týdningarmikið, tað er at vera øgiliga tilvitaður um, hvussu man fer til verka, tá ið man arbeiðir, tí at vit arbeiða við menningartarnaðum, ergo at tað, sum eg føldi í gjár, at eg kundi brúka, tað var tað, sum altso, danskarin hevði frammi, og eg fari at lesa tað, tí at tað fortelur ræðuliga nógv av tí, soleiðis sum vit arbeiða. At her stendur, at når man skal lave en seksualundervisning til unge med handicap, er det altafgørende, at materialet og undervisningen er nøje tilpasset målgruppen. Unge med udviklingshæmning har eksempelvis meget forskelligt funktionsniveau og meget forskellige erfaringer med seksualitet. Det kan også gælde internt i en gruppe. Det er vigtigt at være opmærksom på, for at alle får noget ud af seksualundervisningen. Når undervisningen planlægges, er det vigtigt med god kommunikation og et forhåndskendskab til de unges handicap. Og tað, eg føldi, at hetta segði faktiskt alt tað, sum eg ætlaði mær at siga í dag, tí at fakta er tað, at vit brúka øgiliga nógva tíð at læra tey ungu at kenna. Vit fáa ung ymisk í, hvat skal man siga, menningarstøði, kundi eg brúkt orðið. Tá ið tú ert menningartarnaður, so er ein brist hend á veg uppeftir í menningarstøðinum. Og tað er har, ið vit brúka øgiliga orku upp á at finna út av, hvar ert tú? Hvussu, tí at vit síggja, at vit fáa pør, ung pør, og tey kunnu gott hava verið forlovað, áðrenn tey koma til okkum, og tey hava tað, at tey halda í hond, og tey mussast, og tey eru nøgd við tað. Og so er tað, at skal eg so fara inn og siga: "Ah, come on, altso. Tað er eitt sindur meira spennandi enn hetta, tað er eitt sindur farligt eisini." Tí seta vit so gongd í nøkur ting, sum kanska, altso, tað menningarstøðið ikki er nóg, altso, klári eg at lofta tí? Tú vart eitt sindur inni á tí eisini, Jani, at tú snakkar um hetta her við, at man setir seg at fleygja sær við køksborðið, ja. Altso, hvar eru vit í mun til, hvat seti eg í gongd í? Og megna vit at lofta tí, sum vit seta í gongd í? So á Rásini er tað øgiliga nógv upplýsing, og upplýsing og upplýsing, kundi eg blivið við at sagt, á øllum, hygg her, eg kundi farið inn á, tað byrjar undirvísingar-, lesiætlan, hygg her. Tað, sum vit byrja við her, skjønner, tað er at flyta heimanífrá, her, og tilvitan um persónliga røkt, tað brúka vit nógva tíð uppá. Húsligar ábyrgdir, tilvitan um seg sjálvan, og tað er ein stórur partur av tí, sum vit snakka um her, at tú eisini sjálvur kennir teg sjálvan, at tú eisini veitst, hvør eri eg eigentliga? Og tað brúka vit øgiliga nógva tíð uppá, og tað vísir seg at vera ótrúliga kærkomið, hvørfall til tey, tá tey fara út, tí tá eru tey øgiliga tilvitaði um, hvørji tey eru. Tí at man skal minnast til, at ræðuliga stórur partur av bólkinum hjá okkum hevur sitið í fólkaskúlanum og kanska altíð følt seg forkertan. Tey hava kanska frá triðja, fjórða flokki av følt seg øðrvísi, men tey hava kanska ongantíð ordiliga vitað, hvat tað hevur verið, og eingin hevur kanska hjálpt teimum at læra seg sjálvan at kenna, men tey hava bara følt, at eg eri ikki sum hini. Og tí brúka vit øgiliga nógva tíð uppá at hjálpa teimum, at tað er ok. Tað er ok, at tú ikki ert sum hini. Tað er ok, at tú ert, og tú kemur á Rásina, tað er eisini ein orsøk fyri, at tú kemur á Rásina. Tað er fyri at fáa hjálp til at kunna góðtaka og læra at liva við tær sjálvum, og at trúgva upp á teg sjálvan sum menniskja. Og so út frá hesum, so hjálpa vit teimum at brúka strandferðsluna til dømis, tað at ferðast frítt í almenna rúminum, hvat vil tað siga at vera, og hvussu er mann? Og at grundstøði í teldulæru, samskifti í telefon, alnótin, har kemur ræðuliga nógv av hasum her inn eisini. Tað brúka vit nógva tíð uppá í dag. Hatta var kanska ikki tað, sum tú brúkti so nógva orku uppá fyri heilt fáum árum síðan, men hatta er neyðugt í dag. Og tað, sum er týdningarmikið bæði við allari undirvísing, nú situr Katrin her einaferð, segði hon við meg, at eg fari at siga ein ting við teg í dag, tað er ikki sikkurt, eg sigi tað um eitt ár, tí tá kann vera, at eg eri blivin klókari. Og tað havi eg ofta hugsað um sjálv, at ting, sum nødvendigvis er røtt í dag, er ikki nødvendigvis røtt um eitt ár ella tvey. Tí er tað týdningarmikið, at mann fylgir við og at mann flytur seg í mun til rákið. Ikki tí, at alt er rætt, men vit verða noydd í hvørt fall at diskutera tingini, um tey eru, og hvussu vit vilja taka ímóti. Næmingafundir, rættindi, meiningar, ynskir, tað er ein ting, sum fyllir nógv. Tað hava vit upp hvørja viku, hvønn mikudag aftan á døgurða, so diskutera vit hasi tingini. Og so hava vit útiarbeiði og kvøldskúla, frítíðaraktivitetir og knýta vinarbond, læra nærumhvørvið at kenna og námsferð. Og næsta árið ganga tingini sum so aftur, kanska bara aftur í eini sindur, vit kalla tað fyri miðstøði, vit fara inn og útgreina eitt sindur meira tað seinna ár. Men eg eri stolt av at vera ein partur av skúlatilboðnum hjá Rásini, tað má eg siga. Tað er eitt fantastiskt gott konsept, hvis man kallar tað so. Sjálv havi eg arbeitt innan fyri Almannaverkið í nógv ár, áðrenn eg kom á Rásina, og eg dugdi at síggja, at tá eg fekk næmingar, sum vóru lidnir við skúlatilboði á Rásini, at tey høvdu virkuliga fingið nakað við sær á vegnum. Og tað má eg siga, at tað, í dag siti eg sum leiðari fyri tilboðið, og eg má ærliga, altso, viðganga, at tað er fantastiskt. Og tey, sum hava verið við til at sett Rásina á stovn, tey hava alla æru uppiborna, tí at konseptið sjálvt líkist sær sjálvum øgiliga nógv, men vit vilja alla tíðina kanska broyta og vera við til at gera tað betri og meira nútíðarhóskandi, og har ímillum er heimasíðan eisini komin. So niðri á heimasíðuni her, viss tit fara, so síggja tit, viss tit eru áhugaði at fylgja okkum. Tað var ikki her. Hetta her er kalendar yvir, hvat gongur fyri seg. Men á heimasíðuni her hava tit møguleika til at fara inn á Facebook og fylgja okkum har. Vit leggja myndir út alla tíðina, og út frá tí liggur alla tíðina ein baktanki við, hví fara vit setursskúlar, hví fara vit hesi tingini, vit læra tey at vera saman, vit læra tey øll tey vanligu tingini, og so har ímillum sjálvandi eisini seksualitet og onnur ting, sum viðvíka tí at vera menniskja. So eg hopi, at tit fingu eitt lítið sindur burtur úr hesum her, og viss tit hava brúk fyri at vita meira um okkum, so fara tit inn á rasin.fo. Takk fyri. Takk fyri, Beinta Persdóttir. Og, altso, Beinta verður eisini í sofaprátinum, sum vit hava seinnapartin, viss tit vilja vita meira og spyrja hana um okkurt. Kann tú líka siga praktiskt? Vit fara, eg havi akkurát stolið 3 minuttir av kaffipausuni, men vit byrja aftur, vit fara til kaffi nú. Og eg haldi, her er eitt sindur kalt. Halda tit tað? Ja, tað skal eg ordna. Eg skal spyrja um tað. Og tað er altso framvegis nógv pláss her frammi, men eftirsum tit ikki koma fram her at seta tykkum, so gangi eg út frá, at tað ikki generar tykkum, sum sita her aftari. Tí annars mugu tit bara koma longur fram, at tað er óljóð, ella óljóð, tulking. Ja, ger so væl, Doris. Beinta, tú skalt eisini hava eina gávu. Beinta skal sjálvandi eisini hava eina gávu, og hesa ferð er tað ein, sum eitur Mortan, sum hevur málað kortið. Túsund takk fyri, Beinta. Og orsaka, at eg knappt út at byrja, for eg er simpelthen for seint at ordna hetta netið. Ja, og so gott. Og so deiligt, at tú endar við at siga, at du Ja, vælkomin inn aftur. Eg haldi, at vit fara at herja á og byrja, so vit ikki, á skránni nú eru rættindi, skyldur og fyribyrging, og so autisma og upplýsing, og tað eru Julianna Næss Olsen, sum arbeiðir í Almannaverkinum og sum er pedagogur og seksualvegleiðari, og Anja Djurhuus, sum er autismuráðgevi eisini í Almannaverkinum. Tær standa við hvør sínari framløgu, men tær hava faktiskt miksað hana saman, og tað finna tær bara sjálvar út av. So tær ordna sína tíð saman. So ger so væl, tit báðar. Og tað sama galdandi tit báðar, ja, og klappa vit, tað gongur gott. Áðrenn og aftaná. Tit øll, sum av tykkum vóru ikki her í gjár, hava tit øll fingið hesa her flottu taskuna við ymiskum tingum í? Hvis ikki, so eru tað nakrar fleiri har úti, so mugu tit endiliga fara út og fáa tykkum. Og har eru nokk ikki nakrar vatnfløskur eftir, men eg veit, at vit fáa vatn á middegi, tá vit fáa mat frá Smakka, tá fáa vit eina vatnfløsku frá Kirvi. Annars, ikki tykkum at siga, er vatn í krananum fínt. Ja, tað er á her. Ja. Ella aftanfyri. Vilt tú hjálpa mær kanska? Nei. Jú, tað burdi eg kanska kunnað havt ein um. Ja. Soleiðis? Ja, nei, nei, nei. Soleiðis. Hetta so. Sådan, hetta var eitt sort prosjekt fyri sjálva næstan. Ja, eg, hetta fyrst eitt glas av vatni her. Ja. Ja, góðan dag tykkum. Nú hevur Elin, hon presenterað meg eitt lítið sindur, men eg fari at presentera meg eitt lítið sindur meira. Eg eri deildarleiðari í Heim til Fimm, sum er fyri børn, ung og vaksin við menningartarni í Suðursemi, innan fyri Almannaverkið. Og orsøkin til, at eg skal siga eitt sindur um hetta evni, tað er tí, at eg havi tikið eina seksualvegleiðaraútbúgving fyri nógvum árum síðani, í 2004. Men eg havi ikki gjørt so nógv við tað hesi 8, 10 seinastu árini. Uppgávan, sum eg hevði tá, tá eg praktiseraði seksualvegleiðaraútbúgvingina, tað var at undirvísa borgarum, starvsfólkum og avvarðandi. Og so undirvísti eg eisini á hvørjum árgangi á pedagogiskskúlanum. Eg skal líka hava nøkur slider upp. Hesum. Her beint. Ja. Ja. Eg komi sum at taka útgangsstøði í fólki, sum hava menningartarn. Men eg eri heilt sikkur í, tað, sum eg komi inn á, tað er faktiskt, altso, man sær felagsnevnarar allíkavæl hjá fólki, sum yvirhøvur hava skerdan førleika. Hatta er evnini, sum eg komi at umrøða, og eg komi inn á mínar royndir, sum eg brúkt, ella sum eg havi frá tí tíðini, eg arbeiði sum seksualvegleiðari, og annars hvat er galdandi her í Føroyum. Tað, sum eg so eisini komi inn á, tað er, hvat er kynslív, hvat sigur lógin? Hvussu og hví skulu vit taka hond um kynslív í sosialnámsfrøðiligum arbeiði? Altso, hví behøvast okur hevur tað? Og so slutti eg av við kynsligan ágang móti fólki við skerdum førleikum, og komi at taka dømir eisini, tá eg undirvísti, hvat borgarar fortelja, og hvønn máta, ið man undirvísir í hasum her, í kynsligum ágangi, tá talan er um borgarar. Ja, og so at bróta tabu, tað er við, um tað skal vera, tað at tað er tabu ella tema. Man kann siga, at tabu, tað merkir, at man heldur seg aftur við at práta opið um viðurskiftir, orsakað av, at man kanska heldur, at man stoytir onkran, kanska kulturelt ella religiøst. Og tað finst í flestu mentanum og samfeløgum. Men tað flytur seg eisini. Altso, tað flytur seg. Tabu koma og tabu forsvinna. Og eg hopi, at henda ráðstevnan, hon fer at vera við til at okur flyta okkum yvir til at tað verður tema. Ja. Nú hava vit verið inni á fleiri ferðir, at øll hava rætt til eitt kynslív. og til eitt sunt kynslív, og tað er líka mikið, um mann hevur skerdar førleikar ella ikki. Tað er viðføddur tørvur hjá øllum. Og bæði í gjár og nú fyrrapartin í morgun, so hava fleiri verið inni á eystursáttmálan, og hvussu mann er tryggjaður í mun til tað. Men eg taki tað allíkavæl ígjøgnum. Man kann siga, at Sameindu Tjóðirnar, hvar ið heimsins lond, tey hittast at viðgera og gera avtalur um tað, sum er týdning fyri okkum øll. Og eystursáttmálin, hann bleiv settur í gildi í 2009. Og tað er ein staðfesting av, at øll hava somu rættindi, óansæð brek. Og so undir, ella WHO, sum er eitt undirorgan undir ST, hevur gjørt eina avlýsing av, hvat er kynslív, altso, hvat merkir kynslív? Tóra, haldi eg, hon las tað beint upp, soleiðis sum tað er. Tað er kanska, tá eg eri ferdig at práta, so havi eg langt síðani lisið kanska bæði sleidini, sum eg havi um avlýsingina hjá WHO. Men WHO, tað er ein undirorgan undir ST, sum arbeiðir við øllum lívsins viðurskiftum, sum hava við sunnheit at gera, sum er, og har er ein, sum eitur Thor Langfeldt, sexologur, sum hevur gjørt hasa avlýsingina, og hann var eisini ein av undirvísarunum í hesari útbúgving, sum eg havi tikið, faktiskt, ordiliga interessant at uppliva hvussu, alla ta vitan hann hevði. Men kynslív, tað er ikki bara samlega ella onani ella orgasma ella, ja, sjálvsnøgtan stendur her, men tað vanliga orðið er kanska onani. Men tað snýr seg líka so nógv um at, tað snýr seg líka so nógv um, her stendur her, tað snýr seg ikki um, hvørt vit fáa kynsligan fulnað ella ei. So spurningur eisini, hvørt orð man skal brúka, men eg hugsi, tað kann vera líka mikið, hvat orð okur brúka, bara forstanda, hvat okur snakka um. Og her stendur so eisini, at tað hevur ávirkan á okkara hugsan, kenslur, atburð og sostatt eisini okkara sálarliga heilsu. Man kann siga tað, at henda lýsingin, sum Thor Langfeldt hevur gjørt um kynslív, er faktiskt ein góð lýsing, ella menniskjaáskoðan og hugburð til kynslív sum heild, sum okur haldi, okur skulu taka við okkum. Ja, at tað er faktiskt ein tilstandur av mentalari og sosialum trivnaði, sum er relaterað til kynslív yvirhøvur. Ja, og so ætli eg líka at vísa eitt sindur á, at okur hava føroyska vegleiðing, sum er gjørd til starvsfólk, avvarðandi og borgarar. Tað er kanska ikki nógv, sum kenna hana, men hon bleiv undirskrivað í 2004 av, ella hon er tilevnað av Almanna- og heilsumálaráðnum, og eg var so heppin at vera við í tí arbeiðinum, sum hendi okkurt her. Eg eri ikki von við akkurát tað her. Hvussu fái eg tað á aftur? Eg veit ikki, hvat eg kom at trýsta. Tað reyða knøttin kanska? Tað er so skjótt, at tøknin ikki. Sådan. Ja. Her stendur eitt sindur um, hvat endamálið er við leiðbeiningini. Og í høvuðsstaðnum so dreiar tað seg um, at man skal hava eina professionella tilgongd, tá man arbeiðir við ella tekur hond um kynslív hjá øðrum menniskjum. Her stendur so, hvat endamálið er, og ja, og tað er faktiskt tann, sum er galdandi, sum okur øll faktiskt kunna lena okkum upp at sum professionell starvsfólk. Eg veit ikki, um hon so liggur á netinum hjá Almannaráðnum, tað. Og hon bleiv so undirskrivað, sum eg segði, Janne, í 2004, og tað var Hans Poul Strøm, sum var landsstýrismaður tá. Hon sigur eitt sindur um rættindi og skyldur og líka so nógv eisini um avmarkingar, sum okur og tykur skulu halda okkum til, tá okur eru inni á at vegleiða borgaran. Hon kemur eisini inn á hugburð, hon kemur eisini inn á námsfrøðiligar leiðreglur. Og eisini um sovorðin heilt ítøkilig evnir, sum man kann taka upp, tá man hevur undirvísing við fólki við menningartarni. Vegleiðingin er, tað kann eg líka taka aftur í aftur. Her stendur, at vegleiðingin er til ella stendur, tey, sum hava við kynslív hjá menningartørn at gera. Og at hon er gjørd til starvsfólk innan serforsorgarøki. Hatta merkir eisini tað, haldi eg, at hon treingir til at uppdaterast. Tí at hetta sigur beinanvegin, at hon er avmarkað til ein bestemtan bólk av fólki við breki ella tarni, og hon er eisini avmarkað til eina bestemta organisatión, sum var serforsorgarøkið tá, og ein bestemtan starvsfólkabólk. So, men okur hava snakkað um tað eitt sindur, at hon skal uppdaterast. Ella ráðið, haldi eg, er samd í, hon skal uppdaterast. Ja. Hvat meir siga um hatta her? At tann vegleiðingin í sær sjálvum kundi man gott havt eitt upplegg beint fyri seg sjálvan, tað verður tað so ikki. Tað tekur alt for langa tíð. Og so havi eg prøvað at leita á netinum, um feløg hava nakað um kynslív í síni stevnumiðju ella stevnuskrá. Og faktiskt datt eg bara, ella fann bara fram hjá Javna. Tað kann gott vera, øll hini hava eisini, men í øllum førum, Javna hevur hatta í síni stevnumiðju ella stevnuskrá. Og minnist meg rætt, so kom hatta beint aftan á vegleiðingin bleiv undirskrivað. Ja. Hatta er eitt sindur um hatta. So ætli eg at siga eitt sindur um orsøkina til vantandi kunnleika, sum er knýttur at kynsligari vitan, tá man hevur arbeitt saman við fólki, sum hava menningartarn. Altso, fólk, sum hava menningartarn, og onnur, sum við líknandi skerdum førleikum, tey kunnu hava ringt við at skilja og kenna kropsligu og kensluligu og kynsligu búningina, og hava eisini oftast vantandi innlærings- og kommunikatiónsevnur. Og tá eg undirvísi, so legði eg gott merki til tað, at akkurát sum allir aðrir førleikar skulu innlærast fleiri ferðir, hetta er við endurtøku og tað sama, so er eisini upplýsing og undirvísing í kynslívi faktiskt øgiliga viktigt, at man umaftur og umaftur. Tað er ikki nakað, sum man bara kann siga eina ferð og so minnast seg til tað. Og eitt annað, tað er tað, at øll undirvísing má fara fram í myndatilfari. Man kann snakka og snakka, men tað er ikki tað, sum tey læra av. Eg plagdi at gera undirvísingar, tá eg arbeiddi, ella undirvísti í Borgaranum, tá gjørdi eg, tað var einki undirvísingartilfar, tá er so langt síðan. So eg gjørdi undirvísingartilfar sjálv, og so royndi eg at bíleggja filmar og brúkti nokk tilfar, sum tey brúktu í Norra. Og tað var kanska eisini tí, at tá eg tók útbúgvingina, tá var eg, gjørdi prosjektir saman við einari, sum búði í Norra. Ja. Altso, ein av orsøkunum til, eg haldi, at man skal leggja dent á frálæru, tað er eisini tí, at onkur inni á, ja, eg haldi, tað var hon sjálv, Beinta, var inni á tað við netmiðlunum. Tað kann vera heilt tilfeldigt, hvat tey detta niður á, tá tey leita á alnótini. So man kann kanska venda, og tað er komið fyri at vera, so man kann kanska venda tað við at siga, at starvsfólk kanska heldur sita saman við teimum og læra tey at brúka netið. Altso, hvussu kann man brúka tað í einum tryggum og sosialum samanhangi? Men tey eru eisini, tey duga faktiskt, tey eru uppvaksin við iPad og so, so tey duga øgiliga væl at leita. Ja, hatta er tað sama, sum eg var inni á. Og í frálæruni sjálv, í frálæruni er eisini, sum er heilt natúrligt, at man lærir tey um kynsligan ágang, men eg taki tað í tí síðsta partinum. Eisini hvat undirvísingartilfar man er gott at brúka tá. Ja, og so er tað Anja. Og skifta soleiðis um, soleiðis sum tað passar inn í undirvísingina, ella í upplegginum. Ja, góðan dag. Eg heiti Anja Djurhuus, og eg eri autismuráðgevi í Almannaverkinum. Og autismuráðgeving, tað er ein partur av tí góðu tilgongdini, sum er ein avtala millum Almannaverkið og Mentamálaráðið, Heilsumálaráðið, Kommunufelagið og Autismufelagið. Og hetta er eitt arbeiði, sum byrjaði 1. juni í 2015. Og mítt arbeiði, tað er so at fara út í familjur, sum hava børn ímillum 0 og 18 ár, at veita ráð og vegleiðing. Og vit hava so líkasum gjørt okkum nakrar royndir við sosialum søgum og onkur amboð úr KAT-kassanum, og tey, sum ikki vita, hvat KAT-kassin er, tað stendur fyri Cognitive Affective læring, tí sum Bjørgul var inni á í áðni, so er hetta ein serligur problematikkur við autismuni, hvussu kanska mann kann læra tey eisini at skilja, hvar mann kann nøkta seg sjálvan. Og tað fari eg at vísa dømir um seinni í framløguni. Men fyri at líkasum skilja, hvat er øðrvísi við autismuni, so fari eg líka at koma inn á, hvat tað er. Og tá mann hevur autismu, so hevur mann trupulleikar á trimum høvuðsøkjum, sum er, at mann hevur órógv í tí sosiala samspælinum, órógv í samskiftinum, einstáttaða atferð og órógv í ímyndingarevnunum. Og hvis vit taka ímyndingarevni í mun til tað kynsliga, so kann tað vera, at tey hava niðursettar fantasiir til kynsligar fantasiir, og at tey kanska hava brúk fyri at hava tað meira ítøkilig, og ofta hava tey brúk fyri kanska fleiri hjálparamboðum. Og tá mann so hevur avbjóðingar á hesum trimum økjunum, so hevur mann eisini ofta avbjóðingar á fýra øðrum økjum, sum er tað kognitiva, hvussu vit hugsa, og hesi fólkini eru ofta øgiliga konkret hugsandi. Og tey hava eisini ofta avbjóðingar við kenslur, hvat vit føla. At vit hava dømi um ein drong, sum hann tosaði, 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 tosaði um eina gentu, og tá mann so spurdi inn til, um hann møguliga var forelskaður, so var hann faktiskt ikki bevístur um, at tað faktiskt var tað, sum var upp á spæl. Og tað fysiska, tað blívur ofta ein avbjóðing. Tí øgiliga ofta so kanska ynskja tey at hava parlag, men tey hava øgiliga svært við hetta her. Altso, noyðist mann at nerta við hvønn annan, kunnu tey gott spyrja. Og tað sosiala, tað er so eisini ein avbjóðing. Hvis vit so hyggja eftir kynsbúningi hjá persónum, sum hava autismuspektrum órógv, tað er tað, sum ASO stendur fyri, so koma tey í kynsbúningaraldur á sama máta sum onnur ung. Tað fylgir hetta her við at hava meira áhuga fyri hvørjum øðrum og byrjandi sjálvsnøktan. Og tað biologiskt, so koma gentur 10 til 13 ár og dreingir 12 til 15 ár. So tað er akkurát tað sama hjá teimum sum hjá øðrum ungum. Men taka vit so tað sálarliga, so er støðan ein onnur. Ofta vilja tey vera upp til 10 ár forsinkaði. Og grundin til tað er, at tey hava manglandi erfaringar ofta við vinum og javnaldrum, og tey simpelthen, tey mangla útviklingstrin. Tí at tey øgiliga ofta, tey vita ikki, hvat onnur ung hugsa og hvat tey tosa um og so, tí tey ofta hava tey bara havt kontakt við foreldur og vaksin. Og man kann so siga, at autisman, hon ávirkar tey allan vegin upp gjøgnum aldrin. Til dømis kann man siga, at tað lítla barnið við autismu, summi av teimum, tey dáma ikki at blíva tikin upp, og tí blíva tey eisini minni tikin upp. Og so hava tey eisini trupulleikar við alt tað, sum eitur andlitsmimikk, raddarnýtslu og alt tað basala við at avlesa. Og tey hava niðursett evnir til at skilja tankar og kenslur hjá øðrum. So man kann siga, at hann ungi, hann fungerar sum eitt yngri barn. Bæði hvat viðvíkir, hvussu tey fata, og tað kensluliga. Og so hava tey ringt, av tí sama hava tey ringt við at finna út av, hvat er ein góðkendur atburður í mun til kropsliga og intima kontakt við onnur menniskju. Og hetta kemur alt av, at tað er ringt at avlesa. Taka vit so tað sosiala, tá er tað ofta uppaftur yngri, at tey ikki eru har kanska fyrr tey eru um ein 20, 30 ár. Og tað kemur aftur frá barnsbeini av, at tey hava minni erfaringar við javnaldrar. Ofta í barnagarðsaldri er tað her, at børn, tey hava rolluspøl og spæla lækni og spæla mammubørn og, sum man sigur á donskum, hetta her við bolleleið, at hvussu fær man børn og so. Tey sita ofta í ein horni fyri seg sjálvan og fáa so ikki alt hetta her við. Og so tá tey blíva eldri, fyrr var tað, man fór á bókasavnið og læna bøkur, hvussu fær man børn, nú er tað kanska netið og so. Og so standa tey ungu og fnisa og halda, hetta her er øgiliga stuttligt, og barnið við autismu hevur kanska ikki eingong uppdagað, at nakar flenti, og hvat tey flentu eftir. Men tað, sum vit so kunnu siga, at vit hava upplivað í nógvum familjum, vit koma inn, sum man kanska kann siga er eitt sindur syrgiligt, tað er, at viss tey so hava fangað okkurt av hesum orðunum, amok og fleyga og hvat tey nú snakka um, so eru tey jú nógv meira direkta enn hini. Tey halda tað fyri seg sjálvan, tey fara kanska til onnur ung og brúka hetta her í fleng og vaksin. So reint faktiskt hava vit verið í familjum, har barnaverndin kom uppí, tí man heldur, at her má vera okkurt spinnandi galið heima, tí tey ganga og snakka um hetta her alla tíðina. Men tað er simpelthen tí, tey ikki hava fingið samanhangin við. So man kann siga, at tey missa eina rúgvu av sosialari vitan. Og so plagi eg at siga tað klassiska við autismu: Viss tað ikki gevur meining fyri meg, so lukki eg av. Og tað er øgiliga ofta, tá man hugsar um, at tey eru so ung í sinni har, at tá hini hava seksuallæru í skúlanum, so eru tey slett ikki har, so tey sita kanska í onkrari aðrari bók. Og tí er tað hetta her við endurtøku, endurtøku, og man finnur út av, ja, men hvar eru tey, tá man tekur tað upp? Og so hendir jú eisini tað ofta, tá tey koma í pubertetin, at tey høvdu kanska ein góðan vin, men tann vinurin er líka sum farin víðari, tí hann hevur fingið onnur áhugamál, men barnið við autismu hevur stadigvekk tey somu áhugamálini, so líka sum tá missa tey kanska tann einasta vinin, tey høvdu. Og hvat kann man so siga er tann sálarliga forkláringin upp á hetta? Og tað er, at tey eru øgiliga konkret uppfatandi, og evnini til at úttrykkja egnar tankar og kenslur, tað gevur teimum stórar trupulleikar. Og mentaliseringin, hetta her, at fyristilla sær, hvat onnur hugsa. Og hetta her við niðursettar evnir at tolka onnur, tað gevur eisini stórar trupulleikar. So, viss vit taka saman um, so kann man siga, at tá tann ungi, sum hevur autismuspektrum-órógv í kynsbyggingarárini, so vilja tey vera biologiskt svarandi til sín aldur. Sálarliga vilja tey vera sum eitt 6 til 14 ára gamalt, og sosialt vilja tey vera sum eitt 4 til 10 ára gamalt. So kann man siga, viss vit taka saman um, at tað er eingin grundleggjandi munur á kensluliga hugunum og ynskjunum hjá ungum og vaksnum við autismuspektrum-órógv. Ring kropsfatan viðførir ofta innari órógv, tá kroppurin broytist í kynbygningarárunum, og tað er tað, at summi av teimum hava jú ringt við broytingar sum heild, so tað kunnu eisini gott blíva eitt sindur forskrekt yvir, hvat er tað, sum hendir í kroppinum hjá mær. Og sansaórógv viðførir ofta trupulleikar við kynsligt arousal, og tað hevur nakað við teirra sensitivitet at gera. Tey eru øgiliga sensitiv, og summi eru ovursensitiv. Og nógv hava hóast góð evni ringt við at skilja og fylgja vanligum normum og reglum fyri vanliga góðtiknan kynsligan atburð. Og tann kynsligi atburðurin kann ofta vísa seg á ein óhóskandi hátt fyri tann unga vaksna sjálvan og ella umhvørvið, og ofta vil tann kynsligi atburðurin verða uppfataður sum løgin ella avvíkjandi. Og eg havi so valt at deila tey upp í tríggjar ymiskar bólkar, tí at fleiri við autismu, tey hava eisini menningartarn. So har havi eg valt at býta tey upp í menningartarn har, menningaraldur upp til 3 ár. Og tað er typiskt tey, sum ikki hava nakað mál. Og menningartarn av menningaraldur 3 til 6 ár, tey hava kanska mál, men tey duga ikki at lesa. Og so tey, sum hava autismu uttan menningartarn. So er tað tað, hvat síggja vit typiskt, tá tey hava menningaraldur upp til 3 ár? Tað er sjálvsnøgtan og onani er tað, sum vit ofta síggja. Og hjá fleiri sæst tað sum ovuronani, har persónurin nýtir nógva tíð upp á at stimbra kynslutirnar. Og har er tað líka sum vit siga, vit sum kanska starvsfólk ella sum eru um tey, vit mugu fara inn at greina, hvat handlar hetta um? Er tað tí, at viðkomandi keðir seg, ella er tað kanska tí, at tey ikki koma til klimaks? Og so má man so fara inn at geva vegleiðing í teknikkum, og har er tað so kanska tað, sum vit kanska mangla í løtuni í Føroyum, at man fær ein seksualvegleiðara inn, sum kann hjálpa teimum og Og tað hugsi eg kanska er nokk so viktigt, at tað er ein, sum kemur útifrá, so tey vita, at tað er tað, tað handlar um beint nú. Og so er tað hetta her, at tað ofta vil tann ungi vaksni nøkta seg sjálvan uttan tanka fyri, hvar hon og hann er, og hvør er til staðar. Og so nógv ung og vaksin í hesum bólkinum til at brúka lutir ella annað stimuli til at útloysa ella viðlíkahalda kynsligt arousal. Og nakrir av teimum valdu lutunum, teir kunnu elva til skaða á kynsgøgni. Og nøkur vilja rætta sín kynsliga áhuga móti øðrum persónum. Og ofta vil tað vera talan um deililutir hjá persónum. Her meina vit so við hár ella akslar ella lukturin av persónunum, og tað er ikki persónurin sjálvur. Og so er tað líka sum, hvat kann man so gera? Her er tað ávíst stað, tíð, har tað er í lagi at nøkta seg sjálvan, og kanska tey, sum ikki skilja tað, viss man setir tað upp skema, so má man fylgja tey í kamarið. So vegleiða tey í góðum háttum og hjálpa teimum við at finna meira egnaðar lutir, tí at summi kunnu brúka skarpar lutir, sum eru farligir fyri tey. Og um kynsliga nøktan umfatar aðrar persónar sum lut, mugu vit finna okkurt í staðin. Og tað kann so vera myndir ella parfumur ella serlig klæðir, onkur dámar kanska regnfrakka ella nakað í tann stíl. Og so tað eru tey, sum eru til 3 til 6 ár, tað líkist nokk so nógv hinum, men nógv av hesum finna út av at nøkta seg sjálvan uttan trupulleikar. Men tað er tað sama, tey finna upp á at nøkta seg á almennum støðum, og tað er tí, at tey hava niðursett evni til blúðferdigheit, og ikki tí, tey vilja vera sædd. Og lutir og annað at stimpra seg við er eisini ein partur av seksualitetinum hjá hesum bólki, men verður sjáldan nýtt beinleiðis á kynsgøgni. Og her kann man so siga, at tey, sum finna út av at finna sín egna lut, sum ikki er farlig, tað er ofta tey, sum klára best at nøkta seg sjálvan. Og ein stórur partur av hesum ungu vaksnu rætta teirra kenslu og áhuga móti øðrum, og tey eru øgiliga selektiv í, hvønn tey velja. Aftur tað sama, skjønnini gera, hvar tað er loyvi at vera kynsliga virkin, skapa møguleika fyri sosialari samveru við líkastillaðar, har interaktión eisini kann fata um hitt kynið. Og tað er tað, kanska vit síggja eitt sindur, tað er, at ofta tá tað eru búfelagsskapir, sambýli, so er tað ofta sama kyn, sum býr á staðnum. So har hugsa vit, at man kundi gjørt eitt ella annað, at man møttist við onkrum øðrum sambýli ella kafé, har tey kunnu møta onkrum, sum tey kunnu rætta sín áhuga ímóti. Og sosial venjing, at kenna mun á ymiskum sløgum av kropskontakt, alt eftir sosialari relatión, kenningar, familja, vinir, unnustu, unnustu, fremmand. Tað er ofta tað, sum er trupult hjá teimum, tí tey kunnu fara út um og so klemma ein og hvønn. Og har er tað so, vit hava gjørt okkum royndir við hesum amboðum úr kattkassanum. Har man kann seta tann ungu í miðjuni, og so kanska siga foreldrini og systkini í tann gula sirkulin og siga, at tey kann man mussa og klemma. Og í tí grøna eru vinirnir kanska, teir kann man kanska klemma, viss teir vilja. Man lærir tað, at man kann spyrja, og tey bláu eru so fremmand fólk, at tey fær man so slett ikki og mussar og klemmar. Og so kann man velja at gera tað á hendan mátan, viss tað skal vera enn meira týðiligt, at eitt kort hoyrir til hvønn sirkul, og so har man skrivar simpelthen nøvnini í. Og so er tað tey, sum ikki hava menningartarn. Har er sjálvsnøgtan er vanliga mun, og tað meini eg við, at tey nøkta ikki seg sjálvan meir enn onnur ung, sum ikki hava autismu. Og at tey skilja betri, at tað hoyrir til í tí privata rúminum. Men allíkavæl, so hava tey ringt við at skilja og fylgja normar fyri góðtiknan kynsligan atburð. Har kunnu tey ofta stimulera hugin hjá sær við pornofilmum. Aftur har, har má man kanska hjálpa teimum at velja, so tað ikki er okkurt heilt ekstremt. Bløð og hugflog um ein annan útvaldan persón. Men hesi hava ordiliga stóran áhuga fyri at hava nærleika, sum vit øll onnur menniskjur, at finna onkran. Tað fyllir ofta øgiliga nógv hjá hesum bólkinum. Men aftur har, at tey hava hesar avmarkaðu royndirnar, sum ger tey eitt sindur handikappaði. Manglandi vitan um hitt kynið, nøkur fær parlag, men nøkur finna sjálvandi út av tí, men nøkur kunnu hava brúk fyri hjálp at fáa tað at rigga. Og Og nøkur umhugsa at fáa børn, og nøkur fáa faktiskt børn í hesum bólkinum. So er tað hetta her aftur við ringt at skilja millum góðtiknan og ikki góðtiknan atburð, úttrykkja seg ofta ópassandi, misskilja sosial tekin, vinarligheit ella unnusturelatión. Og her kann tað vera so, ja, men hon smíltist upp á meg. Ergo, so kann eg gott vera par við hana. Og vit hava, altso, vit hava eisini dømi um, at onkur heldur seg vera forlovaðan við ein øðrum persóni, men tann persónurin, tey eru forlovað við, veit ikki av tí. Og megna illa at úttrykkja egnar kenslur og ætlanir á góðtiknan hátt, megna ikki at flirta. Og her var tað hetta orðið flirta, helt eg var nokk so stuttligt, tí vit snakkaðu um, at tað skuldi vera eitt sindur føroyskt, tað vóru Norðurlandahúsini, men á føroyskum verður tað umsett til at fríggja, og tað haldi eg ikki er tað sama, so tí velji eg hatta orðið. So er tað tú aftur. Nú kann vit taka hetta her. Ja, eg ætlaði at siga eitt lítið sindur um hugburð og starvsfólk, og tað er eisini mun til heitið á ráðstevnuni. Tá man skal kunna taka hond um, ella, ja, arbeiða við kynslum hjá øðrum menniskjum, so haldi eg, at man sum starvsfólk skal vera tilvitaður um eins egna kynslív, bæði etikk og moral og alt tað, sum hoyrir hartil. Og eisini, altso, hvat kann man rúma? Tí man kann møta øllum møguligum atburði úti á stovninum. Og so skal man eisini ansa eftir, at eins egnu fordómar ikki standa í vegin fyri menningina hjá borgaranum. Og jú meira man heldur fast upp á, hvat er rætt og hvat er skeivt, jú verri verður eisini at vegleiða. Í summum førum so vildi eg sagt, at so skal man simpelthen geva onkrum øðrum ábyrgdina av vegleiða og halda seg eitt sindur í bakgrund. Og tað kann vera alt møguligt. Tað kann vera lutir, sum tey brúka til sjálvsnøgtan, ella tað kann vera, man snakkar um homoseksualitet, sum kanska í dag er vanligt, men fyri nøkur er tað kanska ikki so vanligt. Men at man líkasum er obs upp á tað. Og tá man skal taka hond um kynslív hjá øðrum, so skal man eisini duga at handfara alt, sum hevur við kynslív at gera og evni. Summi starvsfólk halda, havi eg upplivað, halda, at tað er svært at vegleiða øðrum persónum, tá talan er um kynslív. Men man kann eisini bíleggja undirvísarar útifrá. Nú er eingin seksualvegleiðari í praksis her í Føroyum, men tað kemur kanska. Men tað er so ein máti, man kann gera tað uppá, og men tað umgangst ikki, at man má sum starvsfólk vegleiða ofta her og nú. Tað eru støður, sum starvsfólkið møtir, og tað er so, sum ikki kann bíða. Nú nevndi Jáni um, tað kann vera borgari, sum hevur eitt amboð, eina lut at sjálvsnøgtan við, sum er skaðiligur. So er tað viktigt sum starvsfólk, at man fer inn og vísir á, hvat alternativ man kann brúka, hvat hjálpitól kann vera, og tað er faktiskt øgiliga viktigt. Ja. Og so ætli eg at koma eitt sindur inn á børn og ung við skerdum førleika. Okur hava í Almannaverkinum nógv børn og nógv ung, faktiskt frá triðja klassa. Kommunan hevur tey so upp til triðja klassa, ella tey veita tænastu til triðja klassa. Nú, hvat fór hetta? Hoyra tygum ikki? Soleiðis? Eg snakki kanska eitt sindur hart allíkavæl, so má tað vera betri. Tað hoyri eg nú. Um tú arbeiðir við børnum og ungum við skerdum førleika, so eru foreldrini ein góður og neyðugur samarbeiðspartnari. Tá snakki eg um børn og ung undir 18 ár, men man eisini um tað er soleiðis beint yvir 18 ár. Samarbeiði kann, altso, tað kann vera fleiri, hvat skal man siga, hvat er neyðugt at samarbeiða um. Tað kann eisini vera sovorðið heilt vanligt sum kynsliga menning, tað komi eg inn á aftaná. Men eisini, viss tann ungi hevur eina, hvat skal eg kalla tað, eina seksualiseraða atferð, eina sum er yvir, tað kann vera at fleyga sær, at tað er viktigt, at tað er samarbeiði kanska um tað, soleiðis at starvsfólk, har sum barnið er, ella tann ungi er, og foreldrini heima siga tað sama, so tað blívur ein og sama informatión og karmar fyri, hvussu man kann gera hetta her. Og fyri tí man ber brek, so ber tað ikki til, at man kann fáa lov at gera tað á einum staðtilboði, har onnur eru, ella tað er nakað, man ger heima. Ja. Ja, og tað er, altso, ung við skerdum førleika, bæði við kropsligum og sálarligum trupulleikum, altso kunnu hava sálarligar trupulleikar, skulu sum aðrir javnaldrar fáa møguleikar at fáa undirvísing á javnt og føti sum aðrir javnaldrar, men sum er tillagað teirra funktiónsnivo. Tað er faktiskt ordiliga viktigt. Og eisini á tann máta, sum tey hava brúk fyri í samskiftishátt. Um tað er boardmaker, ella tað er filmar, ella annað. Tað má man taka í betrakning, sjálvandi. Ja, hatta er tað sama. Men man kann eisini siga, at tað brekið ella tarnið í sær sjálvum kann gott vera við til, at nøkur eru sosialt isoleraði. Kanska, jú, faktiskt, bæði på grund av følelsesmessigum ella sálarligum trupulleikum. Eitt annað, sum ger tað eisini, at tey hava tarn, tað er kanska tann manglandi mobiliteturin, sum tey hava. Og sosial isolatión, vil eg kalla tað, kann gott merkja tað, at tey mangla eisini ein vinarskara, hvar tey kunnu gera sær royndir, soleiðis sum øll hava gjørt, tá vit vóru ung, á universitetinum, hvar man finnur sær eina fjasa við, kærustur, og at tosa um tankar og erfaringar, millum annað eisini um kynslív. Eitt annað, sum ger tey kanska, tað er tað, at tey eru avhangig av øðrum fakpersónum ella foreldrum, sum ger kanska, at nettupp hesi ungu hava svært við at vera kynsliga uppsøkjandi, tí tað er altíð onkur rundan um tey. Ikki hjá øllum, men nøkrum. Og upp á tann máta, so fáa tey kanska ikki verið so kynsliga søkjandi og eksperimenterandi, og upp á tann máta uppbyggja sær ein kynsligan tørv. Og kanska eisini á universitetinum, hvar tey ikki fáa gjørt sær somu royndir, og kanska snáva eitt sindur og gera eisini feilir og annað. Ikki á sama støði sum tey sokallaðu, í gásareygum, normalu. Ja. Og so snakka vit um sunna kynsliga menning. So, hvat er tað? Ein mamma, sum eitur, hon er sexologur, sum eitur Leni Alexander, sum er mamma at dreingi við breki, og hon hevur skrivað nakrar greinar, hvar hon roynir at gera upp við hetta tabu í mun til kynslív í forhold til børn og ung við breki. Og hon nevnir tað, meðan sokallað normal allaroftast sjálvi klára sína útvikling, tað merkir tað at kunna kanna seg sjálvan, og tað við at spæla mammu og børn og kanna onnur, so skulu børn við breki ofta hava hjálp til tað. Tað kann eisini vera sovorðið, hvar ið eitt barn ella ein ungur brúkar blæu, at man sum foreldur er tilvitaður um, at tey kunna liggja í songini uttan blæu. Tí tað er ordiliga viktigt, at man aksepterar og er góður við sín kropp. Ja. Hvat er tíðin? Hon fer skjótt at vera 5 minuttir eftir. Ja, so má eg líka kanska loypa okkurt um. Ja, faktiskt er tað 5 minuttir, viss tað er byrja at avrunda. Ja, eg bara líka, at man er tilvitaður um, at tað er í 3 til 6 ára aldrinum, at man, tað er longu har, man skal ella danna sær sín kynsidentitet. So tað er ordiliga viktigt, og tað hevur ávirkan á, hvussu man upplivir seg sjálvan seinni í lívinum, í mun til kynslív. Eg ætlaði at siga eitt sindur meira um tað, men eg má bara slutta tað. Tí Anja skal líka koma við sínum, og so komi eg við kynsligum ágangi aftaná. Ja, 5 minuttir. Og gera skjótt av. Ja. Tað amboðið, sum vit hava havt royndir við í okkara arbeiði, tað er sosialar søgur, tí at, sum Beinta var inni á, Jani, eisini, at tað er at taka bíløt og senda tað á netið og so. Hetta er so ein sosial søga, har man kann forklára teimum, hvar kann man vera nakin, hvat kann man vísa seg fyri. Og tær liggja har úti onkustaðni, viss onkur vil lesa tær nøya, at man til dømis forklárar teimum, at man vísir ikki fyri vinum og ikki fyri øðrum vaksnum, og kroppurin er persónligur. So endar hon við: "Eg eri í klæðum, tá eg eri heima, í skúla og úti hjá vinum." Og so heilt skjótt, hvat er ein sosial søga? Tað er ein sjónligur virkisháttur, ið gevur menniskjum við autismuspekturórógv innlit í sosialar støður, gevur vitan um, hvat ið veruliga gongur fyri seg í eini sosialari støðu, hvussu hon verður fatað, fáa vitan um nýggjar, betri hættir at handfara eina sosiala støðu, Og hetta er so ein søga, sum vit hava gjørt til onkran av teimum ungu úti, sum nøkta seg sjálvan, sum man sigur, bara onkustaðnis, ella meðan onnur eru til staðar. Har vóru vit úti í einari familju, har mamma var eitt sindur í neyð, tí at lítli beiggin hjá hesum dreinginum við autismu var komin og sagt, at: "Mamma, mamma, hann risti pislingin ordiliga nógv, og so kom sovorðið hvítt úr." So tá fekk hon líka sum brúk fyri einari søgu um, hvar er tað, man kann gera tað, man kann fara, at tað er í lagi at røra við seg sjálvan, men man kann fara í kamarið og koyra hurðina aftur, og hvat ger man so aftan á, man kanska vaskar sær, vaskar hendur, fær klæðir, áðrenn man kemur út aftur. Og so kann man so siga, hvat er so ein sosialsøga gott fyri? Hon sigur nakað um, hvussu onnur fata og hvussu eg uppføri meg. Hon forklárar, hvussu onnur hugsa og reagera og hví. Hon vísir, og eg haldi, poengið er hetta síðsta. Hon vísir leið í ein mentan, persónurin ikki skilur, við at siga frá, hvat er vanligt og heppið í eina sosialari støðu, og hví tað er heppið. Og her er tað líka sum, man gevur teimum handlimøguleikar við eina sosialari søgu. Og her er tað aftur, man má ansa eftir, hvørji orð man brúkar. Og man brúkar ikki orð sum altíð ella ongantíð, tí tey eru jú konkret hugsandi. Ja, men tú segði, at tað var ongantíð, ella tað var altíð. So tað er ein bestemtur formur eisini, hvussu man ger eina sovorðna søgu. Og hatta er so ein máti av nógvum at undirvísa uppá, altso. Tað eru túsund mátar, men hatta er so tað, vit hava royndir við í akkurát tí málbókini, vit arbeiða við. Ja, tað sum eg ætlaði líka at koma inn á, men og kom inn á tað eisini seinni í dag í panelinum um hvussu man kann fyribyrgja. Men tað sum tað dreiar seg ofta um, tað er at, líka loypa eitt sindur um her. Ja. At persónar við menningartarni eru dupult so nógv útsett fyri kynsligum ágangi sum onnur. Og her er ein, eg leitaði upp á eina sum eitur Marit Holm Kvam. Hon var nokk frammi, tá ið eg tók útbúgvingina. Og hon er, ja, hon hevur granskað, ella hon hevur granskað nógv í kynsligum ágangi millum børn og ung við menningartarnaði. Og her sigur hon tað, at tað verður hildið, at bara eitt út av 30 tilfellum verða meldaði, tá tað er talan um fólk við funktiónsnedsettelse, og móti ein út av fimm, tá tað er sokallað normalur befolkningurin. Tað, sum tað dreiar seg um, haldi eg, tað er tað, at man í undirvísingini lærir tey at seta mørk, og lærir at markera egnar grensur og ynskir. Stutt sagt, haldi eg, kanska lærir tey ikki at vera so lýðin. Tey eru kanska upptikin eitt sindur at, eg veit ikki, um eg brúki orðið akta, tað er so keðiligt, men jú, akta foreldur, akta starvsfólk, og at man longu sum, tá tey eru børn, lærir tey ikki at vera so akta. Men man krevur eisini fokus meira á hetta við sjálvsbestemmelse og sjálvsavgerð. So tað kann man koyra inn í eisini hetta her við at bestemma yvir kroppin hjá sær sjálvum. Eg fari at vísa tykkum eina mynd, ja. Hetta havi eg brúkt nógv í undirvísingini, tá eg hevði so kvøldvirksemi frá borgarunum. Hetta sigur eitt sindur um, at við at brúka myndir, so tað kemur eisini forskelligt fram. Eg fekk eisini kunnleika um kynsligan ágang, og eg havi eisini meldað kynsligan ágang. Og út frá hesari her myndini, so her stendur, hvussu tey siga nei, og stoppar hin persónurin ikki, hvat ger man so? Og tá ið so skaðin er hendur, tað nyttar allíkavæl ikki at steðga, so kunnu tey fáa hjálp til at melda. Ja. Eg taki líka tað síðsta, og tað er tí eg ætli at enda við, hvat eg haldi og ætli at gera. Ja, tað má blíva tað allarsíðsta. Ja. Almannaverkið hevur fleiri stovnar, tað er dagtilboð, og tað er barnaheim, verkstøð, bú- og vitjanartilboð, frítíðarskúlar, frítíðartilboð. Eg haldi, at eigur at koma ein heilt yvirskipaður politikkur har uppi frá, og at man so lokalt út á stovninum ger sín egna politikk. Og har kann man so inndraga eisini avvarðandi, man kann inndraga starvsfólkini og borgarin. Og tað skal umhandla alt. Alt evni sum tað er. Og har kundi man fingið inspiratión frá sosialstýrinum, sum hevur gjørt eina hondbók, sum er stuðul til vaksin við funktiónsnedsettelse. Og síðsta? Ja. Tíðin er farin. Ja, tað er hon faktiskt. Ja. Eg hevði ideir til, hvussu man kann gera, men tað, men kanska tú kann koma inn á tað seinnapartin? Ja. Ja. Takk fyri, tit báðar. Ja, tað er tað. Julianna, tú skalt kanska bara behalda tað her uppi á. Tú skalt jú upp aftur um eina lítla løtu, hatta her headsetið. Men Óli Jákup, viss tú tímir at sløkkja mikrofonina hjá henni, so kann hon bara behalda tað, for hon skal brúka aftur um eina lítla løtu. Takk fyri, tykkum báðar. Tú fer at fáa eina mynd frá Hans Eli. Kenni eg væl. Ja. Takk fyri. Takk. Og Anja fær ein frá einum, sum eitur Torkil. Hey, Durita. Nú er tað Durita Strøm, sum er á skránni, og fer at tosa um manglandi upplýsing um kynslív. Durita Strøm umboðar Spyr meg, sum er ein felagsskapur hjá Javna, havi eg rætt? Fært tú havt tað her nakrastaðni, Durita? Eg veit ikki, hoyra tit meg? Kann eg ikki heingja tað, kanska við eitt hálsband? Ja, tað riggar, Jakob. Ja, so drá tað í hondini, ja. So eg heingi tað her. Dugi ikki ordiliga við, altso. Nei, men tað er ikki so løgið, tað geri eg heldur ikki, hatta er nemliga eitt sindur strævið. So legg tað frisøruna. Men tú, eg skal siga tær, tú hevur 5 minuttir eftir, ja? Ja. Hey, øll somul. Ja, deiligt at síggja tykkum her. Gott nokk, eg havi eitt lítið sindur av nervum her, men tað gongur nokk at, ja, eg eiti so Durita Strøm. Eg eri 30 ára gomul. Ja, eg búgvi so nú í Miðvági, altso, eg búði so nógv ár í Havn, nú eri eg akkurát flutt til Miðvágs, so, ja, nú er tað at eg eri faktiskt í Vági, so flutti eg til Havnar, eg var 9 ára gomul, og so havi eg búð í Havn nokk so nógv ár, og so flutt aftur til Miðvágs, har mamma mín er frá har beint. Ja, og so er tað tað at skúlabyrjanin hjá mær var í Vágsskúla, og seinni fór eg í Eysturskúlan, og seinastu árini gekk eg í skúlanum Trønni í tí, ja. Og so arbeiði eg á Landssjúkrahúsinum har, í vaskarínum, og havi eg gjørt gott nokk, gott 11 ár, ella eitt sindur meira enn tað. Og har sum eg arbeiði, har eru øll tey so góð við meg. Altso, tey virða meg og alt tað. Altso, eg má líka fortelja eitt sindur um tað fyrst. Og tað eri eg øgiliga, øgiliga glað fyri, tí at viss tað er nakað, so fái eg hjálp í tað, í tí. Ja. Ja. Spyr meg er jú undir nevndini hjá Javna, og har eru fólk við menningartarni eru har, altso manna fólk við menningartarni, tað er eitt felag undir nevndini hjá Javna. Og Spyr meg hevur verið cirka nú 4 ár. Og eg havi verið sjálv sum forkvinna í 3 ár. Og vit eru trý í nevndini. Og tað eri eg, Durita Strøm. Og so Dánjal Gram Høgnesen, tey sita har yviri, og Maiken Olsen. Tit bæði, tit eru vælkomin at reisa upp. Og, ja, ja, nú er tað tað, at eg havi verið forkvinna í 3 ár, og nú bleiv so hann sjálvur, Dánjal, valdur sum formaður. Og so bleiv eg vald í nevndini, og tað er 1 ár síðan nú. Og so næsta ár er formansval her hjá Spyr meg. So spurningur um eg verði vald ella hann aftur. Ja. Ja, so er tað tað, at nú fari eg at snakka um, at fortelja um, væntandi um kynslív við fólk, altso fólk við menningartarni og alt tað. Tað sum eg veit sjálv, tað sum havi eg skrivað niður ella fekk hjálp av tí, ja. Ja, so er tað tað at fólk við menningartarni, tey flestu, skilja ikki mannagongdina ella hvat hendir í kroppinum, og tá tey verða kynsbúgvin, sum tey fortelja, tannáringar, 12 og 15 ár, og gentur og dreingir, altso, ja, nakað tað sama í tí. Og, ja, eg má fortelja eitt lítið sindur um meg, altso, eg sá onkuntíð í skúlanum, tey skriva so síni merkini upp á talvuna, og so havi eg ikki ordiliga skilt tað, at tað sum tey skriva á talvuna, altso, nú sigi eg tað sum tað er, grað ella graður, ja. Og eg skilti ikki ordiliga, hvat tað betýddi í tí, ja. Og so kom eg óvart til eina ferð eg var heima, og "Babba, hvat betýðir at vera graður?" Og babba tordi ikki at siga nakað ordiliga. Hann bleiv eitt sindur illa við í tí, ja. Og so segði hann tað sum hann var, sum tað var, altso. Durita góða, altso, tað merkir, at tann sum fær hug, fær song við henni, ja. Á, ok. So spurdi eg ikki meira. So tað, men nú er tað 14 ár síðan hann fór, og eg sakni pápa mín líka nógv enn. Og tað var syrgiligt, hann var ikki meir enn 47 ára gamal, at hann doyði av kreft. So faktiskt var tað síðan hósdagin, var tað akkurát 17, nei, orsaka, 14 ár síðan, síðan hann fór. Ja. Ja. Tá eg gekk í skúla, høvdu vit sera lítið upplýsing um kynslív. Eg minnist meg rætt, var tað bara ein tími, og tað var alt ov lítið. Altso, tað sum stendur á her, tá meini eg við, at tá eg gekk í skúlanum í Trøðni, og Bjørgil, hon var kureri, og tað minnist eg. Tað var ikki altíð nemt at vita, men tá tað var, altso, so minnist meg rætt, at tað var bara ein tími, altso, tað. Eg sat her, og so hugdi, og so vildi eg lurta alt tað, sum hon segði, at tað er ein lærari. Og fortaldi um mannakroppin, um gentu, ella mann og kvinnu, altso, sum siga tað. Og so legði eg merki til, at summi av teimum, sum sótu í sama flokki og lurtaðu, so legði eg merki til, at tað vóru nøkur, sum ikki fingu tað við ordiliga, hvat hatta betýddi, altso, mann og kvinnu, sum her til, da. Og hvat sker við manninum og alt tað, og alt tað í tí. Tá ein manglar upplýsing, so roynir ein at leita sær svar, spurningar sjálvur, ja. Altso, tað merkir, altso, at finna, altso, hvat, vita meir um kynslív, altso, hvat er alt hatta her, altso, so spyrja tey, ja. Men tað er tað, at tað er slett ikki øll, sum tora at opna seg, at spyrja, altso, tey hava so ræðuliga ringt við tí, tey sum feila og sum hava, ja, fólk við menningartarni, altso at tora at opna seg, siga tað sum tað er, ja, í tí, ja. Og, ja. Tað sum hendir, tá alt ein loynidómur er, at fólk gera sær í summum førum løgnar tankar um kynslív. Ja, tað er, altso, tað merkir, at onkur, altso, kemur til dømis óvart, altso, sum hevur løgnar tankar her uppi, og so koma tey óvart út í, altso, tey skilja ikki ordiliga, og so blíva tey sum fyri kløkk av tí, ja, tey vita ikki, at tey kunnu gera, og so fáa tey sínar løgnar tankar, altso, út í, ja. Og so fantasera um okkurt. Ein dama, ok, ein dama sá øgiliga gott út, og tú veitst tað. Og so hendir tað, at man kemur óvart at, ja. Ja, so er tað tað. Ok. Ja, eg havi 5 minuttir. Nøkur fara á netið at hyggja eftir porno og halda, at tað er tað rætta, tey síggja har. Tey skilja ikki, at tað er natúrligt, altso. Ja, og tað sum er at, sum eg minnist, eg gekk í skúlanum í Tjørnini, har aftur, so sá eg nøkur, sum sat har á netið og hugdi og alt tað. Tað er okkurt við, at tey vilja vita meira, at tey síggja, hvat tey gera har, og so hvat ger handan kvinnan har, og hvat ger hasin maðurin har, og so fara tey í gongd at gera okkurt saman. Men, altso, tey skilja ikki mannagongdina í tí. Ok, hvat er porno? Á ja, tað er sex, og tað sum tey gera saman har, ja. Og tey skilja ikki ordiliga, at tað er ikki natúrligt í tí, altso. Ja. Ja. Onnur royna seg fram, men tey ikki, altso, orsaka. Onnur royna seg fram, men tey, tá tey ikki kenna mørkini, at koma ofta misskiljingar, ja. Í tí, ja. Tað sum eg nevndi akkurát, altso misskiljingar í tí, ja. Ja. Onkur, ja, onkur veit ikki, at ein kann blíva upp á vegin við at fara í song saman, ella ein kann vera smittaður við onkrari kynssjúku, altso, við tí at onkur veit ikki, at onkur kann blíva upp á vegin, ja, altso, við tí. Øll, ja, øll eru ikki so heppin at hava ein vaksnan at tosa við, tá tey hava spurningar um kynslív og kropp. Tá hugsi eg, ella tá meini eg, at hvis eg sum foreldur ella okkurt, onkur av teimum foreldrunum spyrja børnum ella ungum um kynslív. Í tí. Tí at tað eru øll, sum ikki hava góð foreldur at vera opin í tí, ja. Tí at fólk við menningarhøvdinum hava so ringt við at opna seg, at tey vita ikki ordiliga, hvar tey skulu byrja í tí til tað. Ja. Ja. Eg hevði viljað, at fólk við menningartarni fingu meira upplýsing í skúlanum, men eisini aðrastaðni sum hálvvaksin og vaksin í tí. Ja. Og hetta kundi verið gjørt við at skipa við fyri skeiðum ella undirvísing í kvøldskúlum. Kanska skuldi tað verið gjørt á tann hátt, at næmingar sjálvir settu spurningar, tí so fingu tey svar upp á alt tað, ið tey sjálvi ynskja í tí. So eg haldi, tað er øgiliga, øgiliga týdningarmikið, at tey fáa meira at vita, sum tey, onkur av teimum nevndu her, Julianna, at, altso, tað nyttar ikki at siga tað eina ferð við teimum, men so fleiri ferð at fáa tað inn í, ja, tí at, ja, tað er nakað um tað, sum eg nevni her beint. Ikki eina ferð, men fleiri ferð, inntil tey finna út av tí. Ja. Og ja, so vil eg endiliga siga at stóra takk fyri, at eg kundi vera í hesari ráðstevnu. Tí eg eri ógvuliga takksom fyri at siga mín meining um, á hjarta, altso, eg havi, tað, sum eg havi á hjarta, tað, sum eg havi sagt. Stóra takk fyri. Tað er absolutt vit, sum takka, Durita. Túsund takk fyri, Durita. Tú skalt eisini fáa ein fugl. Og her er tað ein, sum eitur Hans Eli, sum hevur málað kortið. Ja, túsund takk fyri, Durita Strøm, takk fyri. Tað, sum vit fara at gera nú, inntil døgurðatíman, tað er tað, vit fara at vísa tykkum nakað nýtt tilfar, sum vit hava fingið gjørt í sambandi við hesa ráðstevnuna. Tað er faktiskt trý ymisk ting. Tað er eitt undirvísingartilfar, sum er norðurlendskt, sum vit hava fingið týtt. Tilfarið, meðan filmurin framvegis er norðurlendskur, vit fara at vísa tykkum hann. Og so er tað piktogram, sum heilt sikkurt fleiri av tykkum kenna. Og so er tað faktiskt einki minni enn ein heimspremiera, tí vit hava í samband við tað, sum vit, fleiri av tykkum kenna, veit eg, og í gjár høvdu vit eisini nakrar Sex krevur samtykki-filmar, sum vit vístu, teir frá í fjør, og so teir frá í ár, sum eita Mynd, tann frá í ár. Vit hava gjørt ein film, sum snýr seg um kynsligan ágang og tey, sum bera brek av ymiskum slag. Og vit fara at vísa hann, og vit fara at práta við tvær av teimum, sum eru í filminum. Tað er Fía Petersen og Ruth Thomsen, tær sita her. Men fyrst ætli eg mær at fara at vísa tann norðurlendska filmin, sum eitur, eg veit ikki, um tit kanska kenna hann. Hann eitur Det finns stunder, ella tað eru faktiskt fimm ymiskir filmar á her. Det finns stunder eitur tilfarið. Og eg havi avtalu við Julianne Næss Olsen, at hon hevur faktiskt valt tann eina film burtur, sum vit skulu síggja, sum snýr seg um eina gentu, sum eitur Afsun. Tað er soleiðis, at tað er fimm ymiskir filmar og evnir í her. Og eg havi faktiskt hug at lesa burtur úr fororðunum, tí at hetta her er kvinnur med funktionshinder og seksuelle overgrep. Og tað er simpelthen tí, at hetta var nakað tilfar, sum vit funnu, sum vit hildu var øgiliga gott. Eg veit væl, at tað er ikki bara kvinnur, men tað stendur her til dømis: Løtur eru byggir á gransking og tær royndir, sum hava verið settar saman innan fyri karmin á virkseminum hjá stovninum Utviklingssentrum Dobbelt utsatt. Tað er bara tey, sum hava gjørt hetta her. Ætlanin er, at tilfar skal elva til, at fleiri fara at síggja, tora at spyrja og tora at gera okkurt, umframt at gera sítt til, at stuðulin til kvinnur, ið hava verið fyri ágangi, styrknar. Meginparturin av tí ágangi, sum verður framdur í nærsambondum, snýr seg um menn, sum eru harðligir móti kvinnum. Eitt mál má tí vera, at ágangurin, sum menn fremja móti kvinnum, skal steðga. Men tora vit at síggja, at kvinnur við skerdum førleikum kunnu hava verið fyri ágangi, kann vitanin eisini gagna monnum við skerdum førleikum, ið eisini kunnu vera fyri ágangi. Bara fyri at poengtera tað, at hetta er MK í yvirordnað, hvussu er. Eg fari at seta tann filmin frá. Hann er eitt sindur langur. Eg haldi faktiskt, hann er ein 7, 8 minuttir, men øgiliga góður, sjálvandi. So tit kunnu fyrst síggja hann, og so fari eg at lokka Julianne upp at taka stutt prát um tann filmin aftaná. Ja. Skal eg aktivera hann, ella fær hann sjálvur í gongd? Ja. Afzon. Afzon. Klockan är över 3. Du kan gå hem nu. Okej. Hej då. Hej, hej. Hej. Välkommen. Takk. Micke heter han. Vet du, han är 27. Han har precis börjat. Han jobbade någon annanstans förut, men sen kom han till mig. Mycket bättre än den förra. Och mycket längre. 27 är lite gammalt, men om 4 år är jag 25. Och då är vi nästan lika gamla. Du, jag tycker det låter som att du är lite kär i Micke. Nej, det är jag inte. Jo, lite. Han är söt i alla fall. Eller hur? Va? Ja, men du får inte berätta det för någon. Det är klart jag inte gör. Förresten spelar det ingen roll. Han kommer ändå aldrig vilja ha någon som jag. Det kan man ju inte veta. Jo. Jag är inte bra på sånt. Jag är inte bra på något alls. Va? Du är jättebra på massa saker. Vadå? Rita, till exempel. Rita? Finns ingen som är så bra på att rita som du. Ingen jag känner i alla fall. Man får inte någon att bli kär i en bara för att man är bra på att rita. Det kan du inte veta. Du, du är bästa tjejen. Glöm inte det. Eller hur? Sov gott. Du med. Godnatt. Hej då. Hej då. Oj. Motorn har blivit lite överhettad, så vi måste stå och låta den kallna lite bara. Vad var det du hette nu igen? Afzon. Afzon. Vilket fint namn. Tack. Vilka är det här då? Är det du och jag, eller? Nej. Det är Annie och Mamma Ro, fast egentligen heter de Sailor Moon och den maskerade rosen. Jaha. De var ihop i ett tidigare liv när han var prins. Ja, så trodde att det var du och din kille. Jag har ingen kille. Va? Nej. Nej, men. Nu driver du med mig, va? Nej. En söt tjej som du. Klart att du har haft en massa killar. Va? Afsun? Hallå? Du får kliva upp nu. Det finns frukost. Du kommer komma för sent om du inte går upp nu. Du, nu får du skynda dig. Hallå! Jorden anropar. Oho, du måste åka nu. Jag vill inte. Vill du inte åka till jobbet? Är du ledsen över något? Du, du måste åka. Bilen är snart här. Jag vill inte åka bil. Inte ens med Micke? Du tycker ju om honom. Du, Afsun. Vet du, när jag var lika gammal som du så var jag också jättekär i en äldre kille. Och så fick jag reda på att han var gift. Och jag blev så himla ledsen. Kändes som jag skulle dö. Men det gick över. Fast jag trodde att det inte skulle göra det. Ja, set tað so. Eg veit ikki, um hetta er frá. Jú, tað er tað. Ó, nei. Tú sært hetta sjálvandi, tú sært allar fimm filmarnar, og tú hevur eisini sæð, ups, tilfarið. Ja. Og eg bað teg velja ein persón, sum vit kundu vísa teg. Hví valdi tú akkurát hendan? Ja, eg havi valt Afsun, og Afsun er eitt sindur seiðment, so tað er eisini tann bólkur, sum okur taka okkum av í ein fimm. Men tað eg havi valt hana eisini, tað er tí, at tað er ein felagsevnari í mun til allar hinar filmarnar. Nú hava tey ikki sæð hinar filmarnar. Og tú kanst kanska stutt greiða frá, minnist tú hinar filmarnar? Ja. Ja. Bara stutt, hvat tær snúgva seg um. Eg klári ikki at gera resumé av teimum, tað Nei, slett ikki, men tað er jú, nei, tað er í mun til, at hon, Afsun er tann einasta, sum er seiðment, og hini, tey eru blind, og ein var deyv, deyv, og ein sat í koyristóli. Ein sat í koyristóli. Ein hevði autismu. Ja. Ja. Tað var faktiskt tey fimm. Afsun, hon er í risikogruppuni fyri ágangi, men tað sigur, altso, filmurin sigur eisini eitt sindur um, hvussu svært er at formidla. Og tað sær mann aftur í øllum hinum filmunum eisini. Svært at formidla um tað, sum hendi, og tað, sum lýsir øgiliga gott her beint, tað er tað, hvussu mann best kommunikerar. Og so kundi mann sagt, hvat kundi Karolina gjørt eitt sindur øðrvísi? Sum fakpersónur, so er tað ordiliga viktigt, at okur lurta og reagera upp á tað, sum okur hoyra. Og tað, sum Karolina kundi kanska havt gjørt, tað er tað, at hon avstemmar við Afsun, um hon fatar tað sama sum hon, men tað ger hon ikki. Hon fær hvussu okkurt at hugsa um, tað sama, hon spekulerar. Ja, tað ger hon, men hon avstemmar ikki. Og tað týðir eisini eitt sindur um, hvussu viktig kommunikatiónin er, nær ið tú kann vera við til at niðurlukka, ella nær tú kann vera við til at opna. Hvussu skal hon avstemma við Afsun? Skal hon spyrja? Hon kundi spurt meira inn til, og hon skundar sær. Hon hevur nokk annað at gera hendan morgunin her. Men hon reagerar jú á hurðini her. Afsun vil slett ikki fara í handa bilin her. Tað er kanska eisini tað, sum er interessant, tað vil siga, at tá man so fer í holt við at undirvísa, so fer man kanska at spekulera upp á, hvat kundi man havt gjørt, og hvat fer nú at henda, og so framvegis, ja. Tað er jú so kanska sjálvt undirvísingartilfarið. Ja. Ja. Tú, hvat dámar tær hetta her undirvísingartilfar? Vit hava sum sagt, hetta her er tað norðurlendska. Vit hava keypt filmarnar á geyma, og so hava vit týtt tað. Hetta er bara ein sånn dummy, hevði nær sagt, ein útgáva fyrst. Tað er til prent. So at tað kemur á føroyskum, filmarnar fara vit at brúka á norðurlendskum, og tað havi eg tosað við fleiri av tykkum um, og tit siga, at tað er ok. Meðan hetta her tilfarið verður á føroyskum, soleiðis at tað verður ætlað soleiðis, at tit kunnu fáa sett ein geyma og so nógvar heftir, sum tit vilja hava og brúka. Hvat dámar tær hetta tilfarið? Nú hava vit eina aðra útgávu, og sum er prentað út frá mailinum, sum eg fekk frá tær, og eg havi faktiskt lisið tað ein tvær, tríggjar ferðir. Hetta er ordiliga gott tilfar. Og so má man siga, hví er tað gott? Fyri tað fyrsta, so rokni eg heilt sikkurt við, at tað fer at menna fakligheitina úti á stovnunum. Og bæði í mun til problemstillingarnar, sum koma fram í filminum, og tað, sum verður lýst í tilfarinum. Ella onkursvegna vil tað blíva meira natúrligt hjá leiðsluni og starvsfólkunum at taka evnið upp. Altso, ájavnt við øll onnur evni, sum okur práta um. Eitt annað, sum eg hugsaði, tá eg las hetta tilfarið, er, at tað er so forbi viktigt at vera ílatin til uppgávuna. Tí at tað eru støður, sum er ordiliga viktigt, at man er fyrireikaður í. Altso, man er fyrireikaður upp á, at hetta kemur. So viss man er ófyrireikaður, so er tað kanska eitt sindur ringt eisini at liva upp til ábyrgdina, sum man hevur. Hugsi eg. So at við at arbeiða við hesum her, kann man hugsa sær, at starvsfólk verða betri ílatin til tað? Ja. Ja. Eg havi faktiskt tikið nøkur ting burtur úr, sum eg haldi, mær dámar ordiliga væl. Og tað er millum annað, at tit nevna, ella tað verður nevnt, um tað, at man setir orð á sjónarmiðini, tey fimm sjónarmiðini, hví kvinnur við skerdum førleika eru meira, størri vanda. Man nevna í mun til at vera bundin og óvardur og so víðari, og so beint aftaná koma avleiðingarnar av tí. Tað at vera blindur og ella óvardur og so dámar mær eitt, sum er ordiliga gott, og tað er tað við leiðsla. Tað er, tú kemur við uppskoti um, hvussu leiðslan kann leiða bólkin. Og at tað er ymiskir mátar at gera tað uppá. So dámar mær serliga gott eisini spurningarnar, kjakspurningarnar, sum tit koma við. Uppskot, og tað eg dámdi so væl, tað er tí, at tað ger ikki, at tað, og krevur ymiskar starvsfólkabólkar, eg havi átta arbeiðspláss, og tað eru ymiskar bólkar. So alt eftir, hvussu bólkurin er samansettur, kann man brúka bólkaarbeiði, sum tykur koma dømi við. Nei, eg haldi, tað er ordiliga gott. So at vit vænta, at tit fara at brúka tað í almannaverkinum? Ella starvsbólkarnir hjá tykkum? Ja. Ja. Tú hevur, sum vit hava hoyrt, arbeitt í praksis sum seksualvegleiðari, ja, men nú ert tú í leiðsluni í almannaverkinum. Hvussu er støðan á hesum økinum, sum vit umrøða í dag, í mun til, tá ið tú arbeiddi sum, ella hvat, 15, 20 ár síðan, so at siga, ja, tað var í, nei, eg havi ikki arbeitt í 8, 10 ár. Ikki undirvíst, ella, eg havi spurt um støðuna í dag. Men hvussu er støðan í dag, í mun til hvat hon var fyri 10, 15 ár síðan, eg veit Ja. Altso, tá fingu øll starvsfólk undirvísing. Og eitt prosjekt hjá mær var at gera eina kanning og samanlíkna føroysk viðurskifti, norsk viðurskifti, og tá vóru tað akkurát 100 starvsfólk, og tað var nokk tá, tað er nokk ár síðan, tey vóru øll innan fyri serstovnaøkið. Hvussu støðan er, ein sat aftur fyri meg nú, sum prátaði við meg um, hvussu nógv tey saknaðu, at eingin var úti á stovnum at vegleiða, ella, tað er somu problematikkur í dag, sum tað var tá. Og tað kemur tað altíð at vera. Men tað er eingin, sum undirvísir akkurát nú. So tit mugu í holt við at útbúgva nakrar fleiri seksualvegleiðarar? Ja. Ja, fínt. Tað kunnu vit kanska halda Edward Hehn og Ingunn til upp á seinnapartin, tá vit fara at tosa nærri um tað. Eg hugsi eisini, Jan Christiansen er eisini her, vit tosa eitt sindur um hetta her við úti á skúlanum á Trønni og so, so tað kunnu vit líkasum halda tað eitt sindur upp á seinni. Skulu ikki bara siga tað, og í hvussu er, so fari eg at takka tær bara fyri, Juliana, og siga tykkum tað, at hetta her tilfarið verður prentað, og eg veit, eg haldi, vit hava biðið um 300, og man kann alt prenta upp aftur, og tað verður frítt til nýtslu. So nú vita tit, og hvussu øll, at tað er her, at man kann fáa eitt sett og ein geyma við øllum fimm filmunum. Og gott tilfar. Ja, so eg fari bara at takka tær fyri fyrst, Juliana. Takk fyri tað. So havi eg eisini lokka Annu Sofiu Egilstrøð at koma líka stutt at umrøða tað næsta tilfarið, sum vit hava gjørt. Tað er, ella vit hava ikki gjørt tað, nei. Vit hava bara keypt tað og fingið tað týtt til føroyskt. Hetta her er, og sum eg sigi við Annu Sofiu, vilt tú ikki bara seta tað niður, ger so væl? Sum eg sigi við Annu Sofiu, at tað er nógv betri, at hon kemur at forklára um hetta her, heldur enn at eg skal lesa upp á og forklára tykkum okkurt, sum eg ikki havi forstand upp á allíkavæl. Kanst tú ikki siga mær stutt, ella fortelja, tit, nógv av tykkum vita, kenna hesi piktogrammini. Kanst tú forklára mær, hvat er hetta her, hvussu brúkar man tað? Altso, tá hugsar tú piktogrammir, ja. Og vit brúka, eg kann siga fyrst, at eg eiti Anna Sophie Egilstrøð, ja, og eg arbeiði eisini sum autismuráðgevi, og eg havi arbeitt við fólk við skerdum førleikum, fólk við menningartarni í 30 ár. Og í tey 30 árini havi eg arbeitt øgiliga nógv við at sjónliggera orð, kann siga tað soleiðis. Hetta her eru tey gomlu piktogrammini. Nú arbeiða vit nógv við Boardmaker, sum tit sóu. Anja hevði myndir av uppi á her. Tað er meir við litum og sovorðið. Tað, sum eg haldi hevur øgiliga stóran týdning, tá man arbeiðir við so myndunum, tað er faktiskt, at man sjónligger orð. Tað er ein sjónliggering av orðum. Vit hava jú ymiskar mátar at fata uppá. Nøkur eru sterk auditiv, og alt tað orðastreymurin, sum kemur úr okkum, hann fer inn, og vit fata tað, og vit uppfata beinanvegin, hvat er sagt. Men hevur man so skerdar førleikar, og kanska er føddur við breki, ella fær brek seinni í lívinum, blívur dementur, ella fær heilaskjálvta, nei, heilaskaða, altso eitt brek, sum ávirkar heilan, so kemur jú ein, altso, fatanarevni blíva niðursett. Tað vil siga tað, at tú fatar ikki líka skjótt tað orðið, sum tú hoyrir, sum vit vanligvís gera. Og tann prosessin, at tú hoyrir eitt orð, tú fatar, hvat tað er, og tú kanst handla út frá tí, sum tú hevur fatað. Tú kanst svara upp á tiltalu, ella tú ger tað, sum tú er biðin um. Tað er tann prosessin, sum vit síggja øgiliga nógv hjá teimum, sum eru menningartarnaði, og kanska eisini innan fyri autismuøkið, at tann prosessin, hon gongur longur fyri seg. Tað vil siga, at tað tekur longri tíð at fata, hvat man hevur spurt um. Og hvis vit ikki geva okkum tíð til at sjónliggera orðini, og geva okkum tíð til at bíða, inntil persónurin hevur fatað, hvat vit siga, og geva honum tíð til at svara, so sleppur hann ongantíð framat, fyri at siga tað soleiðis. Sleppur ongantíð at svara upp á tað, sum er. Og tað haldi eg er ein trupulleiki innan fyri økið hjá okkum, at alt gongur so skjótt fyri seg. Orðastreymar og dagurin gongur so skjótt, at tey sleppa ikki framat. Og her haldi eg nemliga, at hetta her er tað, sum er so øgiliga genialt, at hetta her umsetur orðið til eina mynd. Og tá tú hevur eina mynd, hvis eg nú spyr teg, ja, vart tú glað, ella vart tú kedd, trygg, ill, bangin, ella? Skal eg so peika, ja, peika so er tað, sum eg vil siga, tað er, at tað er eitt, tvey, trý, so er orðið vekk. Vart tú glað? Orðið vekk. Men hvis eg vísi tær myndina, ja, so kann eg peika á her, ja, ella og so kanst tú taka ta tíðina, sum tú hevur brúk fyri at finna út av, hvat betýðir orðið, hvat orð havi eg sagt, kann siga, vart tú glað? So kanst tú brúka tíð upp á at hyggja upp á. Og so kanst tú, á, tað er tað, hon spyr um. Og so kann eg líkasum, so kanst tú peika á her, hvis tú hevur ilt við at svara. Ella glað, kedd, trygg, ill, bangin, stúrin og so framvegis. Ja. Ja. So bíði eg, inntil tú fatar tað, og inntil tú fært møguleika til at svara aftur upp á tað. Ja. Men tað var fyri so vítt tað, sum tað snýr seg um við piktogrammum. Ja. Og so skal eg bara siga at nú er sjálvandi, sum tú sigur, tað er mynd í staðin fyri orð kanska, so at tað er kanska ikki so øgiliga viktigt, um tað er á føroyskum ella ikki, men vit hava hvussu fingið hetta her týtt, og vit hava fingið nakrar, hvar man kann ringja og so framvegis. Og so hava vit fingið tað plastað og koyrt í, bundið saman uppi á Duna. Hetta liggur annars á heimasíðuni hjá okkum. Eg havi skrivað tað, at tað stendur aftanfyri her, hvar tað er at finna, og tað er til fría nýtslu. Tað liggur á heimasíðuni hjá okkum, AMR, tað liggur hjá Almannaverkinum, av.fo, og hjá Javna og Sinnisbata og Kvinnuhúsinum. So tað er til fría nýtslu. Takk fyri, Anna Sofia. Anna Sofia skal eisini hava ein fugl og eitt kort. Og nú er tað ein, sum eitur Marta, sum hevur málað. Ella flott. Takk fyri, Ansvia. So fara vit til heimspremieruna, tí nú er tað hesin her filmurin, sum vit hava fingið gjørt, sum eitur, í regi av Sex krevur samtykki. Tað er eitt samstarv, sum vit hava havt í tvey ár. Í fjør gjørdu vit nakrar filmar, sum vóru um sex krevur samtykki, og í ár var tað mynd krevur samtykki. Og tað hava vit gjørt saman við politinum og Amnesty og Fólkaheilsuráðnum. Og í samband við ráðstevnuna hesa her hava vit so nú gjørt ein nýggjan. Hann er eini trý, fýra minuttir, haldi eg. Og aftan á havi eg so lokkað Fíu og Ruth um at koma upp her og práta eitt sindur um henda filmin. Tit skulu bara seta tykkum. Eg ynskti, eg hevði popkorn at okkurt at bjóða tykkum, men eftirsum tað er ein premiera. Men ger so væl, tit kunnu bara njóta filmin fyrst. Fólk, ið bera brek, hava eins og onnur ein kynsligan tørv og verða eins og onnur útsett fyri kynsligum ágangi. Tó tað, sum ger munin, er, at tey, ið bera brek, oftari eru fyri tílíkum hendingum. Ruth Thomsen er blind. Tað kann vera avbjóðandi at vera blind, har nógv fólk eru savnað. Eygnakontakt og kropsburður hava so sera stóran týdning, og sum blind kann vera ringt at vita, hvat onnur fólk ætla. Tá eg og maðurin eru úti til eitthvørt, tað kann vera ein veitsla, eitt størri tiltak, har tónleikur er, eri eg altíð púra trygg, tá eg havi hann undir liðini. Eina ferð, tá vit vóru til eitt tílíkt tiltak, og hann var farin út til eitthvørt, kom ein maður og bjóðaði mær ein dans. Eg helt meg kenna henda mannin. Hann hevði eina kenning, men eg helt, eg kundi vera trygg. Men tað vísti seg rættiliga skjótt, at hann ikki bert var úti eftir at dansa. Eg minnist, hvussu hjartað bankaði, tí eg ikki bara kundi fara. Og í tílíkari støðu eri eg sum blind púra prísgivin. Tað vísir seg so, at tey, ið fremja kynsligan ágang, oftast eru avvarðandi, eru onnur, ið bera brek, ella eru starvsfólk. Og tað vísir seg so, at hesir tilburðir sjáldan verða meldaðir. Emil Petersen hevur tíðan betur ikki verið út fyri tílíkum ágangi, men hoyr, hvat mamma hansara sigur. Eg veit ikki, um Emil altíð skilir mørk. Hetta er jú ting, sum eru trupul at hava við at gera hjá okkum øllum. Tað er ymiskt frá persóni til persón, hvar mørkini eru, og tað valdast eisini støðuna, sum tú ert í, og hvørjum tú ert saman við. Og hevur tú menningartarn, so er tað eyka trupult at skilja. Er mann til dømis farin um mark, tá altso, tá onkur nertir við lærið? Tíbetur dugir Emil væl at tosa. Hann hevur eitt talumál, og hann dugir at siga frá, tá ið onkur er komin honum ov nær. Emil, hvis onkur er nærgangandi við teg, ella ger okkurt við teg, sum tú ikki tímir, hvat sigur tú so? Far vekk. Ja. Men tað er ikki øll, sum hava eitt talumál og duga at siga tað við orðum. Sjálvandi hava øll rætt til eitt kynslív. Men tað eru nógv trupul viðurskiftir í hesum her. Er tað til dømis í lagi, at ein persón, ein sokallaður normalur persónur, fer við einum, sum hevur menningartarn? Og kann ein, sum hevur menningartarn, geva sítt samtykki til tað á einum javnsettum støði? Tað vísir seg at vera ungar kvinnur og gentur við lættari menningartarni, sum eru mest útsettar fyri kynsligum ágangi, og menn og dreingir við tungum menningartarni. Summi fólk hava ótrúliga torført við at siga frá, um tey verða útsett fyri óynskdari samveru. Tað kann vera tí, at tey hava ikki nakað mál, ella tí teirra brek ger, at tey ikki kunnu siga frá. Maria Ellefsen er deyv. Eg eri fødd hoyrandi. Tá eg var 2 ár, so fekk eg hoyritól. Sum 12 ára gomul, so var eg smittað. Í 2009 fekk eg inopererað eitt kokleyp á høgru síðu, og í 2017 fekk eg opererað á vinstru síðu. Eg eri lættsint og dámar væl at vera millum fólk. Vit vóru ein bólkur á átta saman, sum hugnaðu okkum saman. Vit vóru altíð saman. Og eg føldi meg væl í bólkinum og føldi meg væl varda. Í Norra har ein kanning gjørd, sum vísir, at dupult so nógv av teimum, sum vóru á áloppi, vóru deyv, og álopið var álvarsamt. Tríggjar ferðir so nógv meira av deyvum dreingjum vóru útsettir fyri ágangi, og hjá gentunum var tað minni. Tað er umráðandi at siga frá, um tú ert fyri kynsligum ágangi. Og minst til eisini at siga frá, um tú varnast, at onnur eru fyri kynsligum ágangi. Minst til, at sex krevur samtykki. Ja. Ruth og Fía, eg havi yvirtalað tykkum at, tú kann fáa, ja, her upp, her. Eg havi yvirtalað tykkum at koma at skifta orð um henda filmin. Eg seti meg bara ein sovorðnan stól við síðuna av her. Takk fyri, at tit komu, tit báðar, og takk fyri, at tit játtaðu at taka lut í hesum filminum. Tit hava sjálvandi sæð hann áður, ella tað vil siga, Ruth, tú hevur hoyrt hann. Og nú sita tit saman við 200 fólkum her og hoyra hann og síggja hann. Hvussu er tann kenslan? Fía, byrja við tær. Altso, burtursæð frá tí, at tað er óbehageligt at síggja seg sjálvan blástan upp á. Altso, mín fyrsti tanki, tá eg sá henda filmin, tað var, at Emil sær eitt sindur, hann sær eitt sindur vilstur út, hann sær eitt sindur lost út, fyri at brúka gott føroyskt orð. Hann sær út sum eitt, ja, hann sær eitt sindur út sum eitt stórt spurnartekin. Og sum, altso, ja, sum mamma, so blívi eg eitt sindur, ella hvat skal man siga, tað kanska representerar eitt sindur væl ta leiðina sum, altso, nú, hann er 18 ár, og hann stendur á gáttini til at fara út í tað vaksna lívið. Men hvat hevur hann við sær, líka sum í ryggsekkinum? Hvat manglar hann? Altso, hann hevur jú verið ígjøgnum, líka sum, hvat skal man siga, leiðina ígjøgnum barnagarð og ígjøgnum skúla, frítíðarskúla. Og nú stendur hann á hesari gáttini. Eg eri ikki vís í, at hann hevur alt tað við sær í ryggsekkinum, sum hann hevur brúk fyri at hava, tá tað kemur til at hava eitt kynslív og at, ja, og at hava amboðini, sum skulu verja hann fyri tí, sum hann kann koma út fyri. Ja, og hvat sigur tú, Ruth? Hvat er tín kensla nú aftan á hendan her? Altso, fyrst vil eg siga, at tú hevur eina ótrúliga góða yvirtalilsevnu. Eg havi hugsað tað nógvar ferð, eg hevði so góðan hug at bakka út úr hasum her. Men ja, ja. Altso, her vil eg siga, at tú hevur verið tann, sum eg havi verið minst bangin fyri for at bakka út. Ok. Ja. Kann eg ikki fortelja um, tá eg ringdi til tín fyrstu ferð? Jú, tað mást. Tað var faktiskt longu í desembermánað, haldi eg. So prátaðu vit um, at tað er við Ruth, og hesin filmurin, og vit gera so og so og so, og hevði tú viljað verið ein? Ja, tað kann eg gott. So sigi eg, skalt tú ikki líka hugsa, bíða eitt sindur og kanska tosa við familjuna? Nei, altso, sigi, nei, altso, vit tosa um sex, vit tosa um brek, vit tosa, tað er virkuliga tabu, hetta her. Nei, so, vælsigna, eg eri so gomul, og tað er ikki nógv, sum kann koppa mær nú longur, segði tú. So at, takk fyri tað, August. Men eg tonkti, tá eg fór upp gjøgnum trappurnar, eg var niðriundir, tá eg tosaði við, tonkti, tá eg fór upp gjøgnum trappurnar, kanska var eg nakað skjót at siga ja, altso. Og eg haldi bestemt, at maðurin hevði eitt sindur skeptiskt úttrykk, tá eg segði honum, hvat eg hevði sagt ja til. Ja, ja, men tað skilji eg væl. Men hvat heldur tú so nú? Jú, altso, eg haldi, tað verið ótrúliga áhugavert her í fyrrapartin. Og eg havi hugsað fleiri ferð, at tað var gott, at eg segði ja. Tí at akkurát okkara øki, tey blindu og sjónveiku, tað er kanska nakað, sum tey flestu ikki hugsa um, at man kann koma í keðiligar støður sum blindur ella sjónveikur. Tí hví skal man eigentliga tað? Altso, man dugir at ganga, og man dugir at tosa, og man hoyrir og alt tað, ha? Hvat skal problemið vera? Tað spurdi eg teg eisini um í telefonini, tí at tú, vit prátaðu aftur, so sigi eg, men tú hinvegin, Ruth, altso, tú ert blind. Og hvat so? Altso, hví ert tú útsett? Og kanst tú forklára mær nærri, hví nettupp tú ert útsett sum blind? Jú, tað er tí, at hendan her eygnakontaktin, sum er lykilin til ein øgiliga stóran part av okkara samskifti, er burtur. Tað at síggja, hvat onnur fólk gera, tit síggja fyri tað fyrsta eygnabrá á øðrum fólki, og tit síggja, at onkur kemur yvir móti tykkum. Alt tað er burtur fyri meg sum heiltblinda og fyri øgiliga nógv av teimum sjónveiku, hvis ikki belýsningur og alt er so upp á besta máta, so er tað eisini ein trupulleiki fyri fólk, sum síggja illa, at avlesa onnur fólk. Og tað er har trupulleikin hjá okkum kemur. Ja, tað er so tað poengið við, at tað er við kropsmáli og at, ja. Fía, vend eitt sindur aftur til tað her, tí tá tú hevði sæð filmin fyrstu ferð, tá segði tú nemliga, at tað er, "Ai, eg haldi, at Emil sær so lost út." Og Doris og eg sótu og hugdu at filminum eisini fyrstu ferð, og vit hugsaðu eitt sindur tað, men tá vit so høvdu sæð hann aðru ferð og triðju ferð, so hugsaðu vit, ja, men er ikki akkurát tað, sum er poengið? At hann, tú situr og tosar fyri hann. Og tú ert sjálvandi ikki bara her, tí tú ert mamma Emil, men eisini tí at tú ert og Javna. Men so hugsaðu vit, men tað er jú tað, sum er poengið, at lýsa hetta her, at hann hevur eitt mál og alt, men egentliga má hann hava stuðul og tað her, at vit, signalið um, at vit øll mugu ansa eftir og gáa eftir, um nakar er fyri ágangi, og at hjálpa til og stuðla tá. Ja, akkurát. Tú ert eitt sindur skeptisk tá, fyrst, nei? Ert tú framvegis tað, ella hvat? Nei, eg eri øgiliga glað fyri, at eg segði ja til at vera við í hesum her, og eg eri øgiliga glað fyri, at hetta her tiltakið verður gjørt, fyri at varpa ljós á hetta. Tað eru nógvar, altso, góðar intentiónir, og tað eru nógvar góðar, líka sum góðir instansar, ella hvat man skal siga, í samfelagnum hjá okkum, ein góður vilji. Men tað, sum eg eri eitt sindur, soleiðis nær, seti eg stórt spurnartekin við, tað er tað, um hesar góðu intentiónirnar, um tær røkka út til tey, sum skulu brúka tær. Altso, um hesi her fólkini, sum hava tarn, altso menningartarn, ella hava trupult við at skilja, fáa tey hesa upplýsingina í nóg stóran mun? Altso, lata vit tey nóg væl í til at kunna klára seg, og eg haldi ikki, vit gera tað. Nei, eg skal spyrja. Eg hoyri teg siga, at tað gera vit ikki. Eg haldi ikki, vit gera tað. Tí hesi fólkini eru jú eisini, tey eru jú ymsastaðnis í samfelagnum. Tað er ein størri partur av okkara ungu, eisini við tarni, sum ganga úti á teimum vanligu skúlunum. Og ja, eg seti eitt stórt spurnartekin við, hvussu nógv, altso, nú var Durita eisini inni á hesum her við, at, altso, tann vanliga, altso, fyri tað fyrsta, so hevur tú kanska ikki allar hesar antennurnar úti, sum eru neyðugar fyri at kunna tilogna tær sjálvur alt hetta her við hesum sosiala samspælinum og alt hetta her. Man skal kanska hava tað inn og fleiri ferðir, fleiri ferðir, fleiri ferðir, og á ein annan máta, meira týðiligt, tað skal vera kanska meira, tað skal ikki bara koma inn gjøgnum oyruni og, tú veit, men í eyguni og so, tú veit, allar kanalirnar samstundis. Ja, men nú havi eg gloymt, hvat tað var, eg var í ferð við at siga, men tað er við, at summa summarum er, at tey fáa kanska ikki nóg nógv, altso, nógv av hesi undirvísing, altso, sum heilsusystir og sovorðið, tað fer kanska forbí, tí tað er ikki nóg týðiligt, og tað verður kanska ikki nóg nógv tíð sett av til tað. Nei, nemliga, og tað segði Durita nemliga í sínari frálíku framløgu, og Bjørghild nevndi eisini, at her avbjóðingarnar við teimum, tí seksualundirvísingini, sum kanska haltar frammanundan viðhvørt. Men alt hetta fara vit at tosa um ein heilan tíma seinnapartin, so vit kunnu venda hasum her tingunum aftur, ella millum annað tað fara vit at tosa um. So at eg haldi, eg fari bara at takka tykkum og kanska spyrja, tit hava kanska svar upp á tað, heilt stutt, Ruth fyrst. Hví segði tú ja? Tá eg lokkaði teg. Tað var nokk fyri at vera røddin hjá teimum blindu og sjónveiku í Føroyum. Ja, tað haldi eg, tað var absolutt tað, sum lá fremst í huganum hjá mær. Ja. Og Fía? Tí tú dugdi so væl at yvirtala. Nei, ikki bara. Tað passar ikki. Nei, fyri at, tí at tað er absolutt tørvur á at seta fokus á hetta. Eisini fyri henda málbólkin, sum eg umboði. Men vit eru hvussu glað fyri tað, og eg skal siga, at Marja var við, og hon kundi ikki vera her í dag, tíverri. og sum var tann triðja casen, sum man sigur í filminum. Men tað er túsund takk fyri, tí at tað er altíð nakað serligt, tá man onkursvegna sigur sína persónligu søgu, tá man letur at pekka av sær sjálvum onkursvegna, og tað er eyka alla æru vert. Túsund takk fyri, at tú vildi vera við. Takk. Takk. Og eg kann so siga tað, at tey hava ikki fingið skugsspilaraløn, men tey skulu fáa ein fugl, at fyri at tey hava valt at traðka fram. Og Ruth, tú fært eina mynd, sum Tróndur hevur málað, og Fía, tú fært eina mynd, sum Estrid hevur málað. Ja. Jú, tað er sløkt, so tað. Ja, syng ein góðan, ja. Túsund takk fyri, tit báðar. Ja. Klappa, klappa. Ja, og vit skulu fara út at fáa okkum mat uttanfyri. Nú, í dag er tað frá Smakka her í Norðurlandi, sum vit fáa at eta. Kann líka siga eitt her, eg havi fingið eina telefon á borðið, her stendur Ruth á Poul Mortensen. Ha? Eg veit ikki. Onkur kom við ein við seðlinum á, men eg kann ikki úttrá. Tað smakkar sera væl. Vit fara í holt við seinnapartin. Vit hava tríggjar framløgur eftir, og síðani fara vit at skifta orð um tað sum, ja, eigentliga tað sum vit hava tosað um í dag. Men nú, fyrst klokkan 1, er tað Kris, sum er á skránni. Guðbjørg Westh og Sigvør, og stendur ikki á her. Tit koma báðar, ger so væl. Tit presentera tykkum. Ja. Ja, tað er bara Guðbjørg, sum stendur á skránni. Øll hava rætt til hjálp. Og tit báðar hava eisini fingið 20 minuttir, sum man sigur, at klandrast um. Eg skal siga tykkum frá tað 5 minuttir eftir. Fínasta. Fyrst av øllum so vil eg takka fyri, at tit sum fyriskipararnir hava sett hesa ráðstevnuna á stovn. Hetta er absolutt eitt øki, sum er nógv tabu um, og sum ikki nógv tosað um, men hetta er í øllum førum ein vegur á leiðini til at fara í gongd við akkurát hendan problematikkin. Tað, sum vit í Kris koma at tosa um, tað er sjálvandi mest um kynsligan ágang. Men fyrst vil eg presentera meg eitt sindur. Eg eiti Sigvør Gregersen, eri námsfrøðingur og eri parttíðarsett í arbeiðinum hjá Kris í Føroyum. Har eru mínar primeru uppgávur, sjálvandi saman við dagliga leiðara og við ein sosialráðgeva, er at kunna og upplýsa um akkurát problematikkin kynsligur ágangur og um seinárini av kynsligum ágangi. Eg havi arbeitt nógv ár sum námsfrøðingur, bæði á, sum vit tá kalla tað, serøki, men vit tá við menningartarni, og á dagstovnaøkinum. Og eg vildi ynskt, at eg tá hevði somu vitan um til dømis kynsligan ágang og um rættin til kynslív hjá teimum við menningartarni, ta vitanina, sum eg havi í dag. Nógv av tí, sum vit hava, og sum kanska eg komi hava, tað hava tit hoyrt um bæði í gjár og í dag, men tað verður ført fram aftur í dag. Man hoyrir ongantíð for nógv. So tað, sum eg komi at tosa um, tað er kanska meira í heild um kynsligan ágang, um, altso, fyri tað fyrsta, arbeiðið hjá Kris, hvat tað gongur út uppá, um kynsligan ágang, og eitt sindur um seinárini av kynsligum ágangi. Og havi nøkur hagtøl, samlaði hagtøl, sum vit eisini fara at ganga heilt skjótt ígjøgnum, men tað er eisini í samband við, at vit líkasum skulu koma inn á, og hvussu nógvar áheitanir til dømis vit fáa í Kris frá fólki, ið bera brek. Men hvat er so kynsligur ágangur? Hvat er tað? Er tað bara, at tá ið ein persónur verður, tað verður ein fullførd neyðtøka? Er tað tað einasta, at tað er av ein persóni, sum ikki sjálvur vil? Hvis man lesur um tað, so er tað so nógv meira enn bara tað. Tað, at tú tosar við ein persón, at tey orð, nøkur orð, sum seksuell orð, sum tú brúkar í persóni, sum ikki er klárur til tað, at tú nemur, kanst nema við støð av persónum, sum ikki eru behagilig hjá persóninum, ella tað, at persónur verður tvungin til at nema við ein annan persón á kynsgøgnum og annað tílíkt. Kynsligur ágangur er nógv. So kann man so spyrja, hvar hendir so kynsligur ágangur? Vit vita tað, at kynsligur ágangur kann henda allastaðni. Kynsligur ágangur hendir í øllum samfelagsløgum. Hann kann henda í kirkjum og í samkomum, her, í skúlum og stovnum og í ítróttinum. Tað kann vera allastaðni. Og at eigentliga kann man siga, at øll kunnu koma út fyri kynsligum ágangi. Tað er sum so ikki nakar ávísir persónur, sum man sigur, hasin persónurin kann koma út fyri tí ella ikki. Men vit vita tað, at fólk, ið bera brek, eru í størri vandabólki fyri at blíva útsett fyri kynsligum ágangi. Vit hava kallað okkara upplegg fyri Øll hava rætt til hjálp. Heilt stutt um endamálið hjá Kris, hoyra tit meg? Eg veit ikki, hvat tað fer. Ok. Heilt stutt um endamálið hjá Kris. So er Kris ein sjálvboðin hjálparfelagsskapur, hvørs endamál er at geva tí misnýtta vegleiðing og hjálp, og at upplýsa um kynsligan ágang og um fyribyrging av kynsligum ágangi. Kris hjálpir og stuðlar ungum og vaksnum yvir 18 ár, ið hava verið fyri kynsligum ágangi, og næstingum teirra. Kris arbeiðir málrættað við at gera tey, ið hava verið fyri kynsligum ágangi, før fyri at liva eitt vanligt lív og geva teimum vónina aftur um eina betri framtíð. Hatta er í stuttum okkara endamál. So kann eg eisini nevna, at vit í KRIS eisini eru í ferð við ymiskar verkætlanir, og at vit í dag hava eitt tætt samstarv við SMISO Hordaland, sum er eitt interessesentur í Norra, sum arbeiðir við fólki, sum hava útsett fyri kynsligum ágangi. Fyri heilt stutt at nevna um seinárini, so eru seinárini eru av kynsligum ágangi, tey eru teir sálarligu og sosialu trupulleikarnir, ið vísa seg í vaksinlívinum, sum fylgir av kynsligum ágangi í barnaárunum. Og tað er øgiliga ymiskt, hvussu kynsligur ágangur at ávirkar ymisk fólk. Vit eru jú ymisk, sum vit nevna kanska einaferð seinni. Vit eru, altso, bæði menniskjur, ið bera brek og sum ikki bera brek, vit eru øll jú ymisk á allar mátar. Men nøkur av dømunum um seinárini kunnu vera til dømis posttraumatiskt stressyndrom, angist, etingarólag, sjálvskaðan, sjálvmorðstankar og sjálvmorðsroyndir, rúsmisnýtsla, tey hava lágt sjálvsvirði og lágt sjálvsálit og ein rúgva afturat. Men tað er sjálvandi ikki, ein persónur hevur ikki øll hesi her, men tað er øgiliga ymiskt, hvat hesi menniskjuni kunnu koma at stríðast við. Bæði tær sálarligu og tær sosialu avleiðingarnar av seinárunum kunnu síðan so skapa trupulleikar við at hava eina vanliga tilveru við til dømis familju, við arbeiði og við vinum. Tað, sum vit sum skuldu tosa um í dag, og tað, sum Guðbjørg kanska fer at koma meira inn á, tað er tær áheitanir frá, sum vit í KRIS fáa frá fólki, ið bera brek, og tað skal hon so koma eitt sindur nærri inn á. Men kanningar vísa, og til dømis, vit hava sum so ongar kanningar og ikki tøl at vísa, ikki hjá okkum í KRIS og sum heild, sum vit hava hoyrt um fyrr. Men leita vit okkum vitan úti á netinum, sum vit ofta fara, so finnur mann eisini millum annað inni hjá Socialstyrelsen, at kanningar vísa, at fólk, at minst líka nógv fólk, ið bera brek, eru fyri kynsligum ágangi, sum øll onnur, ið ikki bera brek. Og at tey eru í kanska størri vandabólki fyri at blíva útsett. Tað vísir seg eisini, at tey bera brek, tey verða útsett fleiri ferðir av sama persóni. Og sum tað eisini verður nevnt fyrr, fleiri av teimum kynsligu áganginum verða ikki meldaðir. Ágangur er framdur av persónum sum, ella framdur av einum, sum persónurin kennir og kanska er bundin at í dagligdegnum. Og at ágangurin fer fram har, sum persónurin býr, oftast. Og tað er tað, tað kann man siga generelt um kynsligan ágang. Hann hendir oftani í nærumhvørvinum hjá persónunum. Og í fleiri førum, so verður ágangurin eisini framdur av einum øðrum persóni, ið ber brek. Tað var eisini sagt, at umleið helmingur av øllum ágangi, sum verður framdur av øðrum, ið bera brek, altso tann, sum fremur ágangin, ið ber brek, tey eru undir 18 ár. At millum 85 og 95% av øllum áganginum verður framdur av monnum, men at bæði kvinnur og menn, ið bera brek, verða útsett fyri kynsligum ágangi. Tá eg var inni á seinárini, tá vísir seg eisini tað, at tey, ið bera brek, sum hava verið út fyri kynsligum ágangi, stórt sæð koma at líða av somu seinárunum og trupulleikum, sum øll onnur, ið ikki bera brek. Vit í KRIS, hetta eru kanningar, sum eru gjørdar í londum rundan um okkum. Vit í KRIS skulu føra nøkur hagtøl og koma skjótt inn á tey um eina løtu. Men akkurát tað, at sum kanningarnar aðrastaðni vísa, at fólk við ymiskum brekum ella ið bera brek, eru í minst líka stórum vanda, ella verða minst líka nógv út fyri kynsligum ágangi. Tað síggja vit ikki akkurát í KRIS. Og tað koma vit at hoyra eitt sindur meira um. Men tað vil so ikki siga tað sama sum at fólk í Føroyum, ið bera brek, ikki verða útsett fyri kynsligum ágangi. Tí tað vita vit. Tá vit hyggja eftir áheitanum til okkum, so kunnu vit siga tað, at áheitanirnar til KRIS eru vaksandi hvørt einasta ár. Talið hækkar hvørt einasta ár. Áheitan frá til dømis monnum, ið hava verið útsett fyri kynsligum ágangi, er eisini vaksandi. Og so síggja vit eisini, at talið av persónum, sum venda sær til okkum, blívur yngri enn tað hevur verið. Tað var púra vanligt, at fólk kanska bíðaðu, til tey blivu 40, upp til 60 ár kanska, áðrenn tey yvirhøvur komu, vendu sær til okkum. Og í dag síggja vit, at talið er nakað lægri. Men sum sagt, vit fáa eisini áheitan frá fólki, ið bera brek. Men hví tað man tað so vera, at vit ikki síggja tey somu tølini? Tað kann man so bara gera sína meting um. Altso, vit vita tað, at í øðrum londum, har er tann problematikkurin, at tað er ein manglandi vitan um tað, at til dømis, at, sum vit hava hoyrt um fyrr eisini, at fólk, ið bera brek, hava ein seksualitet og hava ein rætt til kynslív. Vit eru kanska bangin fyri, tað er ein ræðsla fyri at fara inn á eitt øki, sum vit kanska vita lítið og einki um. Og ein tabuisering, sum tað er allan vegin ígjøgnum. Vit vita eisini tað, at tað eru persónar kanska, sum hugsa við menningartarni, sum kanska ikki skilur tað, at hann hevur verið úti fyri kynsligum ágangi, og hvussu kann tann persónur, sum síðan ikki skilur tað, søkja sær hjálp frá nøkrum, ella yvirhøvur tora at tosa um tað, ella hevur hann nakað at tosa um, tá hann ikki skilur tað, sum hann hevur verið úti fyri? Ein persónur kann eisini hava trupulleikar við at kommunikera. Og vit vita til dømis, at menniskju, kanska við menningartarni og onnur, so tey hava ringt við at fyrihalda seg til egin mørk og mørk hjá øðrum. Tað kann vera, at persónurin hevur ein kronologiskan aldur, tá vit hugsa um kropsliga menning, men tá tað mentala er nógv lægri og skilur ikki sambandið ímillum tað, sum sker í kroppinum og annað. Men so kann man eisini spyrja okkum sjálvi, og sum tað verður sagt fleiri ferðir fyrr, altso, tora vit at trúgva tí, at fólk, ið bera brek, hava eitt kærleikslív og hava eitt sexlív? Tora vit at tosa um tað? Og tora vit at trúgva upp á tað, at tey nú koma til okkum við einum trupulleika, sum tey hava? Og viss tað so er um kynsligan ágang, tora vit at yvirhøvur taka tað upp? Eru vit nóg væl íklødd til at taka tann problematikkin upp yvirhøvur? Men sum sagt, hetta her er so nakað, sum vit lesa um í kanningum uttanlanda. Og so kunnu vit ímynda okkum, at støðan er tann sama í Føroyum. Tí vit vita, at tað hendir. Vit frá KRIS eru, vit skulu eisini gera hagtøl eina ferð um árið, og tað byrja vit upp á í 2013. Heilt stutt, so hava vit nøkur tøl her frá mai 13 og til juli 16. Bara fyri at vísa, at talið veksur av áheitanum til okkum. Viss vit hyggja frá mai til desembur 13, so vóru 36 áheitanir, alt 14 vóru 89, alt 15 vóru 154, og til juli í 16 vóru 50. Her manglar so seinnapartin av 16 og 17, men tey eru á veg. Frá, vit taka mánaðirnar upp á hendan mátan. Við áheitanum, so síggja vit eisini, at mánaðirnir eru ymiskir. Januarmánaði til dømis 15 var, har var øgiliga talið høgt í forhold til aðrar mánaðir. Tað kann til dømis vera ein grund til, at jólini eru farin forbí. Jólini eru ofta, ella hátíðir eru øgiliga ofta tíðspunkt fyri persónar, sum hava tað ringt, sum triggar á ein ella annan máta, og kanska koma fleiri áheitanir til okkum tá. Tað er ein partur. Fara vit niður til 16, so er februarmánaður til dømis øgiliga høgur, maimánaður er enn hægri. Men vit vita tað, at tá ið tað hava verið kampanjur av einum ella øðrum slag, antin vit so í KRIS hava havt nakað, ella at tað hevur verið runt í landinum, so síggja vit eina øking av áheitanum inn til okkum. Heilt skjótt eitt býti ímillum kvinnur og menn. Vit síggja tað, at ta bláu og hesum, ja, her, ja, her. So er tann bláa, tað er kvinnur, og tað reyða er menn. Vit síggja eina hækkan í áheitan frá monnum. Og her á høgru síðuni her, so síggja vit tað, at tann blái parturin, sum vísir, at tað er áheitan fyrstu ferð, og tað reyða er áheitan aðru ferð. Eg koyri víðari til Guðbjørg. Ja. Tú kanst gott sløkkja tað her nú. Ja, hatta kann bara standa. Ja, eg vil eisini takka fyri, at vit kundu vera við. Vit eru ordiliga glað, vit eru ordiliga stolt av at vera boðin við til eina slíka ráðstevnu, sum hevur ræðustóran týdning fyri okkum. Tað er nú skjótt 18 ár síðan vit byrjaðu, nei, 17 ár, síðan vit byrjaðu at tosa um kynsligan ágang. Tað hevur verið eitt tabu, tað er, men tað er øgiliga viktigt, og eg havi fingið øgiliga nógv ting upp á pláss, eisini í dag, at sita og hoyra upp á hesi fakfólkini og tey fólk við erfaringum, og tað er øgiliga spennandi, eg eri takksom fyri. Ja, vit kunnu ásanna, at tað er eisini millum tey, sum bera brek, ella hava brek, at kynsligur ágangur gongur fyri seg. Vit hava tríggjar áheitanir síðsta ár. Tað var tvær frá kvinnum og ein frá manni. Hví so er, tað er kanska tað, at tey ikki hava teir førleikarnar til at siga frá sjálvi. Kanska blívur tað bagatelliserað. Eg veit ikki. Eg havi ikki eitt boð upp á, hvat tað skuldi verið. Men kynsligur ágangur hendir eisini móti teimum, sum bera brek. Eisini her heima hjá okkum. Tað er ikki bara statistikkur, vit prøva at taka aðrastaðni frá. Og ofta hendir ágangurin kanska uttan at netverkið varar tað, uppdagar tað. Tí krenkarin hevur jú sínar snildir at eisini misbrúka tey, sum eru skerd. Heilt sikkurt. Men tað, sum vit hava fingið at vita, tað, sum vit hava inni í okkara felagsskap, tað er tað, at tað er kanska hart at siga soleiðis her, men tað er meira av teimum, sum hava blivin útsett, av teimum, sum bera brek, sum eru blivin útsett, sum útseta tey, sum ikki bera brek. Og her er tað aftur hetta her, at tað er kanska synd at gera nakað við tað. Og her mugu vit broyta hugburð. Tað ber ikki til at siga tað. Eg veit tað gott, at man vil verja í allar endar og kantar, men tað er øgiliga viktigt, at tað verður boðað frá til løgreglu, tað sum eigur at hoyra heima har. So bæði viðkomandi, sum ber brek, og viðkomandi, sum er blivin útsettur, fær ta hjálp, sum teimum tørvar. Tað er øgiliga umráðandi, tí man kann ikki siga, tað er tað, sum vit hava upplivað, at ja, men hann er ikki ordiliga sum tú. Tí so grør um gangandi fót hjá einum krenkara. Og tað er til at gera tað til bagatell. Og tað er tað ikki. Hvørki fyri tann, sum ber brek, og ei heldur fyri tann, sum ikki hevur brek. Tá vit skuldu fara her, so fekk eg handað eitt pappír, eina lítla case frá einari mammu. Eg rokni við tí, tað hevur týdning at lesa hana. Tað er ein genta, sum eitur Nanna. Tað er eitt dømi um eina, sum eitur Nanna. Hon er 29 ár, og hon er menningartarnað. Nanna var fyri kynsligum ágangi, tá ið hon vitjaði ein mann, sum hon hevði chattað við á netinum. Nanna dugir ikki at tosa um, hvat henni hendi í íbúðini hjá manninum, men hon sigur við tey í stovuni, har hon býr, at maðurin noyddi hana til okkurt, sum hon ikki vildi. Hon hevur ikki orð at siga tað. Mett verður, at Nanna er traumatiserað. Hon hevur marrina, ágangandi tankar og myndir, sum hildnar verða stava frá hendingini í íbúðini. Av tí at ikki ber til at fáa Nannu at siga frá sjálvari hendingini við orðum, verður avgjørt at royna at fáa Nannu at tekna tað, sum hendi. Fantastiskt flott, at tey prøva at fáa hana at tekna tað, sum hendi. Nanna fær hjálp til at tekna ágangin. Sagt verður henni, at endamálið er at hjálpa henni at fáa teir óhugnaligu tankarnar úr høvdinum, so hon kann sova betri og ikki vera so ofta kedd. Tað er tað, vit hava hoyrt frá starvsfólki, at tey, sum bera brek, ofta eru so kedd, tey eru so bangin fyri at fara at sova. Tí at tað er onkur, sum hevur torað at sett orð á, ella dugað at sett orð á. Fyrst er fokus á, hvat hendi beint áðrenn ágangin. Nanna teknar og er ógvuliga upptikin av uppgávuni. Tað verður tosað um tekningarnar, hvat hendi og nær tað hendi, og tað verður sett orð á kenslur, til dømis nær Nanna var glað, bangin, kedd ella ill. Nøkulunda tað sama sum vit hava hoyrt í dag. Tey koma fram til tað, sum hendi í íbúðini. Nei, tá tey koma fram til tað, sum hendi í íbúðini, fær Nanna ígjøgnum tekningarnar og stuðulin, spurningar, sagt frá og teknað um ágangin. Nanna teknar og sigur, at hon var ógvuliga bangin og kedd, meðan tað hendi. Nanna teknar víðari hendingina, hvussu hon ringir til bústovnin og at enda kemur út úr íbúðini, kemur heim og fær tosað við starvsfólkini í bústovninum. Aftan á at hava teknað sjálvan ágangin og tær kenslurnar, sum henni hevur verið fyri, minka hennara symptomir munandi. Hon sigur frá, at hon tenkir næstan ikki upp á mannin ella sjálvan ágangin, og at hon ikki er bangin meira. Hon svevur betri um náttina og er blivin meira sosial. Tað er fantastiskt at kunna brúka ein slíkan hátt, ein máta at fáa hesi her, sum hava verið útsett við menningartarni, at tey klára so at koma til hektini aftur her í lívinum. Og henda mamman, hon hevur sjálv ein drong, sum hevur sálarligar sjúkur, og hon var, og tað er mær ein æra at kunna siga hesa søguna, tí eg rokni við tí, tað er akkurát tey tingini, sum hon upplivir dag og dagliga. Og vit hava skrivað her, ja, nú behøvi eg ikki koyra víðari, er ikki neyðugt. Nei. At vit hava skrivað, at tað er, øll hava tørv fyri at fáa hjálp, og hjálp í rættari tíð. Og øll hava tørv at blíva sædd, hoyrd og viðurkend. Og kynsligur ágangur er kynsligur ágangur, óansæð brek. Tað er nakað, sum hendir, sum ikki skal henda. Tað hoyrdu vit so gott í útvarpinum í morgun. Tað er tað, sum hendir, sum ikki skal henda. Og tað var tá, ið ein skrellimaður hevði skorið seg. Men hetta má ikki henda, men tað hendir. Og tú sært tað, tá ið tú trýr tí, at tað hendir í samfelagnum og ímillum okkum. Í nærum grannalagi, inni hjá okkum, kanska líka uttanfyri hjá nábúgvanum. Og kynsligur ágangur má tosast burtur og ikki tigast burtur. Tað er øgiliga viktigt, at hann má tosast, vit mugu tosa um hetta evni, og vit mugu ikki tiga um hetta evni. So Kris takkar fyri seg. Sjálv takk. Stór takk at vit kundu vera við. Takk fyri at tit komu, báðar. Takk fyri Gvøbjørg og Sigvør, og tit skulu eisini hava hvør sín fugl við tykkum heim. Og Sigvør, hon fær eitt kort, sum Marta hevur teknað, málað. Og Gvøbjørg, tú fært eisini ein, sum Mortan hevur málað. Ger so væl. Takk fyri. Takk fyri, Kris. Framløgan, sum kemur nú, eitur Melda, tá skaðin er hendur. Tað eru Eyðun Dalsgaard og Sunnrið Traðará, løgreglufólk, sum fara at leggja fram. Og eg skilji, at tað er Sunnrið, sum byrjar. Tit hava fingið 25 minuttir at býta tykkara millum. Ok, ok. Og Sunnrið, avtalan hjá okkum er, at eg veiti við hesum her, tá ið tú hevur brúkt tína tíð. Tú skalt bara brúka handa broytaran og, ja, tú kanst peika niður á her, soleiðis. Hygg her, Sunnrið, viss tú kemur yvir her, so sært tú sleipuna og ta næstu sleipuna, sum kemur. Nokk so snart. Ja. Góðan dag, eg eiti Sunnrið Traðará, og eg arbeiði á Politistøðini í Havn. Eg arbeiði á kriminaldeildini saman við Eyðun, og vit hava serútbúgving í avhoyring, og so hava vit eisini serútbúgving í at videoavhoyra børn og vaksin, tey sum hava tørv. Vit kunnu ikki ordiliga siga tað sama sum ella vit merkja ikki tað, sum tey flestu siga her beint, at tað er líka nógv tey, sum bera brek, sum verða seksuelt misbrúkt. Vit síggja tað ikki, og tað undrar okkum eitt lítið sindur, at vit ikki síggja tað, men vit gita so út frá teimum erfaringum, sum vit hava, at man heldur seg til tað, at man hevur rætt til at hava sex, tá man er 15 ára gamal. Tað kann viðhvørt vera eitt sindur, ella vit hava viðhvørt trupulleikar av at skilja akkurát tað, tí at sjálvt um ein persónur, sum ber brek á pappírinum, ella føðiattestin stendur til at vera 30, 40 ára gamal, so, og vit fáa pappír upp á persónin, hvat brekið viðvíkur, so stendur ræðuliga ofta tað, at í útviklingi eru tey sum 10, 12 ára gomul. Tað kann so undra okkum ofta, at tey, sum eru um tey, tað vera seg foreldur og á stovnum og hvar tey eru, at man heldur, tað er ok, at tey hava sex tá. Men tað, sum vit hava við at gera, tað er, tá skaðin er hendur, og hvør kann melda til politiið. Øll kunnu melda til politiið, tá seksuelt misbrúk er farið fram. Og øll tey, sum eru yvir 18, so er tað almindilig fráboðan til politistøðina, og tá man er undir 18, so er tað via sosialu myndugleikar og Barnahúsið. Og tað kom ein broyting, og í fyrr var tað tað, at man bleiv videoavhoyrdur til og við 12 ára gamal. Og tann broytingin er nú gjørd tað, at man kann vera til man er 14 ella upp til 15, og so aftur aðrar treytir fyri tey, sum eru 18. Men so er tað undir serligum umstøðum, at man so videoavhoyrir tey, sum eru eldri. Og her er tað ofta tað, at tey, sum bera brek, verða komin inn í bílætið, har vit sita og avhoyra tey. Men tað er so ein konkret vurdering av øllum, og tað er øllum omanfyri, sum eru 12, verður ein konkret vurdering av, hvør kann videoavhoyrast. Men øll tey, sum eru yngri enn 12, tey skulu videoavhoyrast, og tey, sum eru eldri enn 12, tey kunnu. Og her kemur tað, at her kemur tað undir aðrar persónar, at tey, sum hava psykisk lidilsi ella vesentlig funktionsnedsettelse, tey verða videoavhoyrd óansæð aldur. Eg dugi ikki at stýra hesum her, haldi eg. Og tað er so, tað er eftir nøkrum bestemtum reglum, vit koyra eftir, og tað er so eitt Ríkisadvokatin, sum hevur gjørt eitt skriv um, hvør kann verða videoavhoyrdur. Viss tú finnur tað, Jón. Ja, og so, áðrenn. Nei, nú veit eg ikki, hvat tú ætlar. Tað er sum børn, sum eru undir 13, tey skulu avhoyrast, tey 13 og 14, teir kunnu, og so aftur tey, sum eru eldri. Tað er nakað, sum Ríkisadvokaturin hevur gjørt eina lóg um, hvør og hvussu tað verður gjørt. Og ofta, tá vit sita, vit hava fleiri mál akkurát nú við teimum, sum bera brek, og tað er ræðuliga viktigt, at tey, sum bera brek, verða hoyrd, tí tey halda faktiskt slett ikki, at tað er ok at hava sex. Heldur ikki tey, sum eru vaksin, summi av teimum, sum vit hava. Og fyri tey er tað ein yvirgangur ella eitt brot. Tey verða simpelthen krenkaði, tí í høvdinum eru tey ikki 30 ella 40 ár. Tað fylgir ikki við hjá teimum. Og so kunnu vit fáa lítið sindur ilt hjarta, vit sita og avhoyra tey og spyrja meg: "Ja, men hví hevði tú so sex?" Tey fortelja fyri okkum: "Ja, men hann vildi mogga mær." Tað er ikki ok, at bara hann vil mogga. Tey mugu vera við eisini, og tað er man ikki klárur til, tá man er 12, sum tey ofta eru í útviklingi. So vit halda, at tað er ein ordiliga, ordiliga stórur trupulleiki. Og øll tey, sum eru undir 18, her hava vit jú saman við Barnahúsinum, og tað fungerar ótrúliga væl. Her fær man so hjálp eftirfylgjandi, tey, sum eru misbrúkt. Og gerningsmenninir, teir, sum hava gjørt hetta her, teir kunnu eisini, teir kunnu ikki videoavhoyrast í Barnahúsinum, tað er ikki lov. Men tað hava vit møguleika at gera á politistøðini. Men tey, sum eru yvir 18 ár, tey fáa helst ikki hasa hjálpina í Barnahúsinum, sum man fær har beint við psykologi og øðrum tingum. Og tað er so eisini ein trupulleiki. Og tað er vit til politiið, sum sigur ella vurderar saman við øðrum, nær videoavhoyringin verður. So tað er ræðuliga viktigt, at man fráboðar tey, sum bera brek, at tað er seksuelt misbrúk, vit fáa so nógv materiale, sum til ber. Tí gjarna, hvis man er 30, 40 ella 50, hvussu gamal man so er, øll førum oman fyri 12, so stendur, hvat teimum feilar, og hvussu tey eru útviklaði. Og tá er tað ikki bara nokk at siga tað, at man hevur lovað sex, tá man er 15. Tað er ikki ordiliga ok. Og gerningsmenninir hjá okkum, teir eru, tað er sum hjá øllum øðrum, tað kann vera avvarðandi, tað kann vera starvsfólk, og tað kann vera onnur, sum bera brek. Og so kann man siga tað, at, ja, men tað er, tá tað er tvey, sum eru menningartarnaði og hava sex, óansæð aldur, altso, vit tosa oman fyri 15 ár. Tað er viktigt, at vit lurta eftir teimum og hoyra tey, tí gerningsmaðurin í teimum førum, sakin fer í rættin, sum akkurát sum allar aðrar sakir. Og teir kunnu fáa dóm, teir fáa bara ikki tað sama dóm sum aðrir gerningsmenn, tað vil siga, at teir fara ikki inn í fongsul at sita, men teir fáa ein viðgerðardóm av einum ella øðrum slag. Og tað gongur sum regul út uppá, at teir verða lærdir og forklára, hvussu og nær man kann hava sex. Tí at sjálvt um ein menningartarnað genta sigur tað, at hon vil, hon vil ræðuliga ofta vera forlovað. Men við tað, at fyri tí um hon er 30 ár og vil vera forlovað, so er tað ikki einsbetýðandi við, at hon vil mokka allíkavæl. Tað er næstan hvør sítt, tað er ordiliga hvør sítt hjá teimum. Og tað noyðast vit at lurta eftir. Og tey eru øgiliga nemm at avhoyra, annars tey, sum bera brek, tí tey eru øgiliga ærlig ofta og fortelja tað, sum er. Og vit avhoyra eisini tey, sum sjálvt um kanska sakin er foreldað. Sakirnar hjá, um seksuelt misbrúk, sum allar aðrar sakir, tað foreldast. Og er tað, hava tey havt ordiligt sex, so er tað 10 til 15 ár, hinar sakirnar eru bara 5 ár. Men vit velja at avhoyra øll, tí at vit halda, at tað er viktigt, at tey verða hoyrd. Og vit fara eisini til tann, sum hevur gjørt tað. Hann fær so ikki dóm, hvis sakin er foreldað sjálvandi, men tað er viktigt, at tey vita, at tey verða hoyrd. Og vit avhoyra tey, sum verða videoavhoyrd, tey, sum verða, tað skal onkur orsøk til tað. Tí grundin til, man videoavhoyrir, tað er fyri, at tey ikki skulu møta upp í rættinum og fortelja. Og so kann tað gott vera, at verjin hjá tí skuldsetta hevur nøkur krøv, at siga, handan gentan kann gott fara í rættin. Og so skulu vit bara argumentera fyri, hví vit halda, at hon ikki skal. Og, ja, tað er tað. Og foreldrini hjá teimum, sum, foreldur at teimum, sum eru misbrúkt, tey skulu geva loyvi til, at vit kunnu gera eina videoavhoyring. Og, ella, tey skulu ikki mótseta seg tað. Vit kunnu gera tað fyri tí, um tey ikki siga nei, altso, um tey iva so lítið sindur, ja. Og viss tað er, at tey siga bums nei, so fara vit bara í rættin, so er tað ein innanrættslig avhoyring, eitur tað. Tað betýðir bara tað, at øll verða hjástødd, dómari og verji og ákæri. Øll sita og fylgja við í einum monitorrúmi. Eg haldi, Oddbjørg kemur at greiða frá um, hvussu tað sær út niðri í barnahúsinum, hvussu avhoyringarnar fara fram har niðri. Men annars er tað mest straffisakir, og tað verður so í tær seksuellu sakirnar, og so í grovum voldssakum, at vit gera videoavhoyringar. Og vitnir verða eisini avhoyrd, sjálvandi, viss tey bera brek og eru undir 12 ár, so verða tey videoavhoyrd. Sakirnar, sum vit arbeiða við, ella tað kann vera eitt sindur trupult. Vit vita um onkur, sum, so hevur tað verið eitthvørt, og so sigur ein, sum ber brek, tað, at tað var ein, sum moggaði henni. Og so snakkar man so aftur og fram við starvsfólkið, starvsfólkið sigur, ja, men hon er 40 ár, so hon kann gott. Men hon vildi ikki gera tað. Men bleiv faktiskt lokkað til at gera tað. So verður sakin ikki meldað til okkum, tí tey halda tað, at tá man er yvir 15, so er man lovað at hava sex. Tað er ikki ordiliga soleiðis í samband við hesi fólkini. Tað er tað ikki. Tí viss tey føla seg krenkaðan, og vit kunnu bevísa tað, at hvat tey eru, hvussu tey eru útviklaði, so kunnu vit koyra sak upp á tað allíkavæl. Tí tað viktigasta, tað er tað, at gerningsmaðurin fær hesa hjálpina, sum hann skal hava, og tað fær hann so ikki, viss ikki hann fær ein dóm upp á, jú, hann kanska fær tað, men viss hann fær ein dóm upp á, at hann skal verða viðgjørdur, so fær hann so ta hjálpina og fær forklárað tað, sum er. So vit halda, at tað er ordiliga viktigt, at man á øllum støðunum, har sum tey búgva, bæði á Rásini, og har verður tað so undirvíst í tí, og so hinum stovnunum, tað kenni eg ikki ordiliga til, men tað er ótrúliga viktigt, halda vit, at man fortelur fyri teimum, hvat er ok og hvat ikki er ok. Vit merkja stóran mun á teimum, sum bera brek, hvar foreldrini hava fortalt teimum, nær man kann hava sex, og um man vil hava sex. Tað merkja vit ordiliga stóran mun, tá vit sita og avhoyra tey, hvat tey vilja. Vit merkja eisini mun á, um tey sita og síggja porno, tí so kann tað vera, at har sum tey búgva heima, tí so blívur avhoyringin kanska, ella frágreiðingin, lítið sindur meira fantasifull, enn hon kanska burdi verið. Men vit merkja stóran mun. Men vit hava, tað er ikki, ja, akkurát nú kanska eg siti við einum fýra, fimm, seks málum, órættaðum, sum eru misbrúkt seksuelt av trimum gerningsmonnum. Og har eru tveir, sum bera brek, og ein, sum ikki, og ein ber ikki brek. So føroyingar eru akkurát líka fúlir og alt tað har sum øll hini, eisini móti teimum, sum ikki megna at siga frá. Eg haldi, Eyðun skal siga okkurt nú. Ja. Jú. Ja, góðan dag. Eg heiti Eyðun Dalsgaard, og eg havi arbeitt í politinum síðan 1994, og á kriminaldeildini í Havn saman við Sunnrit síðan í 2012, og tað er mest í samband við avhoyring og eftirforsking í størri málum, haldi man kann siga. Annars vil eg líka koma inn á nøkur dømi úr mínum politilívi, nakrar veruligar hendingar. Har eg sjálvandi royni at, ella geri alt fyri at vera innan fyri tagnaskyldsins mark, og har eg vil bara royna at vísa á, at hvussu umráðandi tað er, at tá vit fólk fáa kunnleika um eitt ella annað, at vit ikki halda tað bara at okkum og ikki taka avgerð um ikki at fara víðari við tí. Tað er øgiliga væl skiljandi, at man ger tað, tí at vit menniskjur, vit eru so góðtrúgvin og naiv, at vit duga illa at ímynda okkum, at nakað vemmiligt fer fram, faktiskt. Eg havi nú verið, hvat, í yvir 20 ár, og stadigvæk í dag, so taki eg meg sjálvan í, at, hey, kann hetta passa veruliga? At tað er simpelthen so inngrógvið, at vit trúgva ikki nakað ólekkurt fer fram. Men eg vil líka koma við nøkrum dømum um at taka tað í álvara, og eisini at her eg kann vísa á, at trúvirði hjá persónum við menningartarni er generelt øgiliga høgt, at tey duga væl at greiða frá. Tað, sum vit hava annars staðfest, haldi eg, í Føroyum, tað er tað, at vit eru ikki annarleiðis enn onnur. Eg skal ikki siga, at vit eru verri ella betri, men vit eru hvussu er á sama støði. Føroyingar, hetta er so fyri egna rokning, tað sum eg sigi, føroyingar eru ekstremir í nógvum. Vit hoyra kanska ikki um alt, vit síggja ikki alt á netinum her í Føroyum, Info, Portal og hvat vit svara á. Stendur mest um, at, á, onkur er tikin fyri at koyra for skjótt, ella onkur knallhart tikin, ella onkur snakkar í fartelefon. Tað er nógv, sum ikki kemur ordiliga fram. Og eg plagi at lýsa tað við tí, at hvis vit byrja við for eksempel narkosmugling, so lósu vit í hálvfemsunum, á, nú er onkur tikin í Danmark, onkur frá Kenya, har tey svølgdu narko og smuglaðu í búkinum, skítfarligt. Tað hava føroyingar gjørt eisini líka síðan tá. Tað gera vit regluliga. Innan fyri kynslig lógarbrot, so eru vit, tað síggja vit serliga nú upp á grund av tí, at nú er so nógv á netinum, og vit síggja tað á telefonum og teldum og í málum, har vit taka onkran til avhoyring ella varðhaldsfongsla onkran, so síggja vit ein historikk inni á, og vit síggja, hvussu ógvusligt tað fer fram. At tað er ikki bara, tú veit, hey, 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 góða, ella nakað sovorðið. Tað er massivt, hvat skal man siga, hvis vit taka eitt dømi um tey ungu, onkur ger seg út fyri at vera ein ungan drong, tað er ein vaksin maður, skrivar við eina gentu og roynir at lokka bíløt og sovorðið nakað, og tað koyrir við eini sovorðnari ferð og so intenst, at man trýr tí simpelthen ikki. Annars, tað sum eg skuldi nevna, tað var eitt mál, fyri ein ung genta kom inn á, við menningartarni kom inn á støðina fyri, tað má vera ein, eg veit ikki, tvey, trý ár síðan. og segði, at hon hevði verið til kaffi hjá einum manni, og at hann hevði neyðtikið seg. Onkur var við henni, so tað var akkurát sum, tað var eitt sindur soleiðis, áh, man tað virkuliga passa, neyðtikin, ok, ja, men hon forkláraði so, hvat var hent, og tey høvdu ikki kaffi og alt tað har, og so byrjaði hann at naka, hon vildi ikki, og hann bleiv við, og so hevði hann simpelthen, tað endaði við, at tey høvdu samlív. Móti hennara vilja, segði hon. Og vit gera sum vit so skulu, vit tóku eina anmeldilsi, og høvdu avhoyrt hana, so taka vit hann inn, og hann, sum flestu gerningsmenn og -kvinnur gera, avnoktar totalt. Passar ikki. Hon hevði so sagt í avhoyringini, at tey høvdu samløgu, og at hann, ja, hvat sigur man, hann hevði fingið atgongu, og tað var so komið upp á klæðini onkrastaðni. Men tað sæst ikki væl við berum eygum, men vit, av tí at hesi klæðini vóru so ikki vaskaði, so vit sendu okkurt til Danmarkar til kanningar. Og har bleiv so staðfest, at á einum klædnaplaggi hjá henni, har var DNA eftir sáð frá honum. So frá tí at hann hevði noktað alt, og hon hevði fortalt, hvat gekk fyri seg, so fingu vit hvussu er eitt indisium, at hennara søga passar, og hann noktar í heila tikið, at nakað er hent. So har sær man hvussu er, at í tí døminum, at hennara trúvirði var høgt, sambært hvussu er, hvis málið kemur í rættin, so tekur ein dómari støðu til, um nakað er í málinum ella ikki. Annars so havi eg sjálvur verið involveraður í nøkur mál, har eg havi skulað avhoyrt persónar við, ja, menningartarni. Eg sigi, onkur hevur kanska eisini havt onkra sálarliga diagnosu, eg veit ikki, um tað kemur undir tað sama, ja. Millum annað ein drong, sum var útsettur fyri øgiliga grovum harðskapi, hann var órættaður, og hann var vitni eisini víðari í málinum. Og áðrenn eg fari at avhoyra viðkomandi, so sigur mamman við meg, at eg má bara ávara teg, at eg vænti ikki, at hetta kemur at ganga. Hann hevur so ringt orðforráð, og ja, tú kanst prøva onkran kanska inn við, og kanska vit fáa okkurt fram. Eg vil pástanda í dag, eg prøvaði so líkavæl, at tað er faktiskt, haldi eg, tann besta og mest detaljeraða avhoyringin, eg nakrantíð havi fingið. Frá forventningarnar vóru null, niður, viðkomandi slapp sjálvur, eingin var har faktiskt. Tað kom bara streymandi út, detaljerað, so tað baskaði eftir tí. Og í einum øðrum máli, tað var so ein ungur drongur, sum skuldi avhoyrast sum vitni, og viðkomandi hevði diagnosu autismu. Vit eru so útbúgvin sum vit avhoyrarar til av børnum og ungum, men vit hava ikki fingið øgiliga nógvan kunnleika um hesar ymisku diagnosurnar, hvussu fer man fram, so har áðrenn má man akkurát sum royna at finna sær kunnleika, Google og annað. Og í samband við avhoyringar, so fara vit heimavitjan dagin fyri, bara fyri at vita, um er nakað endamál at gera eina avhoyring í morgin. Og tá eg kom har, viðkomandi var saman við mammuni, ja, valdi at gera tað, hóast hann faktiskt sat bara og ýldi meginpartin av heimavitjanini. Beint áðrenn fór út, so skuldi hann vísa kamar, so var akkurát sum, nå, kanska tað er ein møguleiki. Men so kemur hann til avhoyring, og mamman er so ikki við, ella hon situr í einum øðrum rúmi, kemur inn, spyr: "Kanst tú líka forklára mær tað?" Og tað simpelthen bara velti út. Alt á borði faktiskt, detaljerað um again, frá at forventningarnar vóru null, so høvdu vit eina super avhoyring. Hetta var so ein anmodningur úr Danmark, at fáa hetta gjørt, so tað var fínt. Hetta er bara fyri at vísa á, at tað er øgiliga umráðandi at taka tað í álvara, tá vit fáa kunnleika, at taka tað til okkum og royna at fáa tað víðari til onkran. Ikki taka avgerðina sjálvi um at, nei, tað kann ikki passa, og so er tað. Allarsíðst, so vil eg líka nevna í sambandi við internetið, at hetta er so við loyvi frá einum persóni, sum eg havi við at gera fyri tíðina, eg og Sunnrit, at tað verður tosað um, hvat skaða ella ikki skaða ger tað við ung, at man sleppur inn á internetið. Tá hugsi eg um at fara inn á pornosíður og annað. Hesin drongurin, sum vit hava við at gera, hann fekk eg tilfeldigvis kunnleika til fyri trimum árum síðan, sum var í uppgávubýnum, har hann var ørur, tikin, nokk so álvarsligt mál. Og av tí at brummurnar eru í Klaksvík nú, so mátti koyra Klaksvíkar. Og á veg hartil, so fortelur hann, hann var gott nokk ávirkaður av onkrum, fortelur hann um fullstendiga sjúkligar seksuellar tendensir, tú veit. Hvat hann droymdi um, tað var kvinnur, sum skuldu, ja, tað skuldi bara, tað var ikki grovt nokk, simpelthen. Sjálvandi nógv koma at bara siga so, tú veit, akkurát sum fyri at, hey, hey, eg eri skrappur og reypa, tú veit, og serliga tá man fullur kanska. Men hetta var so detaljerað, og at eg valdi so at skriva eina upplýsingarrapport til málið, fyri at líka ávara, at her er kanska okkurt keðiligt her beint. Men viðkomandi var so leyslatin dagin eftir, tí hann var teenager, so tað var so tað. Nú er hann so aftur í holt við okkum, og hann hevur sama trongd stadigvekk saman við konufólk, at tað skal vera harðligt, tað skal vera ógvusligt og kanska helst enda við tí allarringasta. Og so spyr eg hví, og tað hevur hann forklárað mær longu tá vit koyrdu til Klaksvíkar á sinni, men tað sigur hann enn, at tá eg var 6 ára gamal, tá vísti ein persónur mær, ein annar vinmaður ella okkurt, porno á netinum. Eg sá eina konu og ein mann, og konan, hon ýldi, tað virkaði sum um, at hann gjørdi okkurt við hana, at hon fekk ilt, og hann hugsaði, "Oj, so, ella, at hann var so lítil, at hví hendir hatta her? At hon skal hava so ilt." Og hann blívur so eldri, og so finnur hann sjálvandi út av, at, aha, at tað var, hon fekk ikki ilt, at tað er bara, so vísa tey í pornofilmum, at tað skal ýlast og sovorðið. Men sjálvt um hann er klárur yvir tað í dag, so hevur hann fingið eina trongd til at, ella tað einasta sum upphissar hann í dag, tað er hasi ýlini her, at hann hevur, ja, tað tendrar hann. Sjálvt um hann bleiv varur við, at hatta var bara filmur, at tað var fjas, faktiskt. So vit lata øll okkara børn og onnur ganga við fartelefon, iPads og sita inni á. Eg ani ikki, um tað ger skaða ella ikki, men hetta er so eitt úttalelse frá einum persóni, sum sigur, hvussu er at tað hevur ávirkað hann alvorliga. So tað var faktiskt tað, hvis tíðin er farin. Takk fyri. Takk sjálvi. Takk fyri, Eyðun Dalsgaard og Sunnri Træará frá politinum. Ja, tykkum skulu eisini hava hvør sín fugl. Og Eyðun, tú fært eitt kort, sum Marta hevur málað 2017. Og Sunnri, tú fært ein frá Mortan, eisini frá 2017. Er hetta í ordan? Akkurát sum tað skal vera. Oj, eg eri so keðilig av sjálvan. Ha? Ha? Ja, og so nú er tað Oddbjørg Balle, leiðari á Barnaverndarstovuni, sum fer at greiða frá um Barnahúsið. Kynsligur ágangur á børn, sum bera brek, Barnahúsið. Ger so væl, Oddbjørg. Yes, takk fyri, Ellen. Ja, eg skal so hava eina framløgu fyri tykkum um Barnahúsið og kynsligan ágang á børn, sum bera brek. Men framløgan her, hon kemur í høvuðsheitum at snúgva seg um virksemið hjá okkum í Barnahúsinum. Orsøkin til tað er, til tað at vit, altso, at Barnahúsið er fyri øll, eisini børn, sum bera brek, men vit hava ikki skrásett tey børnini serstakt fyri seg. Øll børn í Føroyum skulu hava hjálp í Barnahúsinum, um tey hava verið útsett fyri kynsligum ágangi ella øðrum harðskapi. Eg fari allíkavæl stutt, ella endan á framløguni at hugleiða um henda málbólk, væl vitandi um, at tá vit tosa um børn, sum bera brek, so er tað ikki talan um ein homogenan bólk av børnum. Heldur hinvegin er tað talan um ein fjølbroyttan bólk av børnum, børn sum bera bæði likamlig, sálarlig brek, og eisini er tað soleiðis nær at tað er ymiskt, hvussu víttfevnd brekini eru, sum børnini bera. Fyrst eitt sindur um Barnaverndarstovu Føroya, tað er har, sum eg arbeiði í mínum gerandisdegi. Barnaverndarstovan er partur av virkseminum hjá Kommunufelagnum, og okkara uppgávur, tær eru lógarfestar í barnaverndarlógini, og tær eru, at vit skulu arbeiða fyri at styrkja og samskipa og menna barnaverndarvirksemið kring landið. Vit skulu eisini virka sum ráðgevi hjá landsstýrisfólkinum viðvíkjandi stevnumiðjunum innan barnaverndarøkið. Og so er tað ein týðandi partur av okkara arbeiði, tað er, at vit skulu vegleiða og ráðgeva teimum starvsfólkunum, sum arbeiða við barnaverndarmálum runt um í landinum. Vit hava eisini eina uppgávu, sum er at savna saman og umseta hagtøl innan økið, og tað er nøkur av teimum hagtølunum, eg fari at vísa tykkum seinni í framløguni. Og so hava vit eisini ábyrgdina av fosturforeldraskipanini, vit hava ábyrgdina av SSP-ráðgevingini, og eisini í 2013 fingu vit so eisini ábyrgdina av barnahúsinum. Barnahús, tað er ikki nakað serføroyskt. Tað var longu í 1985, at mann í USA setti á stovn tað fyrsta sokallaða barnahúsið. Tað gjørdi mann, tí mann visti, at tá ið børn vóru útsett fyri kynsligum ágangi, so var tað sjálvandi rættiliga ógvusligt. Men tá ið ágangurin so kom fram, tað at barnið skuldi geva frágreiðing fyri løgregluni, barnið skuldi vitna í rættinum, barnið skuldi tosa við teir sosialu myndugleikarnar, barnið skuldi kanska til onkran privatpraktiserandi psykolog, tá vísti tað seg, at tað í sær sjálvum var ofta nógv meira traumatiserandi fyri barnið enn sjálvur ágangurin. So mann gjørdi av, at teir myndugleikarnir, sum vóru inn yvir tílík mál, teir skuldu samstarva, og teir skuldu koma til barnið í staðin, og so setti mann á stovn hesi her barnahúsini. Endamálið er so tískilt at tað er at tryggja eitt gott og skipað tvørfagligt arbeiði við børnum og avvarðandi í málum um kynsligan ágang ella annan ágang móti børnum. At tryggja, at mál um ágang fáa somu dygdargóða viðgerð, óansæð hvar í landinum mann býr. Og tað er soleiðis, at barnahús, vit hava eitt barnahús í Føroyum, og tað vil siga, at vit, tað eru øll málini um kynsligan ágang, sum verða viðgjørd inni hjá okkum. Uppgávan er eisini at hjálpa avvarðandi barnaverndartænastu í tílíkum málum, soleiðis at barnið kann fáa ta røttu hjálpina. Og at endamálið er so eisini, at barnið fær umstøður at verða væl kannað og koma seg. Og at barnið sleppur undan at endurtaka frágreiðing sína um ágangin fleiri ferðir fyri ymiskum fólkum. Tá eg so segði í áðni, at barnahúsið bleiv ein partur av okkara virksemi, so betýðir tað ikki tað, at barnahúsið er inni í kommunuhúsinum, ella kommunufelagnum. Barnahúsið, tað er ein sjálvstøðug íbúð, miðskeiðis í Havn, sum vit hava leigað til endamálið. Og teir ymisku myndugleikarnir, sum eg nevndi í áðni, tað eru teir, sum koma inn í hetta her húsið her og gera tað, sum teir skulu, soleiðis at barnið sleppur frá at fara frá stað til stað. So vit eru rættiliga nógv ymisk fólk, sum koma í húsið. Men tað er eitt fast starvsfólkatoymi allíkavæl, sum hoyrir til húsið. Sosialráðgevin hjá okkum, hon er so eisini sosialráðgevi í barnahúsinum. Sosialráðgevin er á barnaverndarstovuni, er eisini sosialráðgevi í barnahúsinum. Og so eg, sum eri leiðari á barnaverndarstovuni, eri so útbúgvin sálarfrøðingur, eg eri so sálarfrøðingur í barnahúsinum. Harafturat hava vit eitt fast serútbúgvið løgreglufólk, sum hoyra til hetta toymið. Og tað hava vit so eisini havt, hoyrt tey akkurát her nú fyri eina løtu síðani. Og so er tað lækni, sum hoyrir til hetta toymið. Tað er ein avtala, sum er við Heilsumálaráðið, men tíanverri er eingin lækni, tað er ikki sett, sum mann sigur, andlit á tann læknan enn. Man vit hava ikki gjørt nakra endaliga avtalu, hvør tað skal vera. Og so er tað málsviðgerðin í avvarðandi barnaverndartænastu, sum kemur við, er við í málinum, tá ið tílík mál eru. Og tað er sjálvandi alt annað upp á, hvat fyri mál tað snýr seg um. Er tað eitt mál í barnaverndartænastuni í Suðuroynni, so er tað málsviðgerðin hjá barnaverndartænastuni í Suðuroy. Er tað eitt mál hjá barnaverndartænastuni í Havnini, so er tað sjálvandi sosialráðgevin hjá barnaverndartænastuni í Havn. Harafturat hava vit so eitt toymi av sálarfrøðingum, ið hoyra til barnahúsið. Og tað eru sálarfrøðingarnir, sum eru ansettir av barnaverndartænastunum kring landið, pluss nakrar afturat, sum barnaverndartænasturnar hava gjørt avtalur við. Og tað eru teir, sum taka yvir, tá ið barnið er liðugt kannað í barnahúsinum og fingið ta fyrstu kreppuhjálpina, so taka tey yvir, viss tað er talan um, at barnið skal í langtíðarviðgerð. Uppgávan hjá okkum í Barnahúsinum, tað er so at samskipa tað tvørfakliga samstarv millum myndugleikarnar á økinum, og tað ger so sosialráðgevin hjá okkum. Og at veita barnum og avvarðandi kreppuhjálp, tað geri eg so sum sosialráðfrøðingur. Og uppgávan er eisini at meta um tørvin hjá barni á læknakanning. Tað er løgreglan, sum avhoyrir fólk, børnini, við ella uttan vitiútgerð, og tað hava tey so fortalt um, at mann kann avhoyra børn upp til og við 14 ár við vitiútgerð, og so er tað eisini hetta her við, at viss børn menningarliga eru ikki aldursvarandi menn, tað vil siga, er tað talan um eina gentu, sum er 17 ár, men hevur ein yngri menningaraldur, so kann hon eisini blíva avhoyrd við video og sleppur frá at møta í rættinum. Ja. Og tað er eisini okkara uppgáva at meta framtíðartørvin hjá barninum á serligum stuðli og viðgerð, og tað gera vit millum annað við screeningsamboðum, har sum vit hyggja eftir, í hvønn mun barnið er traumatiserað av hendingini. Uppgávan er so eisini at ráðgeva málsviðgerðan í barnaverndartænastunum og hjálpa við at greiða og gagn-. Ha? Nei, ein alarm er forgongd. Nå. Greiða og, ja, at hjálpa teimum at finna ta rættu fyriskipanina um hond til tað einstaka barnið, ja. Tað er heilt forvirrað, at tað er. Ja, hvussu er so málsgongdin í barnahúsinum? Málsgongdin er tað, at vit hava tað, sum eitur ráðgevandi mál, og ráðgevandi mál, tað er tað, at tá ið barnaverndartænasturnar, tað er tær, sum fráboðarnar koma inn, viss tað er ein illgruni um eitt barn er útsett fyri ágangi, so er tað barnaverndartænasturnar, sum so venda sær til okkum kanska og sparra um eitt mál. Og onkuntíð er tað soleiðis, at málið verður á tí nivónum, at tað er fingið ráðgeving, og málið verður viðgjørt víðari úti í barnaverndartænastuni, sum er vanligt barnaverndarmál, og tað kemur ikki inn til okkum, tí tað ikki er búgvið til at koma inn, ella tí tað ikki skal inn til okkum. Viss tað er talan um, at tað er eitt mál, sum snýr seg um, at tað er kynsligur ágangur, og tað er nakað, sum politiið skal inn yvir eisini, so sendir barnaverndartænastan áheitanarskjal til okkum, har ið við teimum relevantu skjølunum í, tað vil siga, at, altso, er tað eitt mál frammanundan hjá barnaverndartænastuni, so senda tey tey skjølini við, og so fer eitt fyrireikingararbeiði í gongd. Tá er tað sosialráðgevin hjá okkum, sum innkallar til eitt samráð í barnahúsinum, og tey, sum verða innkallaði, tað er so umboð fyri barnaverndartænastuna, vit og løgreglufólkini, og har er altso eisini ætlanin, at lækni skuldi vera við, men tað er hann so ikki enn. Og har á tí fyrireikingarfundinum, í tí samráðnum, har verður tað so planlagt, hvussu avhoyringin skal fara fram, ella um tað skal vera avhoyring. Tekur løgreglan støði í, ella tekur løgreglan avgerð um, at barnið skal avhoyrast, so verður tað eisini avtalað, hvør skal koma við barninum, og nær tað skal koma sjálvandi við barninum, og vit skulu gera tað soleiðis, at tað skal vera gott fyri barnið at koma inn til okkum. Og so fer, tá ið so tann, so koma vit til stig nummar 3, til tað, sum eitur kanningarstig, og tá er tað so avtalað, at barnið kemur, og tað kemur altíð ein, man sigur, í minsta lagi ein tíma áðrenn sjálva avhoyringina, og tað gera vit, tí at barnið skal koma inn, koma gott inn gjøgnum hurðina. Vit fáa okkum altíð ein drekkamunn saman. Er tað um morgunin, so eta vit morgunmat saman. Er tað miðmála, so eta vit frukost saman. Og tað gera vit fyri at fáa skapað ein avslappaðan stemning, soleiðis at barnið skal føla seg væl inni hjá okkum. Og eisini tey, sum koma av barninum. Hartil skal sigast, at tey, sum eru undir illgruna, koma sjálvandi ikki inn í barnahúsið við. Eru foreldrini undir illgruna, mamman ella pápin, so er tað sjálvandi, so koma tey ikki við inn í barnahúsið, so er tað onkur annar, sum kennir barnið væl. Annars er tað ofta foreldrini, sum koma við barninum. Og í kanningarfasuni er tað soleiðis, at aftaná barnið er komið inn, og tað er avhoyrt, so er løgreglan sum so liðug við arbeiðið, uttan so at tey ætla sær at gera eina enduravhoyring. Men so er tað vit so í barnahúsinum, sum taka yvir har, og har sum vit so hava samtalur við foreldrini og barnið, ella tey avvarðandi rundan um barnið, har sum tey hava spurningar, hvat so víðari fer at henda, og tað kann vera alt møguligt, tey hava ynski at fáa greiðu á, til dømis, hvat kunnu tey tosa við barnið um, hvussu, um barnið er, um alt so vanligt, heilt praktiskt niður í tað heilt minstu detalju, um barnið kann fara beinanvegin í skúla aftur, alt so nakað kunnu tey spyrja okkum um. Og vit royna sjálvandi at gera tað, sum man sigur, tað skal vera, tey skulu føla seg væl har og fáa gott samband við tey, og so gera vit eina nýggja avtalu aftur við tey, har sum so børn og foreldur og barn fáa avtalu at koma aftur inn til okkum. Har fáa samtalur. Og eisini verður tað mett um framtíðartørvin hjá barninum á víðari viðgerð framyvir. Tað gera vit við ymiskum screeningsamboðum. Ja, og tá er tann screeningin, ella tað kanningarstigið liðugt, ella tá fara vit yvir á tað, sum eitur eftirkanningarstig, og tá er tað, at vit geva eina frágreiðing til barnaverndartænastuna, tá er tað sosialráðgevin hjá okkum, sum aftur kallar inn til eitt samráð, har sum vit avlevera tað kanningararbeiðið faktiskt til barnaverndartænastuna aftur. Og tað er rættiliga ymiskt, hvussu tey málini eru. Tað er rættiliga ymiskt, tí tað kann vera alt frá, at tað er talan um, at tað er foreldur, so øll børn kunnu vera útsett fyri kynsligum ágangi. Øll børn kunnu koma út í eina støðu, at tey eru í forkerta staðnum á eitt ella annað tíðspunkt, og tey kunnu vera útsett fyri onkrum ágangi. Men málini eru sjálvandi rættiliga ymisk, so tað kann vera talan um bæði foreldur, sum eru góð foreldur, og vanligvís alt gongur, sum tað skal, sum man sigur, men barnið hevur verið á forkerta staðnum, útsett fyri nøkrum keðiligum tingum, og foreldrini byrja at leggja merki til tað skjótt, og tað er ikki farið so ógvusliga, ágangur kanska ikki verið so ógvusligur, talan er kanska verið kanska um, at kanska onkur er vísur fyri barninum, ella følt eitt sindur upp á barnið, og foreldrini takla tað væl og eru væl, eru um barnið eftirfylgjandi, og man fær tosað um hesi tingini við barnið, og so er tað ikki neyðugt við víðari viðgerð, altso, enn tað. Og so lukast málið her, tað fer altso ikki víðari út aftur í barnaverndartænastuna sum eitt aktivt barnaverndarmál, men tað er lukkað har, og einki meira hendir. Hin vegin síggja vit eisini, at tað eru børn, umframt at tey eru útsett fyri kynsligum ágangi, eisini liva undir viðurskiftum, sum ikki eru nøktandi. Tað vil siga tað, at tá vit hava gjørt okkara arbeiði liðugt, so hava vit eina lýsing av, at vit meta, at barnaverndartænastan skal arbeiða víðari við hesum barninum og familjuni hjá hesum barninum fyri at skapa trivnað, og at tað er kanska brúk fyri viðgerð yvir eitt longri tíðarskeið. Og tá er tað so teir psykologarnir, sum nevndi eg, sum eru í sínum toymum, sum tá taka yvir út í teimum lokalu barnaverndartænastunum eftirfylgjandi. Eg ætlaði at vísa tykkum nakrar myndir av barnahúsinum. Hetta er so eitt samtalurúm, sum vit hava, ella eitt bíðirúm. Her hava vit so eitt annað. Tað er ikki fantastiskt hugnaligt hjá okkum. Og her er so køkurin hjá okkum. Og avhoyringsrúmið. Og inni í hesum avhoyringsrúminum, her er tað so løgreglufólkini, sum so avhoyra børnini. Og tey fáa so altíð at vita, at tey verða tikin upp á band, og tey bæði. Og at tey fáa at vita tað, at í hasum rúminum síðuna av er tað nøkur fólk, sum sita og fylgja við, hvat fyrigongur. Tey fáa at vita, at her inni, her sita umboð fyri løgregluna, fyri ákæruvaldið, fyri barnahús, barnaverndartænastuna og forsvararan hjá tí ákærda. Tað fær barnið at vita, at tey fylgja við, og tað skal brúkast rættinum. Hvussu síggja so tøl, hvussu sær tað so út hjá okkum? Hvat fyri hagtøl hava vit? Tá vit tosa um tøl á málum, so siga vit, vit hava barnahús, og vit hava barnahúsmál, og vit hava ráðgevingarmál. Eg havi verið inni á hesum ráðgevingarmálunum, har tit sóu, at tey fella í tali. Frá 14 høvdu vit 20 mál, og so í 15 høvdu vit 14 mál, og í 16 høvdu vit 11 mál. Barnahúsmál, tað eru tey aktivu málini, og enda barnahúsmál, tað er tey, sum vit føra hagtøl uppá. Tað vil siga, at vit hava í 14 høvdu vit fyrst 20 ár, so høvdu vit 20 mál, og so høvdu vit í 15 høvdu vit 30 mál, og so høvdu vit 18 mál í 16. Og man kann so spyrja seg sjálvan um, hvat tað er, sum ger tað, at talið kanska, eg veit ikki, um nakar kann siga út frá hesum, um tað gevur nakra mynd av, um tað er færri ella nakað, tí man veit frá grannalondunum hjá okkum, at tá man hevur fingið barnahús, so er tað bara gingið stutt uppeftir við málum til barnahúsið. Hin vegin kann man siga, at í Danmark, tá tey fingu, sum man sigur, fingu barnahús um sama mundið sum vit, og vit hava so samanborið tey hagtølini við okkara, og í fjør, og í Danmark er tað gott 1300 mál, barnahúsmál, og vit plaga hetta her við at dividera við 100, so skuldu vit havt 13 barnahúsmál í Føroyum, og her hava vit so 18, so vit eru væl við, kann man siga. Hvat er tað so fyri slag av ágangi í málunum, sum eru endaði? Hvat er tað so farið fram? Her er tað so harðskapsmál. Her vóru tað í 14, og her hava vit tøl frá 14 og 15 og 16. Og í 14 høvdu vit harðskapsmál, høvdu vit sjey, harðskapsmál, og 10 við kynsligum ágangi, og trý har sum tað var bæði, og í 15 høvdu vit so 15 harðskapsmál og 13 kynsligan ágang og tvey við, har sum tað handlaði um bæði. Og í 16 vóru tað so, høvdu vit so sjey harðskapsmál og 11 mál um kynsligan ágang. Og her síggja vit so aftur, at hvis man samanber okkum við tey donsku tølini, at í Danmark var tað tveir triðingar av øllum málunum snúðu seg um harðskap, meðan ein triðingur snúði seg um kynsligan ágang. So aftur at her, hvis vit byrja við at dividera við 100, so skuldu vit í Føroyum havt, í mun til kynsligan ágang, so skuldu vit kanska havt fýra, fimm mál, og her hava vit so 11 mál. So her er eisini væl við. Hvat er so farið fram? Vit hava, sum man sigur, býtt upp henda her mátan her. Her er tað skemman í samband við KT. Her var einki mál fráboðað okkum. Mynda- ella filmstøka, her var einki mál í 16. Keyp av kynsligari tænastu, her var einki mál. Blignaðarskemd, her vóru sjey mál. Samlega við barn í yngri enn 15 ár, tvey mál. Annað kynsliga samband enn samlega, her vóru so tvey mál. Og hvat fyri aldur hava hesi børnini so? Her síggja vit, at í einum føri var barnið 3, 5, 13, 15 og 17 ár. Og í einum føri so var barnið 6, 7, 10, 11 og 16 ár. Og so var í einum føri var tað, ella í trimum førum var barnið so 9 ár. Hvørji børn eru so í vanda fyri at verða útsett fyri kynsligum ágangi? Eg nevndi í áðni, at tey hagtølini, sum vit hava, ella byrjanin her, at tey hagtølini, sum vit hava, tað er ikki, at vit hava ikki skrásett í mun til brekið hjá barninum. Vit hava skrásett í mun til aldur, kyn og hvat er farið fram. So at eg kann ikki ordiliga siga akkurát annað um tað frá okkara hagtølum, hvat ið annað var við barninum. Men hagtøl uttanlands vísa okkum, fortelja okkum, at gentur eru í størri vanda fyri útsett fyri kynsligum ágangi, at trivnaðartrupulleikar og atferðartrupulleikar hjá barninum kunnu vera við til, at barnið er í størri vanda. Børn, sum liva undir viðurskiftum, sum ikki eru nøktandi, tað vil siga barnaverndarmál hjá okkum. Einsemi hjá børnunum, tey børnini eru eisini í størri vanda. Børn, sum eru sett heiman, bæði børn, sum eru sett til fosturs og á stovn, tey eru eisini í størri vanda. Og so børn, sum bera likamlig og sálarlig brek. Men man kann siga sum heild, at børn, sum eru í eini viðkvæmari støðu, tað eru tey børnini, sum eru í størri vanda fyri útsett fyri kynsligum ágangi, óansæð hvat. Tað eru børn, sum eru í eini viðkvæmari støðu. Og eg havi bara hug til at nevna, at tað síggja vit eisini hjá okkum. Vit síggja forholdsvís til nógv mál, sum vit kenna frammanundan, kann eg siga. Vit kenna frammanundan mál, at tað eru børn, sum eru eitt barnaverndarmál. Tað síggja vit meira enn so. So tey eru sjálvandi í vanda. Vit síggja eisini tað, at børn, sum hava atferðartrupulleikar, børn, sum hava trupult við at avlesa onnur, børn, sum eru einsamøll. So tað er nógv av teimum børnum, sum vit síggja í barnahúsinum. Og eg hugsi eisini, men hinvegin eisini, so síggja vit eisini ta ungu, vælfungerandi, ella ta genta, sum kemur í einum vælfungerandi heimi, sum hevur verið skít eitt leygarkvøld og verið avdottin og verið seksuelt misnýtt av onkrum, sum hon kanska hevði álit á, onkrum dreingjum, har sum hon kanska skammast óført eftir hetta her, og hevur tað øgiliga ringt, og minnist millum lítið og einki. Og allíkavæl, so er tað ein sovorðið við at hava, vit hava hesa sovorðna ráðstevnu og hava hesa verkætlanina, sum eitur Sig Frá, so ger tað allíkavæl ein mun, tí at eg hugsi upp á ta einu gentuna, hon segði nemliga, hon segði tað so gott, hon segði: "Ja, men altso, sex krevur samtykki, og tað gjørdi eg so heilt sikkurt ikki." Og so segði hon eisini, og so bleiv vreiðin rætt ímóti einum, sum, so sigur hon: "Ja, og eg var so full, hann burdi", hvussu var tað, tað var, Elin? Ja, akkurát. Ja. Ja, og hetta her við, at man sigur, hann burdi latið vera. Yes. Yes. Eg skal halda meg til tíðina. Um fólkið var undir illgruna í samband við málið í Barnahúsinum. Her síggja vit, at her vóru fýra kvinnur, og her vóru so 14 menn. Og kvinnurnar, tær vóru allar, her dreiar seg alt um harðskap. Meðan hjá monnunum, her var tað sindur meira blandað. Aldurin á teimum, sum vóru undir illgruna, tað vóru so yngri enn 18 ár. Har vóru tað so trý mál. Og millum 18 og 30, ein persónur, 31 og 50 árs aldur, har vóru tað so níggju persónar, og eldri enn 50 ár vóru tað so fimm persónar, sum vóru undir illgruna. Og hvussu var so persónliga sambandið við barnið ella unglingin? Og her síggja vit, at her var tað í fimm málum, her var tað pápin, sum var undir illgruna, fýra málum er tað mamman, sjúkpápin í tveimum málum, annar í familjuni í tveimum málum, og so er tað onnur, her var tað so fimm, ja. Og tá eg sigi onnur, tá er tað alt frá grannar til vinfólk hjá foreldrunum, vinfólk hjá barninum, tað kann vera fakfólk, lærarar, pedagogar, altso, tað er øll onnur. So tað er breitt. Ja. Viss tit vilja lesa meira um okkara frágreiðingar og hagtøl innan hetta øki, so kunnu tit hyggja á heimasíðuna hjá okkum, www.bvs. Takk fyri. Sjálv takk fyri, Oddbjørg Balle, fyri hesa frágreiðingina. Og tú skalt sjálvandi eisini hava ein fugl, sum er gjørdur av Virkni, og tú hoyrdi, vit hava tosað um tað fyrr her í dag. Og við ullveingjum, ull úr Dímun. Og Hans Eli hevur málað hesa myndina. Vær so góð. Túsund takk fyri, at tú kom. Tí nú fara vit at fáa, ja, takk fyri, Oddbjørg. Nú fara vit at enda her uppi á scenuni við einum práti. Tit fýra, tit vita hvør, you know who you are. Beinta og, ja, hvar er, og, ja, og Julianna og Bjørg, Bjørghild og Fía. Ger so væl. Meðan vit seta okkum upp á pláss, so skal, hetta er ein heilsan frá MBF, hendan her bókin liggur úti í forhøllini, tit mugu gjarna fáa tykkum hana. Liggur inni í horninum, har liggur ymiskt tilfar hjá MBF. Lukka eitur bókin. Tit, vit fara enda í, altso, klokkan 3, allarseinast klokkan 15:15. Men klokkan 3 er kaffi klárt, havi eg tryggjað mær, so at, vil siga upp á tann mátan, viss tað ikki fer ólukksáliga spennandi, so enda vit klokkan 15. Fáa tað at síggja. Og eg ætli mær, at tað skal bera til at spyrja tykkum um okkurt. So tit, viss onkur hevur okkurt á hjarta, so kunnu tit markera, bara líka at fáa tær í gongd fyrst. Og Jakob tendrar fyri teimum. Og so kunnu vit eitt sindur út frá tí, sum vit hava hoyrt í gjár og í dag, og annars, viss tit hava onkrar spurningar til hesar her damurnar í panelinum, ella í sofaprátinum, vil eg heldur kalla tað, tað er sum so ikki nakað hardcore kjak. Eg ætlaði bara líka at skifta orð við tykkum um hesi tingini, sum vit hava hoyrt og frætt um í gjár og í dag. Eg fari ikki at byrja við at geva tykkum eina rund, ella koyra eina rundu fyrst, tí at so noyðist eg bara at finna upp á okkurt at siga, sum tit kanska ikki ætlaðu tykkum at siga. Men eg fari bara, yvirskriftin er: Hvussu kunnu vit tryggja rættin hjá fólki, sum bera brek, til kynslív og fyribyrgja kynsligum ágangi móti fólki, sum bera brek í Føroyum? Langur setningur. Eg hugsi mær, er tað nakar av tykkum, ein av tykkum, sum hevur eitt boð og sum hevur hug at siga okkurt um tað innleiðandi, hendan her yvirordnaða spurningin? Kanska út frá tí, sum tit sjálvar hava sitið og fyrireikað tykkum til. Eg havi hug til. Ja, ger so væl, Jóna. Líka so heilt yvirordnað, at øll allarfyrst mugu viðurkenna, at líka mikið virkistarn ella brek, so er tað ein viðføddur tørvur. So er øll, hvat sigur tú? So er tað ein viðføddur tørvur. Ja. Tað er so heilt bara. Ja, men hvussu fyribyrgja vit so tí? Eg hugsi mær, tú nevndi ymisk virkistarn. Eg hugsi mær at byrja við einum, tí at meðan eg siti og lurta, tað fyrikemur mær sum at vit næstan bara hava tosað um tey, sum hava menningartarn. Ja. Og ikki hini onnur øll møgulig brek, sum mann kundi havt. Hví er tað? Er tað tí, at tað er álvarsligari? Er tað í størri vanda? Ella er tað bara ein bólkur, sum sæst og hoyrist betri? Er tað nakar, sum hevur boð upp á tað? Tað undrar meg bara. Er hatta kanska rættað til mín? Nei, egentliga til okkum allar. Ja, hvat heldur tú? Sum eg vil gjarna svara upp á tann spurningin. Alt hetta her sum hevur við kynslív at gera, er øgiliga innviklað. Altso, har eru øgiliga nógv ting í tí sum eru innviklað og sum eru ring at skilja og sum eru ósjónlig, og tey eru í nógvum førum, altso, onkur segði í gjár, ein hemmeligheit sum øll vita, sum tey flestu vita um. Tá tú hevur ringt við at skilja, so hevur tú øgiliga ringt við at uppfanga av tær sjálvum, altso, tey tingini sum skulu til, at fáa tær tann førleikan sum skal til. So ja, tað blívur ein øgiliga stórur, altso, tað er ikki bara, tað kann sjálvandi eisini vera okkurt fysiskt og alt hetta her, men tá tú hevur trupult við at tilegna tær tað sum skal til kognitivt og læra tað, so blívur trupulleikin øgiliga stórur. Ja, tað eri eg við uppá, men so situr tú í koyristól, so kanst tú ikki renna undan. So skuldi endiliga verið tað reint, altso konkret. Og vit hoyrdu Ruth tosa um hetta her við at ikki at síggja og tí slett ikki kunna lesa kropsmál og vandar sum har máttu vera og vera blind. Eg veit ikki um eg spyrji út, er nakar sum hevur eitt boð upp á tað kanska, hví vit ikki tosa meira um onnur, hvussu kallar man tað, altso rørslutarn til dømis, og onnur brek sum man kundi havt? Tað er tað kanska slett ikki. Heldur ikki at, bara eg sum heldur ikki tað sama til øll, altso, eg veit ikki um man endiliga skal siga tann bólkurin, eg haldi at tú skalt fyribyrgja og sanna vitan. Tú má hava eina vitan sum, og eg tonkti at tað fyrst filmurin tú vísti, tað var fantastiskt brot ella glimt til síðst, hvar hon stórsar seg. Og tað fært tú av, at tú hevur eina vitan og erfaring sum, hó, hó, her var okkurt. Og hon segði tað eisini, at ikki vildi eta. Altso, hon sá eina situatión, hvar hon situr og etur, og hon tekur bara tallerkin frá henni, ja. Her kundi verið gylt høvi at sagt, altso, hvat dreiar tað seg um? Tað er nokk spennandi matarlyst, tað er okkurt sum skuldi skurra, ja, sum í situatión, ja. Og so at handla upp á tað, sum tú fær ein alarmklokku. Tú fær ein alarmklokku av eina vitan og erfaring. Og so er mótið kanska akkurát her at handla út frá, bíða nú, bíða nú, her var okkurt sum, ella fara heim og siga, "Nei, ja, men altso, eg skal ikki uppdaga, tað er gott at gera seg við, altso, verði eg harta fyri tað, at eg ikki sá, at eg sá tað." Og tá er tað, haldi eg, krevur mót og at handla upp á ta alarmklokkuna, sum tú fær. Óansæð hvat barnið feilar, ella hvat tað er, brekið er. So her vísti hon tað, og tað er mín inniligasta yvirvísing, at øll børn siga við nógvum orðum, tað er eisini tey, sum alla tíðina blabba, hoyrir kanska heldur ikki, og tað stilla barnið er eisini ein avbjóðing, men eisini hetta barnið, sum við einum kropsmáli vísti, hetta var ikki ok. Onkursvegna at duga at lesa kropsmál og handla upp á tað. Og handla upp á tað. Ja. Tað segði Eyðun, haldi eg eisini, politisturin nettupp hetta her við, at tað er so umráðandi at taka í álvara. Ja. Og ikki kveikja til viks. Ja. Ja. Men tað kann gott, nú hava vit tosað nógv um hetta her við opinleikanum, tað sló meg í gjár serliga, og eg nevndi tað fleiri ferð, at vit hava tosað um hetta her í samband við ráðstevnuna, at blufærdigheitin eigentliga er størri, og at opinleikin, onkursvegna haldi eg, tú nevndi jú, Lena, at man er næstan, man hevur truplari við at tosa um hesi tingini í dag enn fyri nøkrum árum síðan. Tað haldi eg er øgiliga løgið. Eg veit ikki, um nakar annar hevur eina frágreiðing upp á tað. Hví tað er. Og vit nevndu til dømis hetta við seksualvegleiðarum, sum tykkum manglar. Man tað vera tað? Ja, altso, eg hugsi eisini um bryta tabu, altso, at flyta tað frá tabu til tema. Og tað var tað tá í fyrstu 2000. Øll fingu undirvísing, borgarar fingu undirvísing, avvarðandi. Og til spurningin, sum tú setti, Jan, hvussu man kunnu tryggja teim skerdu førleika til at kyns-, tey eru tryggjaði við lógum og vegleiðingum, kann man siga, í FN og landsstýrið undirskrivar eina vegleiðing. Men so, hvussu man so kemur víðari? Tað er eingin, sum undirvísir í dag. Tit undirvísa her inni, men úti á stovnunum, har er tað ikki undirvísing, og tú ert inni á tí eisini. Í mun til á funktiónsnivå. Men man, fyri tí, um man ikki undirvísir, so kann man gera nakað. Man snakkar eisini um kynsligt umhvørvi. Tað kann vera bara práta opið og positivt um kynslív yvirhøvur, og hava myndatilfar, tað er eisini ein máti, líka sum at signalera, at hetta er ok. Durita Strøm, hon hevði eina so fína frágreiðing, ella framløgu, hon nevndi hetta her við, at hon segði fleiri ferðir, at tað var for lítið upplýsing, og at serliga hetta her, sum tú segði, Durita, at man sleppur sjálv at spyrja. Hvussu kundi tú, kanska, Bjørgul, hugsað tær tað? Tú hevur undirvíst og havt seksualundirvísing nógv ár. Hvussu kundi man skipað tað? Hevði tað ikki borið til at gjørt øðrvísi, og sum Durita eftirlýsir? Jú, okur kunnu altíð blíva betur, tað er so 100% sikkurt, og eg haldi eisini, at í takt við, at nú kann bara svara fyri mín fakbólk, tá okur blivu útlærd, tá er kanska ikki heilt tað stóra fokusið á tey børnini, sum eg kom í samband við í skúlanum í Trønni, og eg havi onkuntíð hugsað, at viss tað var í dag, hetta var mítt fyrsta jobb, tað var har, ella fyrsta arbeiði, viss tað var í dag, so gomul sum eg eri nú, hevði eg nokk farið við øðrum brillum og oyrum og øðrum. Sjálvandi er tað tað, tí tað er móttakarin, sum alla tíðina má siga mær, um eg raki plett. Eg kann snakka her uppi í langar banar og halda, at eg haldi, eg eri so øgiliga týðilig og greið. Men sum móttakarin situr har, hvat snakkar hann um? So kann eg altíð gera tað sama. So tað má altíð vera avstemmað við móttakaran, hevur tú skilt meg rætt? Og kanska vil eg heldur ikki vera altíð tann, sum havi sagt tað fimm ferðir ella 10 ferðir, sum eftirlýst. Eg havi hildið kanska eina ferð ella tvær ferðir mátti vera nokk. Altso, eg veit ikki, saktans, eg kann ikki siga tað, men tað er í hvørt fall, tá tað er so frá móttakaranum, so er tað so. So tað fer slett ikki at diskutera, ikki er so. Tí sannleikin má koma frá teimum, sum eru hinumegin, og so móttakara frá mær. So, ja. Beinta, tú vísti okkum hesa her heimasíðuna hjá tykkum, og tit høvdu ein so langan undirvísingarætlan, nógvum punktum. Eg haldi ikki, har stóð kynslív ella seksualundirvísing á tí ætlanini, gjørdi tað tað? Nei, tað stendur ikki á sum eitt høvuðsfak, men av tí at vit undirvísa nógv í avgerðarrætti, at læra tey at seta mørk, so liggur tað, altso, vit hava tað, sum eitur undirvísingartilgongdir, sum liggja ikki á heimasíðuni, men sum vit hava sjálvi, sum vit undirvísa eftir. Og í teimum undirvísingargongdunum liggja øgiliga nógv undirpunktir í mun til at læra at taka, at tað, sum eg helt vera ótrúliga áhugavert, tað, sum Sunnu var inni á, Jane, tað er hetta her við, at fyri tað, um dópsbrævið sigur, at viðkomandi er 25 ár, men so mugu vit staðfesta, at kanska vit snakka um 10, 12 ár. Hvat er tað so, eg skal undirvísa, ella hvat er tað, eg skal taka útgangsstøði út frá? Og har er tað, at á rásini tekur tú altíð útgangsstøði út frá tí, ikki dópsbrævinum. Tað er fínt, at eg veit, hvussu gamal tú ert, men tað verður tikið útgangsstøði í at stuðla og eggja teg í mun til tað menningarstøði, tú ert í. Og tað er alfa og omega, eisini sum tú ert inni á har, at tú undirvísir í eygnahædd, at vit eru har, sum tey eru, og ikki yvirfór, ella hvussu eg skal siga, ja. Men tað vil siga, at tað faktiskt er, nú blíva vit við at tosa um hesar seksualvegleiðararnar, sum mangla, vit tosa eitt sindur um tað úti á middegi eisini, har sum vit tosa við Hermann og, nei, við Ingunn og Edvard Hinn, um at man kanska skuldi útbúgva fleiri seksualvegleiðarar. Eg veit ikki, um eg ikki bara fari at spyrja tey, um tey ikki skuldu, burdu gjørt tað. Burdu raðfest tað. Eg veit ikki, hvør hevur hug at svara tykkum báðum? Eg heiti Ingunn Jacobsen, og eg eri depilsstjóri í Almannaverkinum, tað sum eitur Trivnaðardepilin, og tað økið hjá mær er menningartarn. Og faktiskt er, hoyrist tað nakað? Faktiskt er 400 starvsfólk í tí reginum, sum eg eri í. Líka venda til nakrar spurningar. Julianna nevndi tá í sínum uppleggi, at tað var 2004, hon fekk útbúgvingina. Og faktiskt eru nøkur útbúgvin síðan Julianna, men tey eru farin í onnur størv, og vit hava ikki verið nóg góð til at sett til, hvat er tí viðvíkir at taka útbúgving innan fyri evnið. So er tað onkur, sum nevndi, hví vit bara snakka um menningartarn, tað er tú, sum gjørdi tað. Kanska er tað tí, at tað er tann størsti bólkurin hjá okkum. Altso, tað er eisini autismuspektrið og psykiatri og seinheilaskadd, og tey eru ikki so stórur bólkur. Eg trúgvi, tey eru har, absolutt. Ja, kanska, og tað er ikki verið sett nóg nógv fokus upp á tað. Tú nevnir, at tað er vegleiðaraútbúgvingina fyri kynslív. Altso, vit eru við at seta á stovn eina vegleiðaraútbúgving innan fyri kynslív. Tað var faktiskt áðrenn líka, vit hava ikki gjørt nokk, tað er so heilt sikkurt, tað vil viðganga. Men vit eru á veg til at gera nokk, tað var faktiskt áðrenn hesa ráðstevnu her, beint vit fóru í gongd við tað, yes. Men tað, sum vit hugsa, tað er at eisini fáa aðrar stovnar við. Altso, vit fáa børnini nokk so seint, tá. Altso, tey fáa koma typiskt, at tey eru 10, men tey koma, tey eru eisini eldri, tá tey koma til okkara. So eg haldi, tað er øgiliga gott at fingið skúlaverkið við eisini. Onkur nevndi skúlan á Trøndi, men eisini tað er nógv integrerað í fólkaskúlan, at tann parturin eisini kom við. Annars kann eg nevna hendan her útbúgvingin, sum vit eru í ferð við, tað er tann, sum Julianne hevur fingið, og eisini hann, sum eitur Kim Rasmussen, hann undirvísir forrestin í hesi útbúgvingini nú. So, og vit hava kontakt við tey, so tað er nakað við. Så Kim, du skal være forberedt på en opringning fra Almannaverket. Men eg hugsaði um at tað her við, eg haldi onkur siteraði, eg hoyrdi ikki útvarpið í morgun av góðum grundum, tí eg var her. Men her høvdu tey verið úti og vitjað ein bústovn, haldi eg. Er tað kanska viðkomandi, sum var í útvarpinum? Er viðkomandi her? Nei. Men her, ha? Morgunsendingin í morgun? Nei, eg hugsaði bara, havi eg fingið tað endurgivið rætt, at man tosaði um at her við, at tað var interessant og tað var gott, men at tað kanska er sindur lítið, at ein frá einum stað fer til ein sovorðnan ráðstevnu, so kemur man aftur, so veit man ikki ordiliga. Ja, var tað tú? Ja, kanst tú ikki siga tað, Michelle? So vit hava øll verið her, sum, tá ið tú vart í útvarpinum. Hvat var tað, sum tú vísti á her? Ja, góðan dag, eg eiti Krista Brimheim. Eg vísti faktiskt á, at eg ynskti, at tað vóru fleiri námsfrøðingar frá stovnum, sum vóru til hetta her tiltakið. Eg eri bara ein út frá mínum arbeiði, sum er her, og eg fari jú aftur við nøkrum. Eg hevði faktiskt ynskt, at vit vóru fleiri, sum kundu lofta tað her og fáa tað staplað upp til ein temadag, for eksempel, kanska saman við búfólkunum á stovninum. Tað er faktiskt tað. Ja, tað var annars eitt genialt hugskot. Eg ætlaði faktiskt at finna upp á at nevna tað sjálv, so at hatta er púra satt. Vit kunnu finna okkurt samstarv her. Eg má líka siga, at tað er ikki tað, at einki hendir. Til dømis í ár hevur verið eitt skeið um menning, nei, yvirhøvur um autismu og kynslív, og 30 starvsfólk hava verið. Men tað, sum eg meini við, tað er bara, at tað er for lítið. Altso, vit mugu hava hesar her vegleiðararnar her í Føroyum, tí at man kemur á eitt skeið og fær nakrar upplýsingar, og tað er tað. Og so fer man annars víðari. Vilt tú siga? Ja, tað er nemliga tað, sum Julianna sigur. Hon hevur seksualvegleiðaraútbúgving, men situr nú í einum heilt øðrum starvi. Men eg hugsi um at her við úti á bústovnum og aðrastaðni, við at eg haldi sjálv ofta, at man fer okkurt skeið ella okkurt frá sínum arbeiðsplássi, kemur man einsamallur aftur og hevur ikki ordiliga nakran at tosa um tað við, og so fær man ikki tað sama burturúr. Man fær øgiliga nógv meira enn dupult so nógv burturúr, hvis man er tvey, hugsi eg. Men her tosaðu vit eisini um fyrr í dag, at vit vilja gjarna bjóða okkum fram. Vit kunnu gera eina avtalu um at gera ein pakka, vit kunnu gera okkurt, finna Julianna kanska koma við okkum, ella onkur annar, sum hevur skil fyri tí, og koma út á stovnarnar. Altso á bústovnar til dømis, og sita, tí tit sleppa jú heldur ikki øll avstað, tí onkur skal vera har, ja. So í staðin fyri at tit skulu skiftast um at fara, og so er tað undirmannað, at vit so koma har, og kanska búfólkini taka lut, og man tekur tað á tí planinum, har man tekur eitt temakvøld og diskuterar hesi tingini. Ja? Fínt, avtala. Tað var fyri so vítt tað, sum eg havi hugsað út frá tí, sum tit hava tosað um. Men eg veit ikki, um onkur annar ikki situr og hevur okkurt upp á hjarta og hevur hug at spyrja ella viðmerkja. Durita hevur tað. Durita Strøm. Hey, aftur. Tað sum er, sum eg hevði ætlað, at eg fekk tankar um her, serliga, altso, ja, tey sum, hvat var tað? Eyðun Dalsgaard og Sunnrita, ja, eg fekk onkrar tankar her beint, eg standi so illa her uppi. Nei, eg fekk onkrar tankar her um, hví tit bara hugsa um bara tey sum eru undir 15 ár og ikki eldri enn, ja, eldri, 18 ár og uppeftir. Tí eg hugsi nemliga, at fólk við menningarhemjum sum eru betur fyri enn eg, ella líka sum eg, meini eg. Eg hugsi um býtúrar og sovorðið, og sovorðið nakað. Og tað kann lættliga risikera at koma í neyðtøku, altso, man endar heim hjá einum, og tann kvinnan veit ikki, hvat hon skal gera, hon blívur bedøvað, og tað er, ja, tað er tað, eg meini, tí at, og í summum førum, so vita tey ikki, hvat tey skulu gera. Og, ja, og so prøva tey, onkur av teimum, at ringja politinum. Eg haldi, at tey taka ikki í álvara í tí, simpelthen. Tí tey vita ikki, hvussu tey skulu siga tað. Altso, og so nú, eg vil eisini siga um sindur um meg sjálvan. Eg havi mangan, nú eg verið nokk so ofta býtúrar, og eg, ja. So eg haldi, tað er ógvuliga, ógvuliga týdningarmikið, um tit frá politistøðini ella kriminaliteti ella, nei, orsaka, politistøðini, taka í álvara, tí at, ja, tað haldi eg. Takk fyri, Dora. Hevur ein av tykkum hug at svara upp á tað? Hey, Dora. Ja, nú veit eg ikki ordiliga, hvat vit hava sagt og ikki, sum ljóðar til, at vit ikki taka, viss tað er tað, at vit ikki taka 15 ár, yvir 15 ár í álvara, tað passar so ikki. Vit, sjálvandi skal politiið taka øll í álvara. Tað, sum eg eisini royndi at greiða frá uppi á scenuni, tað er tað, at vit øll, menniskjur og politiið, eru góðtrúgvin og naiv og vilja ikki trúgva, at nakað keðiligt ella vemmiligt gongur fyri seg. Men tá man ringir til politiið ella fráboðar okkurt, so hevur politiið skyldu til at taka tað í álvara og at skriva eina fráboðan. Um tað so er eitt kanningarnummar ella eitt, sum vit kalla fyri eitt, at man veit beinan veg, hvat tað snýr seg um, ella tað minsta politiið skal gera, tað er at taka fráboðan í álvara. So eg haldi, at tað skalt tú ikki ivast í. Tað royna vit at gera í øllum førum, men hvat kann henda, viss man bara snakkar við onkran ella møtir onkrum, so tað kann eg so ikki svara fyri, men útgangspunktið, tað sum kemur til politiið, tað skal og verður tikið í álvara. Takk fyri, Eyðun. Og vit fara sjálvandi helst ikki at tosa um nøkur persónsmál ella nakað, men hatta var so vonandi svar, Dora. Vit fara her til ein bemærkning eller et spørgsmål. Du bare præsenterer dig selv. Ja. Og et spørgsmål. Mit navn er Jesper Møller, og jeg kommer fra... Hallo. Ja, nu er den her. Mit navn er Jesper Møller. Jeg kommer fra Grønlands Selvstyre, Departementet for Familie og Sociale Anliggender og forskellige andre ting, vi har fundet på. Jeg er i en tilsynsenhed, og vi rejser rundt i Grønland og ser på, hvordan kommunerne forvalter de sociale regelsæt, og vi har også som en del af tilsynet en enhed, der kigger på de mange døgninstitutioner, der er i Grønland. Jeg synes, det har været to meget, meget fine dage. Jeg synes, at det har været særligt, at man oplever, at der er et fælles udgangspunkt for rigtig mange ting, og det er vigtigt, at man kan samarbejde og specielt måske inddrage erfaringer på henholdsvis gode ting og mindre gode ting, som man har forsøgt sig med inden for dette område. Det er også klart, at der på det her område, som handler om seksualitet i forhold til marginaliserede grupper, er tale om tabu. Og det er jo vigtigt, at man tager det i sin beregning, når man prøver at forudse, hvordan tingene skal udvikles og kan udvikles. En af de ting, som der ikke er talt så meget om, det er måske også, fordi det er lidt et tabu, men som vi har set i Grønland, og som jeg i øvrigt også har set for mange, mange år siden, hvor jeg praktiserede i Danmark, det er, at en del af de overgreb, der foregår i forhold til disse grupper, og det gælder helt generelt, de foretages af dem, der er tæt på, nemlig af dem, de bor sammen med. Og det, som der er det væsentlige i denne her sammenhæng, set fra min side, og nu er jeg jo jurist, og måske er der jo mange, der har en anden baggrund og vil være en lille smule skeptisk over for det her med, at man siger, at det skal være regler, og det skal være sort, og det skal være hvidt. Måske skal vi bare snakke om det, men en af de ting, der er tydeligt, det er, at der er to hensyn her, som ikke nødvendigvis er sammenfaldende. Det ene er et hensyn til, at man accepterer, at mennesker har en seksualitet, og alle mennesker har en seksualitet. Man kan muligvis overdrive det, det vil jeg ikke udelukke, men alle mennesker har en seksualitet. Det er det ene hensyn. Det andet hensyn, det er, at man ikke skal udsættes for overgreb. De to ting er ikke nødvendigvis forenelige, og de kræver regler, tydelige, klare regler, således at de mennesker, som er involveret, og som skal sørge for de her ting, de ved, hvad de skal gøre, således at de kan handle. Og det er tydeligt også, at der er behov for forskellige regler i forhold til forskellige grupper. De grupper, som vi har snakket meget om, og som den lille film også handler om, det er jo en gruppe af udviklingshæmmede. De er væsensforskellige fra mennesker, som har et handicap, der rammer dem på anden måde, fysisk. Og det er de, fordi at det, der er hele omdrejningspunktet i forbindelse med det seksuelle, forskellen mellem overgrebet og ikke overgrebet, det er jo, om der foreligger et samtykke, som jeres kampagne her på Færøerne i øvrigt så mesterligt illustrerer. Og derfor så er der forskel på disse grupper. Og jeg kan ikke sådan helt lige på fri hånd tegne de strukturelle forskelle, der er imellem de her grupper, som vi skal tage os af. Men der er forskelle, og det er vigtigt, at man indretter reglerne. Og det er vigtigt, efter at man nu har taget dette tabu op, at man får nogle regler, således at de involverede, de kan handle. Det er i hvert fald synspunktet fra juristens side. Takk fyri tað. Eg hopi, onkur hevur hug at viðmerkja upp á tað her, ella forklára tað her. Er tað onkur hjá Almannaverkinum, sum skal gera tað, ella hvussu mann tryggjar hasi bæði hensynini ella báðar síðurnar? Nei? Ja. Ja, ger tú bara tað. Fríbjørg eiti eg, og í hesum førinum beint nú sum eri eg mamma. Og ein bara púra vanlig kona. Eg var inni í SMS og keypti, hetta er ein lítil søga. Og eg spekuleri upp á, eru vit í kynsligum ágangi, ella hvar er mann her? Eg var inni í SMS og keypti mær klæðir, prøvaði inni í prøvarúminum. Og prøvarúmini eru lítil, tað vita vit. So fyri at kunna síggja, hvussu eg sá út í tí, sum eg nú einaferð prøvaði, taki eg hetta her klæðið frá og stilli meg út á gongina. Úti á gongini stendur ein kona saman við einari yngri damu, konu, við menningartarni. Og hon verður strippað, ermarnar upp, so verður troyggjan tikin av henni. Og hendan her konan, sum arbeiðir har, hon gongur runt í handlinum og finnur onkra blusu, sum skal passa til. Eg ani ikki, um viðkomandi er her ella ikki, sum var við hesari damuni. Eg standi so eitt sindur og hyggi, og hyggi so vekk, tí hetta bleiv eitt sindur, hyggur mann eftir einum sovorðnum. Og so sat eg og hugsaði, nú eigi eg ein son sjálv í menningartarni. Hvis hann var útsettur fyri at skula skifta úti á gongini, millum gongini og í skiftingarrúminum, hevði eg verið øgiliga kedd sum mamma. So eg sigi við hesa konuna og hesa her damuna við Downs syndrom, skuldi ikki skifta inni í skiftirúminum? Og svarið frá hesari konuni, tað er: "Kom, vit fara inn her, handa konan klárar seg ikki eftir." Er hetta kynsligur ágangur, ella er tað bara ágangur? Er hon aseksuell og saktans kann skifta og standa í brjósthaldarum og trussum úti á skiftigongini, tí tað var trongt inni í skiftingarrúminum? Ella hvar eru vit, tá? Hetta er so eitt dømi, sum eg sjálv havi upplivað. Eitt annað er mær fortalt, og tað er, at tá ið fólk við rørslutarni skulu í svimjihylin, so er tað líka mikið, um tú ert konufólk ella mannfólk, so skiftir tú inni í rúminum til tey við rørslutarni inni hjá konunum. Mannfólk hava ikki sovorðið rúm. Og so hugsi eg aftur, er tað kynsligur ágangur, ella er tað í veruleikanum talan um kynsleys fólk? At tað var ein lítil viðmerking. Eg veit ikki, um tað hoyrir til her ella ikki, men hatta er so, sum vit síggja í samfelagnum alla tíðina. Og tað var jú tað, sum vit tosaðu um eisini fyrrapartin í gjár, at tað er við at staðfesta rættin til eitt kynslív og ein seksualitet. Eg veit ikki, um vit skulu bara lata tað standa sum eina hugvekjandi søgu, ella um nakar hevur hug at kommentera upp á tað. Tað er kanska ordiliga rættast ella nakað tað her, tí hatta var jú, nei, tankavekjandi. Eg havi hug til líka. Ja, ger so væl. Tað er í mun til at tað er heilt tíðliga at læra tey at seta grensur, men tað kemur sikkurt inn á tann næsta spurningin aftur hjá tær. Søgan her í SMS, hugsi eg at, altso, tað er so ræðuliga viktigt at alla tíðina umhvørvið, og tað verða, vil eg òg starvsfólk, vera starvsfólk, sum læra tey at seta grensur. Sovorðnar støður, so her lærir borgarin ikki at seta grensur. Eg veit ikki akkurát, hvat er hent her, men Men tað er ordiliga viktigt, at man, og kanska enn meira viktigt, at øll fáa undirvísing í hesum evnunum. Starvsfólk, borgarar, avvarðandi og, ja. Ja. Ja, søgan er øgiliga óvirðilig, altso, hon er, altso, hon setir ordiliga tankar í gongd yvir virðiligheit, at fólk, sum hava fleiri orð og kunna geberda, sum vilja, faktiskt bestemma yvir øðrum, sum ikki hava tey orðini og ikki tann møguleikan at bestemma. Tað er, altso, viss orð skal brúka, tað er ikki í ordan. Nei. Eisini eina lítla viðmerking til tað her. Kanska tað er eitt úttrykk fyri, at vit mangla, altso, vit mangla vegleiðingar, altso, allan vegin upp ígjøgnum, altso, bæði, altso, hetta her við seksualitet, tað byrjar jú ikki tá, altso, tað byrjar ikki, tá man kemur í tannárini. Altso, tað er ikki tá, tað byrjar, tað byrjar, tá vit eru, altso, tað byrjar sum tá vit eru nýføðingar, og barnið er jú í forskelligum støðum, altso, tað er heima, og tað er í barnagarði, og tað er, tú veit, altso, í øllum hasum støðunum, sum, tú veit, her burdi tað verið ein partur, ein meira týðiligur partur, sjálvandi er tað ein partur, men tað burdi verið ein meira týðiligur partur, tá tú ber brek, so hevur tú tað aftur, at tað er við týðiligheit og um og um again. Og so er tað kanska nøkur ting, sum tú ikki fært bara, tú veit, finnur út av tær sjálvur, men tað skal gerast meira týðiligt. Og eitt av teimum er nettupp at her við hvør, altso, summi rúm eru privat, og summi eru minni privat. Altso, tað eigur man at fáa týðiligt gjørt, altso, allan vegin upp ígjøgnum, altso. Ja, tað er tað, sum hetta við barnið blívur eldri og eldri, tí smábørn, sum vit hava við at gera, tey ganga jú bara runt og hvar sum helst, og tey fara inn til menninar ella konurnar, alt eftir hvør við teimum svimur, ja. Meðan so koma tey upp í ein ávísan aldur, so gera tey ikki tað longur, tað vilja tey ikki. Ja, men her steðgar so ketan hjá okkum her, tá vit hava barn við menningartarni, ella? Ja, vit hugsa ikki tað. Eg haldi ikki, at vit hugsa í nóg stóran mun um at gera tingini týðilig. Og kanska at vegleiða eisini foreldur og avvarðandi í, hvussu gera vit, altso, tað behøvist ikki at vera talan um undirvísing í tí dagliga, tað behøvist ikki at vera ein byrða til familjuna, men bara tað, at man hugsar um at bevístgera, altso, øll um at, altso, at vit mugu gera hesi tingini eitt sindur meira týðilig, serliga tá tað er talan um brek. Altso, sum Ja, og kanska akkurát hesa søguna vísa, at vit skulu hava respekt, altso virðing fyri øllum. Ja. Ja. Ja, og líka sum hatta hjálpir ikki hesari gentuni í tí uppfatanini av, at okkurt er privat og okkurt er minni privat. Altso, tað at standa úti í ein handli í berum undirklæðum, ja, men, altso, tað hjálpir henni ikki at skilja, at hetta er ikki eitt privat rúm, eg eri í beint nú. Dupult signal. Tað var ein hond her. Ja, eg havi hug at spyrja Beintu, sum kemur frá Rásini, um, altso, hvussu uppliva tit støðið hjá tykkara næmingum innan fyri ta undirvísingina, sum tey hava fingið, áðrenn tey koma til tykkum, um seksualundirvísing, sum tey hava fingið, áðrenn tey koma til tykkum, bæði tað natúrliga, mín egni seksualitetur, men eisini tað ónatúrliga, hvar tey kanska, hvussu sigi eg stopp, viss eg eri útsett fyri ágangi? Øgiliga ymiskt. Tað, sum er øgiliga áhugavert við at vera á Rásini, er tað, at vit umboða alt landið. Tað vil siga, at vit fáa tey frá Suðuroy, og vit fáa tey í Vágum, og vit fáa, so tað er øgiliga ymiskt, hvar tey koma frá. Onkur hevur gingið á skúlanum á Trønni áðrenn, tað hevur onkur ikki, onkur er inkluderað út í skúlanum. So tað er øgiliga ringt at seta akkurát sum nakað á, men tað, sum vit síggja, og tað, sum eg haldi fyllir nokk so nógv í okkara arbeiði, tað er, at vit uppliva, at tey á ikki bara hesum økinum, men kanska longur frá tí, at vit síggja, at frá triðja flokki av, ikki, í fólkaskúlanum, hoppar ketan ofta av á næstan øllum økjum. Tað vil siga, at eg havi brúkt orðið at vera yvirfóðraður, og viðhvørt føla vit okkum eisini akkurát sum, at ting fara bara yvir høvdið á okkum, viss vit eru móð, ella vit eru yvirstimuleraði av informatión. Og har føla vit ofta, at eg veit ikki akkurát, hvussu man hevur tikið í inklusjón, altso, tá ið tey eru í fólkaskúlanum í dag, runt um í landinum, ikki? So situr tú inni og fært ta samu undirvísingina, sum tú kemur inn at geva einum flokki í sjeynda flokki, og so sita hesi børnini ímillum, og viss tú spyrt meg, persónliga, upp á mína rokning, so blíva tey yvirfóðraði. Og tað blíva tey ræðuliga ofta aftaná kanska longu annan, triðja flokk. Nei, Beinta, líka, tá hugsar tú, at tað er á for høgum, tað er á for høgum støði, viss eg skal, ja. Tað er ikki so, at tey fáa for nógv at vita, men tað er for skjótt. Ja, tað er bæði tað, og tað, at tú ikki fert inn og visualisera kanska so væl, sum tú gert, tá tú hugsar serøki, tú fert ikki inn við Boardmaker, tú fert ikki inn og undirvísir á tí støði, sum tey hava tørv á. Og tí hava tey ikki ta vitanina, sum tey burdu havt, og eru heldur ikki nóg væl vard. Ja, var hatta svar? Ja. Ja. Ja, góðan dag. Eg eiti Sólbjørg, eg eri fysioterapeutur á Landssjúkrahúsinum. Og tað, sum eg havi sitið og hugsað um í gjár og í dag, tað er, hvussu stórt tabu hetta er. Hetta er nógv størri tabu enn tað, sum vit snakka um beint nú, haldi eg. Tí tað er eisini eitt tabu har, sum tað er professionelt fólk, sum úti á sjúkrahúsinum, hvar fólk koma inn og fáa eina ella aðra sjúku. Tey fáa nødvendigvis einki at vita um, hvat tey kunnu gera fyri at betra sítt sexlív. Fólk, sum fáa okkurt medisin, sum kanska ávirkar teirra sexlív. Tað er ikki sikkurt, at nakar hevur tosað við tey um, hvat skal henda við tí. Og fólk, sum faktiskt feila allar møguligar kroniskar sjúkur, tað kann vera, at man ikki orkar, man er, altso, tað kann vera hjartasjúk, tað kann vera lungasjúk, tað kann vera cancer, tað kann vera alt møguligt, sum ikki orka at útføra vanligt sex, kann man siga. Tey fáa kanska heldur ikki vegleiðing í, hvat tey skulu gera. Og sum eg hugsi nógv um, nú arbeiði eg við inkontinens, og eg arbeiði eisini við neurologiskum sjúkum. Og ganska vanliga, altso, eg havi verið við til, at vit hava gjørt eina heildarætlan fyri apleksi, for eksempel, va? Og har hava vit ikki tosað um hetta her við sexvegleiðing, ella spyrja inn til, ella. So tabuið er so stórt, at vit sjálvt á sjúkrahúsinum ikki hava ein felags holdning. Kanska onkur tosar við onkran. Altso, tað er ikki nakað, sum kemur uppi frá niður á okkum, og tað hevði eg ynskt, at tað var, va? Man má rokna við, at hvussu er í tí høpinum átti tað at vera professionelt, va? Og eg hugsi, at vit í Føroyum, hvussu vit kundu, ikki so, at man bara startar eitt ella annað stað, men man kanska yvirskipað fekk leiðslurnar á teimum stóru stovnunum til at tosa saman um, hvat skal henda, og hvat ætlar man á hesum umráðnum í Føroyum, va? So ministarnir, teir tosa saman fyrst, sjálvandi, og so at tað fer niður ígjøgnum. Og so, og í miðlartíð, so royna vit, sum arbeiða á forskelligum økjum, at gera tað besta, vit kunnu. Takk fyri. Skilti eg tað soleiðis, at viss nú at onkur hevur eina sjúku, sum ger, at man, ja, ein maður hevur okkurt, sum, altso, hann ikki kann fáa standing, ella hvat tað er. Men tit hava ikki nakað, sum tit beinleiðis fara og fortelja honum, hvar hann kann fáa hjálp? Men eg hugsi bara, tit høvdu ein framsýning úti. Ja, ja, bíða, so, vit tóku nakað meir. Nei, eg hugsi bara, ja, at tað er ikki sikkurt, hann fær tað. Kanska, viss hann kemur til eitt fólk, sum interesserar seg fyri hesum her, og torir, og tí haldi eg, tað er so øgiliga viktigt, at tey, sum eru professionell, verða íklødd, um hann velur nøkur út og sigur, hvør er tað, sum hevur ábyrgdina fyri hesum her? Er tað vit øll, ella er tað onkur bestemtur, ella soleiðis, at tað ikki bara verður tann einkulti, sum fær hjálp, men at øll hava líka rætt til hjálp. Og kanska ikki bara tann einkulti, sum torir ella dugir at biðja um hjálp. Men tú kanst kanska greiða frá um hasa framsýningina, tit høvdu, tað var um hjálpartól. Ja, hatta er, hvat var tað eigentliga um? Hatta er hjálpartól, og hatta er, man kann siga, at viss man deilir tað upp í trý, hatta er til tey, sum ynskja sær hjálpartól, tað kann vera pør, uttan tað behøvist at vera nakar trupulleiki í tí. Og har er hjálpartól har úti eisini í mun til fysiskt brek. Tey, sum sita í rullistóli. Og har er hjálpartól til kvinnur og menn, har er eisini hjálpartól til, ikki, tey dømir, sum okur síggja úti á stovninum, er, tað kann vera hyperonani, ella óhensiktsmessig ting ella lutir, tey brúka. Tað kann alt vera akslatræ til onnur. So er tað ordiliga viktigt, at man vísir á. Og tá okur siga, tað er ikki ein, tað behøvi eg ikki at vísa á sum seksualvegleiðari, men tað starvsfólk, sum er har til staðar beint tá, má vegleiða og vísa á alternativ. Men tit kunnu hyggja eftir framsýningini, sum stendur á veg inn í klingruna, ella har, ja, ella faktiskt í klingruni, aftan fyri kafeina. Tú kanst hyggja, kann líka siga, tað sum er í praksis, tað sum eg haldi, sum eg hoyri frá starvsfólki, tað er tað, at viss tað er ein borgari, sum, nú snakka vit nokk um problemir, men tað eru nokk, sum klára sítt kynslív sjálvi, ella saman, pør. Men í dag er tað, fungerar tað á tann máta, at starvsfólkið hjálpir borgaranum við, viss tað er brúk fyri einum hjálpartóli. Og tað bestillir man á netinum. Og tað er eisini ok, sambært lóg og annað. Ja. Ja. Eg vil siga, eg eri púra samd við Sólbjørg, at hatta her er persónstengt, at á nógvum deildum renna fólk undan, tí tað følist for tætt ella for krenkandi, tí at tey eru so ósikkur, og onnur tora, og tær patientarnar, sum hava møtt sovorðn, sum tora, eru barasta so glað, at onkur hevur torað at seta orð á hetta hjá mær, tí nógv medisin og nógvar sjúkur gera tað, at eg ikki kann hava eitt vanligt seksuallív. So eg eri púra samd, lat okkum taka tað frá óðin, øll somul í felag, til allar málbólkar, øll menniskjur, høg, lág, gomul, ung, børn, øll. Ja, tí tað er for veikt system, hvis at man ikki, altso, men hvis man fær gebis, tá veit eg ikki, um man fær longur, men so lærir man at busta tað og fáast við tað. Hvis man hevur aðrar trupulleikar, so má man fáa hjálp til tað. Ja, men er tað nakað annað, tit vilja vita nú, meðan tit hava møguleikan? Tit hava simpelthen verið for greiðar. Eg tók munnin so fullan, segði, hvis tit ikki vóru so spennandi. Tað haldi eg faktiskt, tit eru. Men tit eru eisini so mikið greiðar, at tey nokk hava fingið alt tað við, sum tey gjarna vildu vita. So eg veit ikki, um vit ikki bara, eg havi faktiskt hug til eitt. Eg haldi á ein máta, nú hava vit tosað tveir dagar, og ordiliga øll við at tosa seg heit, og øll tora at siga alt møguligt, fult og so, sum ni siga. Men skulu vit ikki seta okkum í áminning um, eg veit ikki, nakrar mánaðir ella okkurt, har sum vit líka kanska venda aftur og venda aftur til hesar dagarnar, sum vit høvdu, og so stovnarnir okkara millum, øll tit sum hava verið við til dømis, vit kunnu byrja her, øll tit føroyingar, sum vóru við í dag til framløguna, og onkursvegna, hvat, tí tað er ofta, man fer til okkurt, skit er gott, man fer heim, tað var virkuliga spennandi, men hálvt ár langt síðan gloymt tað. Og tað er eitt sindur synd, haldi eg. So hvis vit avtala, at vit seta í áminning um, hvat er nú? Tað er 12. september, oktober, november, desember, januar, januar. 12. januar. Til dømis, setið tit í tykkara kalendara, og so kunnu vit hoyrast og vita, um vit eventuelt eru komin upp við onkrum hugskotum og kunnu seta okkum saman og gera onkrar skipanir. Tí summi ting eru virkuliga løtt at gera. Altso, eg skal gjarna koma út við, út á bústovnar og so, til dømis, hvis Julianne kom við, ella onkur annar, ella Fía, ella Bjørg, ella whoever, og tað krevur ikki meir. Altso, ein kaffimunn og eina kringlu, og so kann man seta seg og práta um tingini. Tí tað er ofta bara tað at práta um tað. So eg haldi, eg fari at seta í kalendaran hjá mær, so hoyra tit hvussu frá mær, viss tit gloyma tað. Jamen, tað kann eg gott, jú. 12. januar, so verður tað heilt sikkurt. Ja, tað gera vit. Men so fari eg bara at takka tykkum fyri, hjartaliga, fyri at tit tóku lut í dag, og øllum tykkum øðrum eisini. Var nakar, sum vil siga nakað meira? Nei, tað var bara, nei. So er ikki so nógv at siga. Alt er stroymt, sum er sagt í gjár og í dag, so, og tað verður alt goymt, so tað kunnu tit síggja seinni, tá ið tit hava hug at minna tykkum á aftur okkurt. Og so haldi eg faktiskt ikki, at eg skal siga so nógv annað. Vit hava skrivað kaffiprát í forhøllini, og tað er meira so, at tit kunnu práta víðari við onkran, sum tit hava tørv á at práta við og vita eitt sindur meira um kanska. Og har er kaffi og kokustoppar, haldi eg, uttanfyri á veg heim. So túsund takk fyri tveir dagar, tit, og takk fyri luttøkuna. Second.